Цуьнца бехча дууш ду, иза дегӀан даьлча, тӀаккха дууш ду. Не, не, шаьш туо тугӀуй, и зоккес дап боле да тугӀуй, дӀадууш. Лично сайн шин бӀаьргана гина хӀума ду-кх суна хӀокху шин шарахь цара лелош долу хӀума. Кормить надо, кормить надо вовремя. Ой, царна санна, корм ша долу хӀума хи шадерг латтош ду, кхехкеш картолг ю, цу чу тухуш буряк, ша долу хӀума. Идеально, они как в Дубаях, пятизвёздочном. Дела, аьпш бича ма вац ас, целый видеоролик снять йина дӀатосур ю хьуна, как это всё происходит. На самом деле они у меня не голодают. ХӀинца лоьхург Ӏа элари, нийса деш вац со, надо это, исс котами цхьа боргӀал ю, а надо, чтоб было 11 котами долахь ерг, шен маттам бина. И ещё там две наложницы. Вот надо будет белых взять, они у меня все красные, эти куры. Надо два белых этих рабынь взять, мила вари, Аль-Хаттаб вари, Аль-Мухаб вари, короче, чёрт разберёшь их. В общем, гӀазот яхе, дехьа ял улахьна курятник яз, чу йоккхур. Надо будет довести всё это дело до цифры 13, до чёртовой дюжины. Я, да, наложниц захватить ба, арва куьйт, да, тамула, гӀазот дӀадехкийти, да. ДӀахеца веза бакъахь, бай, тур. Да. Ку кроссовок шо, куьйт кепка классный, да? Да, ца, да. Я заранее предупреждала, ещё в 95-м, 96-м распоряжается на небе. Он дал людям и право распоряжаться на земле. Надо было говорить, что Чечня — земля свободы. Нельзя найти свободу, нельзя найти истину в средневековых устоях. Одного Аллаха мало. Нужна конституция. У Ичкерии была прекрасная конституция. Нужна свобода совести, свобода слова, свобода собраний и союзов, собственно, то, что сделал Джохар Дудаев. Эца, Степан, Аллах реза хилийла, цу Новодворский, суна чӀогӀа дукха езаш йоккха саг яри. Я часто её слушал. Степан, эца, хьо хилла метте ваханера со, лауреат волчу. ЧӀогӀа дика тема яра цуьнан чохь дӀайоьдуш, и вай тӀехь хуьлуш долу хӀумаш дац хьалхе дуьйна хьадогӀуш долу. Ни сегодня, ни вчера, кхин 18 векехь дора, 19 векехь дора, 19 векехь вай Сибрех дигга. Иштта хьадогӀуш дац, тӀаккха хӀинца и вай цхьаболчара олу, дӀаяздина хӀума дуй аьлла. Цара и учитывать хӀунда до ца хаьа суна, хӀунда ца до ца хаьа суна, вай дӀаяздинарш ягийна хилар, и цунах муха кхета веза, ягийна хилча, хила а хилча. ХӀинца масала, цхьа хӀума дац, цхьа закон, массарна вайн дойуш ду и, тӀом балле иштта цхьа дӀагуллуш хилла, истори массарна хаьа, и дӀаяздина хилла ю, иза ягийна, цара закон юкъадаьккхина, тӀаккха цхьа а тӀаьхьависа везаш ца хилла, тӀаккха тӀаьхьависча цхьаъ гина, кхоъ воккха стаг хилла, хаьржина охьахаийна дац иштта. Тайпанаш юкъара далахь, муха далахь, дика кхеташ берш балахь. ТӀаккха кхин цхьаъ гина, тӀаккха эццахь керла закон юкъадаьккхина-кх цара. Масала, и цхьа йоӀ еша хилла вукхуьнга яхийтина, молла юкъаваьлла хиллехь, и суна ца хаьа, муха хилла и. Иштта ситуация. Но тем не менее, оцу меттехь юха закон юкъадаьккхина цара, ткъа и закон дӀаяздеш ду, тӀаьхьа богӀучарна хаийта. Иштта йоӀана а ца лаьаш, иштта догӀа мегар доций, и кӀант вала реза хилла, шега йогӀуш ца хилча. Юха ялийнарг вала реза хилла, ша везаш воцчу йоӀ шегахь Ӏийр йолуш хилар. Иштта хӀумаш вай дагадина дӀадаьхна бохуш, иштта. Эцу генара дуьйна хьадогӀуш истори дац вай. Яга ма йиний. А тахана дӀаяздина хӀума дуй, чекхвалийтан, дӀаяздина хӀума дуй, дӀа са олий. Вайн тӀехь хилла долу хӀинца, устно передавать хӀунда дина, иза урок хилла и ягар. Шайн тӀехь Сибрех хилли массарна хаьа, но дӀаяздина дацахь иза, но передавать деш хилла массаьрга и коьртачохь хилийта хаийта дац. А и хӀунда дина, дерриге хӀума хӀунда дина аьлча, цхьана дешнехь. Ша дерриге Ӏазап хӀунда дина, вай цхьана а меттехь тӀелетта ма дац и. Ас масал далош эр ду хьуна. Цигахь чӀогӀа-чӀогӀа со жима волчу нахь санна цара суна гайтина шайна юкъахь. Шайн эскар юкъе а вигна, хабар дуьйцуш хьажахь боху соьга, мазуьттам, мазуьттам аьлла, шу ма чӀогӀа цхьа бертахь нах ду шу. И со санна долу бераш ду, уьш дуьйцу жима, цхьа шо, ши шо разница хила мега, по-разному бахара цига уьш баккхий кегий. Шу даима вовшах тӀе а хоьттуш, вовшах цхьа ларам болуш, иштта ду-кх шу бохуш вуьйре, шайн дац и бохуш, шайна лера иза. ТӀаккха и цуьнан хьагуш зависть яра цуьнан, цуьнан лаара шайгахь иштта и хила. Цхьа маьрша долуш, цхьа паргӀат долуш вай дахар дац, и жима волчу нахь иза гӀазкхий шаьш церан бераш хьадуьйцуш гина ду суна. ТӀаккха кхин лаккхара хьалаваьллачеран офицерашна ца дезара и дац, шайгахь хила лаара царна и хӀума. Зависть яц, цу тӀехула дина ду цара и дерриге вайн тӀехь дина долу къизалла и, вайн тӀехь лелийна йолу. И суна ца хаьа, Дела реза волуш и лелайла а дац, и хӀума адамо лелийна хӀума ду и, цхьамма АллахӀа динера аьлча, и вообще Ӏовдал хӀума ду и, хуьлийла а дац, и адамо дина хӀума дара и вайна тӀехь дац. А юха бан зависть яц цу тӀехула вай дина хӀума а доцуш дац. Масалаш ду-кх цуьнан хӀинца и домаш лелхийтина, эццахь догӀун шаьш туьха нохчий хьакхайкхина чу боьхкарг цара, вообще шаьш лелха а лелхийтина, ни при чём болу дац. Доккха ма дуй ойла йиш дац, оццул чӀогӀа вай ца деза царна, вай ца деза хуушехь, цара царна кхидӀа дика до ахь, суна хӀума дийр дац. Ну, хьуна тӀаьхьайогӀуш, йоӀ йоӀ хир ю, кӀентӀ кӀант хир ву, и цо халквичий мегаш хилча, вообще, со ца кхета догӀун, и маьршо яккхарчу адамаша делла, цхьаберш лазийна, вукхунна важа хилла, и хӀунда ца деза те? Ца деза царна вай, всё равно иштта Ӏаш хилчий реза бац уьш вайна. Хьажа хьайна выиграть дина, эскарш дина, хӀинца всё равно духовно даже вай халкдеш ду-кх цара, и дин чу тоьхна дац вайна. ХӀунда аьлча и дин чу тоьхчунна хӀун хуьлуш ду? Хьан юкъа ларам дӀаболуш бу-кх, хьан гӀиллакх догӀуш ду-кх, зудчун гӀаж ечу хӀун охьайиллина, уггар вай лоруш долу хӀумаш ду уьш, йоккха зуда. Воккха стагана гӀаж ечу вон, вайн юкъа ларам хӀума дӀадоккхуш ду-кх вай. А цара вайна гӀажмаш еттале муха дара, воккха стаг хиларе, иштта хиларе, мел волчу хенахь даже, бакъ ма догӀуне, массара а санна, ца хаьа суна, тӀенисвелчо дина хир ду-кх иштта. Эцу стегега, цуьнан бат сеца ма йода дукха вех волуш, цуьнга боьха хӀумаш ца дийцийта, хьашт доцу хабарш, кхана Ӏуьйранна и пекъар юкъаш хӀуттур волу дера дац, ша вехчохь шен цхьа мозг галъяьлла цо цхьа хӀумаш дуьйцуш ву, цуьнан мозг ех ма е, походка муха ца яло, иштта и разум ду-кх цуьнан галдаьлла. И стаг сеца а веш, и стеган шена юкъаш ца хӀоттийта, и оццул вовшах ларам болуш долу вай, тахана догӀа хьийзош. Иштта и тема яра цо цигахь меттахъяьккхина, и гӀазкхаша вайга хӀун де боху? Единственное, вай зависть дӀаяккха боху, вай долчуьра дӀадовла боху, шаьш санна хила боху кхунна. Беш Наташара хуьлуш, важнаша Иванара хуьлуш, дурачок вала, мух вала, иштта. Эцу системе тӀедало кхин цхьа а ма яц, а вукхерий иза система ю, вай шайн подчинение дало дац, шаьш бох-бух хӀогдеш дац. Цара, опять же, и юкъара гергарлонаш догӀуш, уьш а бу вайн дац. А тахана 9 май даздеш бу уьш, а суна ойла йо ас, Красная армия бохуш бу уьш. Эцу Красная армино, лай-лай, вай нахана тӀехь динарг бохуш, даг чохь диса ма диси, и цӀеллиг цӀа, эцу наха царна цхьа барт хӀума хилла яц, или хир яц, уьш цхьа паргӀат вай Ӏадитина, давай шайн даха шу, дӀаса аьлла дича, тӀаккха более-менее хьожа вара со, Дела, ма дика ду-кх, хӀара мукъана а ваьлла, кхечча аьлла дац, хӀара мила валахь. Тахана эцу эскар дӀа а ца доккхуьйтуш, долгахь вега ю ду вахе, и вуьйре Ходорковский дон, ша герзе цӀарвер вара, завоеванная земля бохуш. Суна цхьа вай, цхьа тера дӀахӀиттинчунна дуьххьалера тӀем тӀехь санна дац, дуьххьалера тӀем тӀехь санна вай дӀахӀитташ дац. Дела да, цхьа шеко йоцуш дон, толам вайгахь хир ма бара, Дела да хир бара. ХӀинца кхерам хьалха баьккхичунахьа, юха эцу гӀазкхаша хӀун тӀехь таӀзар доккху дуй. Всё равно дала дезаш ду вай, дала кхоьллина а дуьнен чу цхьа а вех, висна а вац дон. Суна-м цхьа а и муха хуьлу, вай дерг дӀа ца гӀортахьа, цхьаьллиг цхьана хӀума хир доций хаьа суна. Цхьа пекъарш дӀагӀортар бу, пекъар хӀунда вай ша волу дай. Ша цхьаьна гума дан ма ца лой, цхьа гӀазкхий, ле цхьа Сталин вен дина ма дац, вайн тӀехь динарг. Цхьа адамаш ма далийний, цо шорта шен царна дон, 100 тысяч, 200 тысяч, иштта аьлла бай сан. И тахана цо и тема меттахъяьккхинчу парад цхьа жимма минутехь ца хьаьжна со, парад гира суна, дац, ега ца гира суна, цхьа шагаттеш гагина раз дӀавелира со чуьра. Просто вай даьӀахкаш тӀехь, вай цӀий тӀехь дац, лелош ма дай цара тахана, масал, шайн керста болу, шайн украинцаш бу. А зависть хӀунда, кхин хӀунда ю? Вай украинцаш тӀелацар, вай кабардинцаш, любойниг тӀелацар кхой, вай нах тӀелоцуш хила ма бу, соьца деш ву украинец. Бакъ ма ду шуна. Церан семья вай юьртахь Ӏаш ю, и церан семья, зуда ялочу зудо ялийна, нохчий бу шуна цара балийнарш. Суна хууш ерг цхьаъ Ӏам ю. И зударий балийна, шайн эца хьала кхин, эца вай царна бехаш хӀинца эца Ӏаш хир бу-кх ша, балаза дийна балахь иштта дац. Иштта адамаш вай долу дера, эца зависть еш ю-кх цара вай царна дерриг а хӀума. Дац ма вай Москва хьаяккхарча дина цара, ле Питер хьаяккхарча, ле даже и Ростов хьаяккхарча ма дац вай дон. ХӀаьта вайн хӀинца истори кегийчу дан хьаьжча, иза вай хила там бу. Тем не менее, Ӏад Ӏаш ду вай ала гӀерта и сон. Просто от зависти лелош ду-кх цара. Ца лало-кх царна вай иштта долуш дуй, иштта маьрша паргӀат долуш дац. Иштта ситуация яра цо юьйцург, эца тӀемехь лаьцна чӀогӀа дика элира цо, вахархос элира, эца лауреатс элира дон. Дуьйцуш бара шайн чохь. Ала волуш вара со цхьа, нийса ца делира со, ца кхиира со, чохь цхьамма отвлекать вина, йо, чекхъелира цуьнан хан. Бехк ма белаш дукха дийцина вела иза. ХӀун дац, и суна цхьа гӀалат ду вай, дац даимна, сиха волун Степан. И 17-й, 18-й век олий, 20-й, 21-й век ду вай. Цул хьалха дуьйна 7-й век, 8-й век, и Ӏаьрбой чу баьхкина, 9-й век, 10-й, 11-й, 12-й век, татараш, монголаш хьабаьхкина. Оцу тӀехула лелаш, оцу Ӏаьрбошна тӀера дуьйна дӀадуьйладелла, и монголашах лелаш, и хи ницкъ кхачий, беллачий бен, уьш вайн коча, бисна ма бац, и тӀехь, уггар тӀехь кхаьчна бу, гӀазкхий вайн тӀе дуй, берчий. Цул хьалха берш бехкенаш, царел бехкенаш, и Ӏаьрбой, и хӀумаш ю, и хӀума, и юкъара даккха ца деза вай, вай массара олучуьра аса а алари хьалха, 17-й, 18-й век, нет, 7-й, 8-й век тӀера дуьйна дӀадуьйладала деза вай, примерно, дац вайн тӀехь лелош долу хӀума хьаьжча, ца велиш. Иза, и суна дагахь долуш дара суна, уьш вайн муха баьхкина бу аьлла, хетий суна гӀазкхий. И вай лет, ницкъ кхачий. КӀадделла, кӀадделла, хӀа, кӀадделла, халкъ хилла дац, ца хуьлу, эцу хенахь. Цара иштта бан дийр ма дац, а важнаша, шаьш мича богӀу ца хууш, шайх болх беш хьабаьхкина бу, ну, царна хилларг хаьа-кх вайн догӀун. Уьш отворот-поворот дӀабахийтина. Ну, хӀара гӀазкхий хӀинца вайн чу муха баьхкира, вай чохь герз ма доций, хууш, ницкъ кхачий, как обычно, да, ницкъ кхачий. Да, да. Типа. Хьалхийша, сабар дела, со ваша, дадайга массара кху чохь ладугӀучаьрга цхьа хӀума эр дара ас. Лаахь нохчийн маттахь эр ду ас, вай маттахь. Латинский лаахь. Оьрсийн маттахь эр ду ас. Лучше, наверное, всё-таки на русском это сказать, чтоб свинособаки тоже слышали. Чеченский народ никогда не был невестой, которую надо разукрашивать, губы накрашивать и так далее, чтобы её это готовить, выдавать. На Кавказе единственный народ, который этим не занимался, это чеченский народ. Поэтому какие бы вы тут свои провокации ни творили, что бы вы тут ни засылали, кого бы тут слабых, тупоголовых не подбирали из нашей нации, у всех есть свои инвалиды на мозг, на голову. Никогда в жизни Чечня не будет покорной для вас, свинособак. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг, я скажу, наша история, любой враг, который приходит на землю чеченского народа, он должен понимать историю предшественников, которые веками приходили на эту землю и находили свою смерть здесь. И сейчас, как бы, ну да, вы там 20-30 лет немножко попраздновали свои там разные дела, ордена, но поверьте мне, вы получите такое, что вам не захочется в следующий раз лет 100-200 сюда даже суваться. Дала мукъ лахь. Нохчийн маттахь эр дара ас. Вай, муха къам ду аьлча, суна гуш долу сурт. Вай тилла до, ледо, вай бер санна Ӏехало цхьацца долу. Цхьаберш Ӏехало, но есть такие люди, которые ца Ӏехалуш, которые, ну, дальновидные. Цундела гено гуш болу нах бу. къоман сагатдеш. Дала мукъалахь тахана хӀоттийна долу сурт дуй вайна тӀехь, иза гӀазкхаший, и бохкабелла нахий, уьш ша дохко а бойр бу, кхана Ӏуьйранна хуьйр ду, ша Дела гӀоттачунна бен ца а, цаьрца а. Ну, цхьа хӀума хац суна, нохчийн къам цхьаммо охьатаӀор дац, тахана хилла хӀара сурт, и хьалха а хилла ду, истори хьаьжча дуй, дӀайолу хене хьо хьажа волавелча, ладогӀа волавелча, хууш болу наха дуьйцуш долу хӀума шадерг гуш дуй, тахана сема хила, сема хила, мохь бетташ бу массанхьара, сема хилалаш бохуш дуй, хьехамаш беш бу. ТӀаккха кегий нахе билгалдаьккхина дара ас. ДӀасаца, кегийчу нахе билгалдаьккхина дара ас. Ма теша эс совгӀаташхий, и лелош долу хӀуманашех, Сири, кхечанхьа, цхьанхьа баха оьшу положение яц. Вай положение, вай нохчийн къамий, вай махкий бу шуна, кхин цхьа а хӀума дац шуна. Вовшийн даиман гамо тӀехь а ма хила, хьайна ца дезаш долу дош хезча, оьгӀаз воьдуш, со а хӀинца и дуьйцуш волу, со а воьду, суна а вас хуьлу, оьгӀаз воьду, со жима саг вац. Ну, хуьлу кхин, иза а дӀа а кхоссий, вай цхьа къам ду шуна, Дала мукъалахь, вай нохчий ма дай, тайпанаш, кхидолу хӀуманаш ма къеста. Наоборот, хьо, допустим, муха эр дара иза, хьо цхьана тайпана ву, хьайн тайпана хьайх лаьцна дика дош алийта хӀума дан хьажа. Делахь, шорта дийца хӀума дара хьо коьрта чохь, хӀара беса белахь корта. เขาไปในป่า อ่ะ ลองเรียกสายป่าน สายป่านไม่รู้อยู่ไหน เรียกสายป่าน สายป่าน อยู่ไหน สายป่านอยู่ไหนไม่รู้ กลัวสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ไหนไม่รู้ สายป่านไปทำอะไรนะ ไปฉี่เปล่า ไม่รู้ สายป่านจะหลงป่า สายป่าน กังวลใจ กลัวสายป่านหลงป่า Лоьхург и до, сан либерасьон бохуш, сан накъост ву хӀокху чохь, цкъа а вистхуьлуш хезаш вац, даим микрофон детта ю цуьнан. Вистхир варий-те, накъост, кхечу канал чохь гинера суна, хьастагӀа дехар дира ас цуьнан, дац, либерасьон вистхилахь. И вацара. Забрал, хьала тидеро. И до, и аргументы, и факты чохь чӀогӀа дуьхьал вара кхара, дац, Инес, олнаш цӀийне. Оцу чохь Ӏаш вара цу вайн дуьйна, вистхуьлуш вац, масийтта а лела, вистхилахь, даим микрофон йо латийна. Ма хьекъалш веаний те хьо? Мича вара бан Айса, де он там был? Укхай постоянно летта ю а микрофон. Вистхуьлу ца ло цу чохь, чӀогӀа дуьхьал еттара. Де. Бохуш. Мича меттехь вай? И аргументы, факты вацарий, мила варий? Мила варий? Берх, мила варий? Билки он вац? Цхьа независим, цхьа независимый канал ю аьлла, цхьа яцара, дӀакъовлира-кх цо, да, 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 его да, да. Айлин. Мила варий? Дуьхьал. Астагфирулла. Дени, Дени, Дени. Дени. Ага, Дени вац, важа кхин цхьаъ вара-кх, важа цхьа независимый, аргументы и факты, и нех цо. Бейбарс, Бейбарс, Бейбарс варий? Бейбарсий канал чохь вара кхара, йо, дац вайн дуьхьал етташ, дац, цуьнан дуьйна чохь вара, даим летта ю вистхилахь. Дохко ца ваьлла те, дохко ваьлла хила ма мега вай. Лилиниг дийца. Цундела хьекъалш веаний те, вистхилахь, микрофон летта ю хьо, ва хаттар жоп лур ду-кх вай. Сабар де, он может, набирается лучами нашими, питается, ладует, оно нету. Капец, вот, привет, вот, да. Дела ма дела дарми хали. Просто, да, и вист хуьлуш воцуш, да, цхьа аьлла, просто так, интерес яц. ЧӀогӀа там. Ген мел долу, хуьлуш ма лаьтта, слушай. Арми чӀогӀа и, эскар чӀогӀа. Представь, Якутия иштта парад йина. Суна-м ца, 100% ша ма цаьргара хьа а даьккхина, Ӏаш ма бу гӀаьсхи. Там золото, цигахь там хӀума ма яц. И таблетки йоцург, кхин машен ма яц цигахь, иза, вообще, лыжникаш муха хийцира шолгӀа роликехь. Без лыжи, без палочек лыжных. Якутия, юха иштта вообще декъаза хьал ма ду цигахь. Вообще патриоташ боху, декъаза мел берш, вообще чӀогӀа патриоташ хуьлуш ма байра уьш, дац? Бу цара зачморить мел йинарг, шайн са а дӀадолу, ну, куда далеко бегать, тахана долу сурт хьажа, шайн са дӀалуш лелаш бу-кх. Оццул Запад виноват, санкции бохуш, да, Запад ду. Иза, цхьа хӀума ма ду, чу интернет чу дӀасакхуьйсуш вай цӀахь. Долгиш списывать деш ду бохуш, госуслуги чу ваьлча, и хӀун ду те цара дӀадолийна? Уьш цхьа вуй? Муха бара, Иса дон. Там налог шум шаьц, задолженность уьш списывать до боху, госуслуги чу ваьлча, в честь 9 мая. Ага. Хьо чу ца ваьллера, маза ца дичам бовлар уьш. Сейчас списывать еш аса. И не думайте. Да, 7-8 тысяч списать йина суна. Эцу WhatsApp чохь массара а бара шай-шай. Чу ваьлла, юха чу ваьлла. Случайно хилира аьлла, да? Это ложно хилира аьлла, айохкар ирза. Ага, агӀор баре доккхур ду. Вай йолуш ма 100%. Боком выйдет. Къамел дац цу тӀехь. Цхьа подвох йоцуш дац хьуна, Альбураки. Пока 8 тысяч списать йина цара, шаьш Библи чохь. Хеш вуй ва борз. Аьлла ма дай цара шаьш. Не доверяйте данайцам, которые приносят дары. Цхьаъ ваккхуш вай дедай бац, и вай дедай бац, уьш гайон, циге бахана, царна тӀом беш гӀо дина, хаза нехан санна чӀогӀа къаьга хьала вахар ду цара. Ткъа уьш шайн цӀа баьхкинчу хенахь, Сибрех дӀабаха беза, а вайша парад даздеш бу. Мичахь я цара царна йолу справедливость, царна гӀо дича и халкъ дуй, иштта дӀадоьдуш ду-кх. 23 февраля подарок шулийча кхиийна вай-м дац школехь вовшех дуй. Им и дара. Парад. Иштта, вай ма дара со хенахь, иштта кхиош, тахана иштта кхиош дац. Да, старые методы. Нехан бехк бац. Методика та же и инструкция та же, бераш дац, 8 марта, любой цхьа йоӀ дац классера биргал яккхий, цунна дӀалора, кому подарок не достался. Юха 23 февраля цо, дуьххьара цо лора, юха на 8 марта ас лора, иштта цхьа хӀуманаш дара-кх. Это всё было, стихи все, «Ленин жив», кхидерг, кхидерг. Всё они нам мозги забивали. Ну, таков удел тех, кого поработили. Кхин хӀума дац, ничего не изменилось, просто немножко другими словами, другие эти, вместо Ленина там другие были. Путин жив, Путин жил, Путин будет жить. Чем он отличается от Ленина? Праздник дац. ХӀинца вай 23 февраля. ХӀинца лет 50 даьлча, примерно, вай поколение дӀаяьллачул тӀаьхьа хийла дан ма дай, гӀазкхаша вай нохчий хьийзийна, кхин праздник шайн хир ду церан, иштта лар ца деш, иштта цхьа хан яьлча дӀа ма дер дац те, иштта дицдала и вай высылать дина хӀума, хӀума дац, высылка хила хӀума. ВаллахӀи. Хьан передача ю хьагойча, хезаш ву? Хьажа, YouTube чохь гина суна, «Спроси у чеченца» бохуш цхьа YouTube цхьа канал ю, цӀа лелаеш. Цигахь хаттар деш хенахь, сайна хезачу хенахь, Дайлахь, ма дарра бахьана, не то, что меня стошнило. Да, весь уллехь велира со, леш дона. Знаешь, что 23 февраля для вас, это что для вас говорит 23 февраля, аьлча? Это день, хӀун дина? Степан, бехк ма билла, вай гена дӀадуьйцуш ду. 23 февраля, къам арадаьлла 20, шоьп 30 лет ду-кх ах къам арадовла. И массо а Ӏуьрг, и массо а Ӏуьргахь бале довла йиш яра-кх церан и 23 февралан дуьхьал сагӀанаш дохуш, нохчий вовшахкхеташ, тезет. Колодаш яха еза, колодаш, колодаш яха еза. Вай цунна меттан Ӏарбой хӀара идеологи яц боьрша йоцу, и толкар маьждигаш хьалаеташ. Но Бангладешехь колодаш йохуш, Сирехь болу и буехат хьакхарчашна ахча а кхоьруш, нах бойуш лелаш йолу. Палестинин са а гатдеш, и лелош ду. И 30 лет хӀокху дуьненна и хӀун де ду, вай доказать дина, уже вай доьзалшна и коьрта чу диллина хир дара. Это телевизор чохь, массанхьа это вай къам ма истребить дина де ду шуна аьлла. Вай цунна меттана охьахевшина, вайна вай чохь дийца дийш ма дац, общенациональный траур. Это, и дайш ма яра, ахь Вай хӀун дина хаьий хьуна? Вай хӀун дина дийций вай дӀахула? Вай ма юаш, амма бо маьждигаш а оьцуш, учительшна коьрташ а дохуш, синагогаш нападенеш яхъелча, теракташ яхъелча, кхидерг дахъелча, хӀорш кафирш ю бохуш, тӀаккха коьрташ бай а беза бохуш, къамелаш а деш, лелаш ду-кх вай, да. ТӀаккха вайн хӀун дан деза? 30 лет коту под хвост дохуьйту-кх вай. И ма сон. ХӀинца и идеологи подталкивать йина болу нах буй хьалха болу, уьш а, царех правозащитникаш, демократаш, дуьненан адамаш хилла хӀинца, хӀинца шаьш динарг дина болу ма буьйлий уьш нахана тӀе аьлла, йо цӀе. Политический блогерш. Иштта цӀераш хийцина. Уьш цӀанбелли, нохчийн къоман тӀехь и боьха лар яц хӀокху Европехь, и лар йити-кх цара. Вот, и ду-кх вайн хилар. ХӀинца лелаш бу цхьацца берш. Халифат бохуш болабеллерш. Вайга халифат юьйцуш цигахь а эца демократаш ду бохуш. На растяжке лаьтташ берш бац. И госуслугаш аьлла хӀума дуй, Альбурак, 100% до повесткаш кхехьийта, тӀаккха кешар бу хьуна, беш через них регистрация йийр ю ма аьллера цара. Как раз и ала чу со. 100%. Выезд запрещён аьлла гира хьуна яздина. Дара? И 100% и ду-кх хьуна. Дуй, хьан чу хахка балийтина, мила каждый мичахь ву сразу, хьан дуй, и всё, хьан дуй аьлла, тӀеийзало боху хьуна, дуй. Аса ойла еш 30 лет, хӀора пача Шалха дохуш шаьш болчарна. Боху вайн даьлла гӀазкхаш дац, хӀокху вай мотт буьйцуш хӀумаш хьалха а яха дац, и хӀара ситуаци. И хӀинца тахана гой хьуна, хӀинца дуьненна хӀорш тӀелетта кхаьа гӀазкхаша Украинехь дина долу хӀума дац. И хӀума бахьанехь вай нохчий первого Европе 91-й тӀом дӀабаьлча хилла йолу вай юьхь хиллехьара, тахана вай къоман долу хӀума кхечу вообще хир яра хьуна юкъаметтиг. ТӀаккха тахана вай ситуация муха ю аьлча, наравне России как отдельное государство, Белоруссии, Чечня, России, Бурятия бу-кх Украинин тӀелетташ, Европан угрожать деш. Бакъду-кх, кхузахь телевизор чухула дуьйцуш дерг дуй, хьан дешан олу дела, бехк ма билла. Кхузахь дуьйцуш дерг дац, цхьа отдельно пачхьалкх йолуш санна таханлерчу дийнахь. Ас хӀокхарна объяснять до, ас бах, хьан берзенаш кхуза хьалоьхкуш болу нах ницкъ хьалоьхкуш бу бах ас. Да, там есть такие негодяи, которые сами сюда едут по другим причинам своим, экономическим, финансовым. Ну, 90% сюда пригоняют бах ас, как стадо на убой. Цундела иштта нохчаш, и отдельно не надо считать нас. Чеченская Республика пока оккупирована, как Луганск, как Донецк. Тахана и Херсонский, часть Херсона, часть Харькова, Запорожская область. Цигахь болчарна хӀунда ца олу аша? Иштта и интервьюш аша хӀинца дийца къар, ну, генвер ву со, это никому не интересно, массарна хууш ду кху чохь болчарна, по крайней мере. Ас сайна уллехь болчарна, да? Ма вала, ма вала, ген. Не, не, ца волу, ца волу. Ас сан тӀекхаьчча-кхаьччигахь и къамел хьала а айа ду айса, сайга ца хаьттича а ду айса хьала а айа дой, и кхето гӀерта со и нах, и кхеташ бу, шорта нах уже кхета болабелла. Иштта сурт ду, со чекхваьлла шуна, дист хила, Дела реза хила, Владимир. Маймун ву куьг айбина Ӏаш. Хьаллатве Ибн Маймун. Куьг айина хӀунда Ӏаш? Хьалатийна яц. Ассаламу алейкум, Ибн Маймун. Марша войла. Марша вахьа, Ибн Маймун. ХӀун ду цигахь? Вай юха Шахьарчу-гӀалахь, Шолжа-гӀала, Буьрса-гӀала ю иза. Шун луъучу шен ма луъу цӀе яц. Вай гӀала ю иза, Дала. Вайгара яккха цхьа да вац иза. Оцу вай коьртачу гӀала, Шахьарчу-гӀала, гӀазкхи ара ю ма боху, вай. АллахӀ реза хуьлийла хьуна. Тхо юкъа толахь, оцу мелан юкъа тхо толахь, тхо хьалхабелахь. ИбрахӀим, гӀурба санна Дала сагӀа дойла хьан дешнаш. Аса хьакарий суна долгаш, долгах лаьцна. Поводом для слухов стало временное отсутствие данных о долгах на портале госуслуг. Вот. Муха ду, поводом для слухов стало временное отсутствие данных о долгах на портале госуслуг. В налоговой службе корреспонденту Грозный-Информ пояснили, что информация о списании задолженности по имущественным налогам в честь празднования Дня Победы 9 мая не соответствует действительности. 100%. Ган выявлять бан нах буй, аса чу а бовлуьйту, юкъахь зарегистрированный боцуш болу нах буй, юкъа бовлуьйту. Динах кхин цхьа а хӀума дац хьуна. ма бахара. Ну, хаа ма, цхьа хӀума дика доций цигахь. Борз чохь вуй? Цуьнан дале списать дина бохуш ду. Вара. Ас ала ма элира цигахь цхьаьна йийр яцара ша аьлла, никогда в жизни. Хаза хир ву, кхана чу ма ваьллина, кхин оццул тӀе а тоьхна, доцца лаьтташ долу дечу. Вас заметили, вы восстановили, да? Повестка ду деанча, цига ша яьлча ма яри цара, я ма йини цара. Приносим извинения за технические неполадки, а да, хьалха декъар. Юха лаьтташ повестка а долуш, подписаться аьлла, кнопка назад йолуш, цхьа чуьра ара ца валуш ца волуш. Макрон марша вогӀийла, ваша. Муха ву хьо, ваша? Коьртачу гӀалахь, шахьарчу гӀалахь, гӀазкхи. Изба гладкий. Гладкий хадизба халифу. Ша орган дера. Хиндерг дуй, Аллахьан бен ца хаьа шуна. Хьанна бен ца хаьа бара, Аллахьан бен ца хаьа бара. Суна хаьа хир дерг долгий, борзий списать дина долгий, йоне дӀавахар ду яц суна, например. Иза-м иштта на 100 лет цхьамма ваьшарахь дӀахьаькхна боху цара. МашаАллах. Изба гладкий. Добрый вечер, кафирюги. И вам не хворать. О, грязный аморальный муслик, идущий на смерть приветствует тебя. ХӀара муртад ю, фен. Муртад ю-кх шу. А ну-ка, расскажи, как нужно кушать сиску перед ходом к снохе, к двоюродной сестре. Как нужно сиску кушать? Сколько раз? Молочный брат муха хила веза бо? А ну-ка, аморальный, грязный муслик, расскажи. Расскажи, как надо доить, доить, расскажи. И это муслим, а вот вы кафиры аморальные. Вообще потеряны, все кафиры потеряны. проверку сделать, нужно на вопросы отвечать. Мы проверим, на сколько процентов ты муслим. Отвечаю, да, задавай. А ты камнями потеряешься, да? Задавай вопросы. Ну, я задаю, ты камнями потеряешься. Сколько раз и сколько штук нужно использовать камней для очищения после большой нужды? Ты нормальный вопрос, детский вопрос не задавай, нормальный вопрос задавай. Что, ненормальный по исламу? Пророк научил всех, как нужно чистить. Это детские вопросы уже давно, уже это все. Детские вопросы. Задайте действительно один человек, что вы говорите. Хорошо тогда, хорошо тогда. Сколько нужно кушать сиську перед ходом, чтобы без махрама, к снохе, двоюродной сестре? Сколько раз сиську нужно кушать? Это что, вопрос, да? Да, да. По исламу. Ну, не знаю, это вам виднее, наверное, вы там специалисты, наверное, по этой области. Нам виднее, Аль-Бухари и Муслиму видно там, они А где Аль-Бухари, Муслим такой ересь написано? Что ты ерунду гонишь? Что там? Какой молочный Со слов Зайнаб бинт Ум Салама, что Ум Салама, жена пророка, сказала Аише: «Клянусь Аллахом, мне не хотелось бы, чтобы меня видел мальчик, который уже перестал нуждаться в грудном вскармливании». Аиша спросила: «Почему?» Однажды Сахла бинт Сухайл пришла к посланнику Аллаха и сказала: «О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам». Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком». Она сказала: «У него же растет борода». Это чо, я чайвар, къаннер, хӀума. Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком, и недовольство уйдет с лица Абу Хузайфы». Затем она сказала: «Клянусь Аллахом, после того, как я это сделала, я не видела недовольства на лице Абу Хузайфы». Ересь, это ересь, да? Я с ним согласен, что это ересь. Большая ересь. Огромная. Да, он прав, Халиф, он прав. Дальше деша, дальше. Как Айша там принимала в салоне незнакомых мужчин. Ересь, ересь, да, покажи, где Бухари, баксу, где баксу. Эсам лички чу хьажа. Эсам Ӏуьлба лички чу хьажа. Халиф, дальше читать не асан. Айша как тут принимала. Так, едем дальше. Докка Салах сам одном месте бан дац баре. Сахих Муслим, книга о кормлении грудью. Хадисы 1444, 1470 включительно. Глава «Кормление грудью по причине голода ребенка» в скобках. Ну, там уже взрослого еще можно написать, поэтому в скобках. Так, сообщается, что Айша сказала: «Однажды ко мне посланник Аллаха зашел, и у меня сидел один человек. Ему не понравилось это, и по выражению его лица я поняла, что он гневается. Я сказала: „Посланник Аллаха, он мой молочный брат“. Тогда посланник сказал: „Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Поистине, вскармливание считается только если оно утоляет голод“». Ересь. Фик, что ты скажешь насчет этого? У него нет вопросов. Он сразу сказал, что это ересь. Так, ко мне просто, чтобы ты знал, что мы от себя ничего не говорим. Сахих аль-Бухари, книга Малул Амирини Абуду, хадис 135, 247 включительно. Глава очищения с помощью камней. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по большой нужде, я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, он сказал: „Найди мне несколько камней для очищения“, или же он сказал нечто подобное. „Но не приноси ни костей, ни сухого навоза“». Раус. Раус, если вы вбьёте в Google, это означает еда джиннов, короче, питание джиннов там. Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся. И, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими. Иштта ду-кх. Ших, как тебе вот это вот? Нормально? И шайн хӀума дӀа ма аьлла, ерриг дӀа ма кхуссу. Язык проглотил его, да. В чём вопрос? Нет, ну как тебе? Нормально это? Нет. Тебе вопрос в чём? Вопрос-то? Ты сказал, это ересь, да? Ты сказал, это ересь, я с тобой согласен. Нет, подожди, в чём вопрос? То, что камнем там подтирался, в чём вопрос-то? Да вопрос не в том, ты хоть знаешь об этом, что надо... Чё вы зацепились за эти камни, там, за эти молочные братья? Что вы за это зацепились? Надо, подожди. Каким количеством надо потираться? Вопрос. Потираться, это было во время пророка. Во время пророка тогда можно было первое время, когда не спускались. Тогда можно было камнями. Но сейчас, 9-летний женится, да, тоже. Сейчас везде есть вода, проблем нету с водой. На 9-летний жениться тоже можно, да? Хорошо. Короче, он не признаёт хадисы. Перейдём к аятам. Аят 24. Это вы не признаёте, это вы не признаёте. Арабский понимаешь? Так, перехожу на... Понимаешь? Арабский, если не понимаешь, на французский, немецкий, английский, на русский можем перевести тебе. Давай, давай, переводи. Короче, сейчас то, что он спел, на дагестанский, на дагестанский переведи сразу. Ибн Касир, со слов Аллаха, слова Аллаха, валбалай, балбалай, это священный язык, я его не знаю. И замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которыми овладели ваши руки, то десницы, они просто тут пишут, то есть невольницы, с ними вы можете совокупляться, то есть заниматься сексом, если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передает, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих жен были мужья, и мы не стали с ними заниматься сексом, совокупляться из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка САС. Тогда был ниспослан этот аят: валбалай, балбалай. И замужние если ими не овладели ваши руки. Этим аятом вы позволили себе заниматься с ними сексом. Этот хадис рассказал Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, Ибн Джарир, Муслим в своём Сахихе. Машаллах. Субханаллах, машаллах. В чём вопрос? Вообще ни в чём. Как тебе, тебе ни в чём. Вот такое вот? Тебе ни в чём. Ты просто, Нет, у тебя всё нормально, мы знаем. Ты, не, просто вопрос, приди там, вопрос в чём? Не, в чём вопрос? Вы чё, как эти, как психбольные там? Подожди, подожди. Приди в Чечню, захвати женщин и посмотришь, какой вопрос тебе будет. Вот, да. Нет, при чём тут это? Ты вопрос задай, ты же хотел вопрос задать. Для чего ты это всё читал? Кому? Себе, что ли? Вопрос в чём? Он со мной говорит. Минуту, минуту, он со мной говорит. Смотри, у меня вопрос. Например, враг твоего государства, твоего народа, вы пока спите, приходит к вам, и перед тобой, ты уже завязан, тебя схватили в плен, вот, твоего брата, отца убили, ты единственный выживший, там, раненый, твою мать, твою сестру, твою жену, твою дочь этим аятом насилуют вот эти арабы. Это нормально? А где ты, кто на тебя, что, арабы напали? Где такое есть? И имеется в виду, если война идёт, послушай, ты же вопрос задал, дай ответить. Подожди, подожди, у тебя 40 ваххабов там лежат в Дербенте. Какая война? Нет, вот чеченцы пришли в 99-м году с исламом в Дагестан примерно. Ну и чё? Они же не воевали же. Пришли. Они не пришли с войной. Вы взяли оружие, вы взяли оружие у русских. Подожди, вы взяли оружие у русских, воевали Они не нападали. Да? Они с федералами воевали, они не нападали ни на мирных, ни на кого. Так, а дагестанцы что? Подожди, подожди, дагестанцы ополчение что стало? Не, а чё ополченцы? А чё, они ихних жён, дочерей чё, в плен брали, что ли, чеченцы? Никто никого в плен не брал. В том-то и дело, что никто не брал. А чё вы брали? Такие добрые, хорошие чеченцы. Что такие добрые, хорошие чеченцы. Нет. Дайте я на вопрос ответить. Что такие добрые, хорошие чеченцы. На вопрос дайте ответить насчёт. Что такие добрые, хорошие чеченцы. Зачекай, будь ласка. Что даже если они уже чуть ли их не делают героями, выступление я видел. Они для вас, может, герои, они, может, для вас хорошие. Для нас, для дагестанцев, они бандиты. Как будто мы чеченцам помогаем. Мы чеченцам не помогаем. Мы их уничтожим на этой земле. Вообще. На вопрос дайте ответить. Нет, ты посмотри лучше, посмотри. А чё смотреть? Я это видел 100 раз. Зачем мне это его смотреть? Ну вот иди тогда в свой Дагестан, джихад наводи, подожди, что ты сюда зашёл тогда? Иди там наводи. Иди там джихад наводи, иди. А что ты нам лезешь своими этими арабскими сказками? Для него нормально, ему скажешь. Чёткий, чёткий вопрос. Чёткий вопрос дала деза цуьнга, а то баш, ай, Аллах, иза ваш вац хьалаквеха, КӀентий, КӀентий, кхеташ, это никто не поймёт, кхетар бац уьш. У них у всех психология, у них нету, как наша психология, благородство. Да при чём тут ваша, наша психология? У нас это что там, когда говорит человек, кто-то влазит, что за бескультурное это? Вот он и... Ну, понимаешь, понимаете, ребят, это у нас, мы испокон веков на благородных чувствах, этих моралях воспитаны. А это, ну, которые рабами, холопами у своих ханов, князей были, у них нету этого, они никогда в жизни этих вещей не поймут. Поэтому 424, это мы можем обсуждать ещё с нашими ребятами, но не с другими. Тот, кто не уважает своих женщин, только тот, это вот этот аят принять. Для них нормально дуй. Да, да, нохчий вац иза. Но всё равно хаттар дац иза, цхьа чёткий дӀаделлачун, может, хетар вай. Хаттар да. Хьалачун хӀун дайти, шун хаттар дайти. Шик, смотри, вопрос в чём был. Вот этот аят, сура 4, аят 24, там написано, что Аллах дозволяет совокупляться с замужними женщинами, которых взяли в плен. Это для тебя нормально? Но он же там говорил, что замужних женщин они не трогали. Ну, ты сейчас зачем за замужних говоришь? Подожди, подожди. Разговор идёт за незамужних наложниц. Подожди минуту. Там прямо указывается, что именно замужних даже можно, а про остальных там вообще не в счёт. Так ты же сам читал. Ты же сам читал, что там говорится именно замужние, когда они постеснялись из-за того, что они замужние, они подошли к пророку и спросили: «О, посланник, мы можем?» Он сказал: «Полный вперёд, и замужние тоже вам дозволены». Если они попали в плен. Хорошо, теперь я тебе вопрос, теперь я тебе вопрос задаю. Например, на Чечню пришли, напали. Подожди, на Чечню напали. Пришли на Чечню. Подожди, ты не ответил на вопрос, подожди. Вот смотри, я тебе зачитаю там начало аята. Тут написано: «И замужние женщины запретны для вас». Да, замужние запретны. «Если только ими не владели ваши десницы, если только они не стали вашими невольницами». Если замужняя женщина становится твоей невольницей, то есть рабыней, в рабство берёшь её, то она тебе дозволена. Вопрос состоит вот в этом. А это для тебя нормально? Если твою жену возьмут в рабство, и Аллах дозволил её, это нормально? Даже вот тебя прочитать и понять, что там написано, не может. Мозгов нету. Что мы с ним, с этим бараном обсуждаем что-то? Послушай, вот напали на Чечню, да? Вот война была, две войны были. Вот. Вы что, не помните, да? И что? Я тебе отвечаю на вопрос. Я тебе отвечаю на вопрос. Продолжаем, продолжаем. Отвечаю на вопрос. Например, ну, без разницы, на Чечню напали, на Дагестан напали, пришли эти хайваны и напали, короче, да? Пришли, допустим, ихние там жёны этих солдат тебе попали в плен. И что ты там будешь, это самое, да? А? Чеченцы насиловали их. Чеченцы насиловали женщин, да, их? Я не говорю, что насиловали. Я говорю, пример привожу тебе. Например, пришли эти же солдаты, ихние жёны, ихние дочеря, они их поддерживают. Они такие же кафиры, как и они. Такие же собаки, как и они. Из-за этого насиловать их? Из-за этого насиловать надо женщин? Нет, если она попала в плен, если она попала в плен, то всё, она пленница. И они враги. Это враги. Что ихние жёны, что они, это враги, общий враг. Понимаешь? Шик, врага надо изнасиловать, да, если попал в рабство? Да при чём тут изнасиловать? Тут об изнасиловании не идёт речь. Тут Аллах при чём тут изнасилование? С невольницей, если даже она замужем, в Коране написано. Невольница, если на войне тебе попалась в плен врага, там, не знаю, жена или дочка, кто она, если в Коране это написано, если Аллах разрешил, значит, разрешается. Если Аллах разрешил, значит, разрешается. Всё, вопрос закрыт и не обсуждается. И не вам об этом рассуждать, не вам, кафирам, об этом говорить. Всё, вопрос был вот в этом. Если Аллах разрешил, значит, всё, вопрос закрыт. Если на тебя пришли, напали, жену изнасилуют. Я тебе ещё раз говорю, если только... Нормально? При чём тут это? Мы говорим, что если на тебя напали, если на тебя напали. Если на тебя нападут салафиты, поймают тебя и твою жену и перед тобой изнасилуют. Салафиты никогда не нападут. Это нормально? Салафиты никогда на мусульман не нападают. Запомните раз и навсегда. Пример привел я тебе. Какой пример? Это нормально? Какой пример? Ну, какой допустим, пример? Шииты нападут на тебя изнасилуют твою жену, возьмут в рабство, это нормально будет для тебя? Это же Аллах позволил им. Нет, шииты, они, во-первых, не мусульмане. Их нужно убивать, ихних жён, ихних дочерей, это всё, это самое, дозволено, потому что они вышли из ислама давно, как и вы. Слушай, ты не из Дербента случайно? Нет, я... При чём тут Дербент? Не-не, подожди, я тебе объясняю. Дербент захватили арабы. И что они там делали? Нет, они принесли ислам, они распространяли ислам, так же, как и в Чечне. Подожди, подожди, подожди. Вот историю читал свою? Историю читал об этом, как они захватывали? Да знаю я эту историю. Как и вы вышли, говоришь ты. И, значит, тебе дозволены наши дети, жёны тоже, да? Ты так это говоришь? Я не сказал, что, при чём тут, я не сказал, что дозволено. Я сказал именно про вот этих, ну, про шиитов сказал, и как и вы, ты сказал. Подожди, ты сказал, как и вы, шииты, как и вы. Сейчас ты сказал. Тебе дозволены наши, да? Ты сказал. Я тебе не сказал, что ваши дозволены. Я про шиитов говорю. А почему шииты? Ты можешь изнасиловать шиита же нашего? Почему нельзя? Боишься, да? Знаешь почему? Нет, потому знаешь что, почему? Нет. Потому что мы тебе задницу порвём, понимаешь? Ты знаешь это. Ты знаешь это. Что? Мы Аллаху тебе задницу порвём, если ты знаешь это, да? Успокойся, кому ты задницу порвёшь? Сидишь там, герои, блин, этот самый. Причём тут ты сейчас зачем за своих этих? Никто на тебя там нападать никто не собирается. Мы говорим о шиитах и о вот этих, которые две войны были, которые. Я пример привёл. А мы можем тогда, например, мать Аллаха или жену, или дочь Аллаха захватить наложницу? Можем? Как понять мать Аллаха? Что ты, что это такое? Ну, например, мать или дочь пророка, например, Фатиму, или жену пророка, Айшу, мы могли, они напали, они проиграли, они хотели нашу жену, давай тогда мы жену, дочь пророка, по этому аяту Аллаха. Там же победивший всегда прав в исламе. Мы могли насиловать их жен, да? Да при чём тут пророка семья? Ты о чём сейчас? Куда ты полез вообще? Пророк нападает на Чечню. В Чечне нету ислама. Во-первых, смотри, хорошо. Я понял тебя. Я понял тебя. Пророк нападает и проигрывает. И мы узнаем, что они хотели насиловать нашу женщину по этому аяту. И мы, руководствуясь этим аятом, потом забираем их женщин, детей и их заберем в секс-наложницы, в рабство. Это нормально было бы, да? Нет, я тебе ещё раз говорю, для мусульманина честь, кровь, всё харам, имущество, честь, кровь. Для мусульманина харам. Это однозначно. Подождите, а считает, да, убил этого, как его, Алис Вайтнер, там, его жену изнасиловал, Абу Валид. Его же, а? Абу Валид? Абу Валид, вы? Да, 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 вот это, приведите пример ему, не дозволено Бог, да, пример приведите ему это, что дозволено. Да, не дозволено, да, да. Какой пример? Халиф имеет право быть голубым, отбирать имущество, в том числе к имуществу в исламе причисляется и жена, он имеет право отбирать и жену, и твоего имущество, и бить тебя по спине, и ты не можешь против него восставать, даже если он голубой, понимаешь? Против кого? И что ты это? Я не понял, что ты рассказываешь? Халифа, против халифа. Я тебе ислам рассказываю, про который ты ничего не знаешь. Я ничего, а вы знаете, да, специалисты там сидите, да? Ну, мы просто читаем, Не слушай их, они все эти муртады, поэтому не слушай их. Ты очень умный парень. Что? Ну, просто скажи нам один хадис или один аят, мы что-нибудь исказили там, ну, не прочитали, как нужно. Не, вы путаете враг, общий враг, который кафиры, да, нападают на мусульман, и мусульмане на мусульман нападают. Вы вот это вот путаете. Мусульмане, я тебе, вам ещё раз говорю, кровь, имущество, честь мусульманина харам для другого мусульманина. Просто одно. А? Ты произносишь аяты или хадисы? Подожди, вот это в Сирии сейчас было. В Сирии мусульмане на мусульманина что делали сейчас недавно? Ты не видел, ты не знаешь, да? Не, а что там конкретно, когда это было? Ты не знаешь, да? Не, ну вот то, что вот эту Башара Асада выгнали оттуда, вот это что ли? Нет, что там? Вот эти группировки между собой разделили. 2014 год, 2015 год, ИГИЛ провозглашает исламское государство, и потом начинают друг друга мочить там. Нет, ИГИЛ это заблудшая группа, которые хавариджи, которые собаки, которые убивали, пленили мусульман. Мы это вообще... Хорошо, хорошо, хорошо. Вот, например, в Чечне есть муфтият, и в Дагестане есть муфтият, который проповедует через все мечети ислам. Они мусульмане? А при чём тут это, я не понял. Чё вы сейчас на это перескочили? Тебе вопрос задаю. Они мусульмане? Нет, если, ну, мусульмане, конечно, все мусульмане. А, хорошо, хорошо. Например, я же не могу сказать, что они кафиры, мусульмане. В Европе есть, подожди, в Европе есть мусульмане, которые говорят, что им нужно отрубать головы, вытаскивать из-под кровати и резать им, короче. Кого резать надо? Кого? Те, кто дома сейчас пропагандирует ислам через мечети, которые Путин построил, которым Путин платит. Ну да, да, суфи. Их нужно, говорят, убивать всех подряд. А в Европе, которые есть, они мусульмане? Не, ну я же не знаю, кто это говорит. Может, это такие все, кто они такие, я же не знаю. Про ИГИЛ ты знаешь? Ахлю сунна, ахлю сунна валь джамаа. Ты сейчас говоришь, в Европе кто-то там сидит. Мало ли кто сидит в Европе. Конкретно пример приведите. Имя, фамилия, отчество. Кто такой? Ахлю сунна валь джамаа. Все, кто на этой идеологии, на этом течении. Но? Они мусульмане? Не, если они по Корану и Сунне идут, конечно, все мусульмане. Не только они. Как они идут по Корану и Сунне? Четвёртый, я говорю, нет, я говорю, если ты говоришь Ахли Сунна валь Джамаа, я ещё раз говорю, если они придерживаются Корана и Сунны, и не только они, любые мусульмане, которые придерживаются Корана и Сунны, они все мусульмане. Не только, нет, который ты говоришь там. Аллах говорит в Коране, в 4 суре, 144 аята, что они не имеют к нему никакого отношения, если они находятся в кафирских странах. Ещё есть хадисы пророка Мухаммеда, что он просто, не знаю, отманекивается. Он говорит, что Подожди, подожди. То есть ты хочешь сказать, что те, кто находится, мусульмане в Европе, они, то есть, уже Не то, что в Европе, в России, в Турции, без разницы. Если там нету шариата, и если на земле есть одно место, где есть исламский вот это шариат, шарикат, бурикат, если они не находятся там, Аллах говорит, что он не имеет к ним никакого отношения в аяте, он говорит, что им даст лютую кару, прямые угрозы. Аллах потом хадисов пророка полностью отнекивается от них, говорит, что он не из них, и они не из нас. Да, хорошо, смотри. Ты, на сегодняшний день везде все границы закрыты. У каждого государства есть свои границы. Это раньше, да, во время пророка, дайте сказать, да, во время пророка, да, границ не было. И все хиджру делали в Мекку, в Медину после того, как пророк переехал туда. Все мусульмане, всем было обязанность хиджру делать. Но на сегодняшний день у каждого государства есть свои границы. И сегодня просто так ты не можешь там поехать там куда, в Саудовскую Аравию или захотел, или куда-то там ещё, где более-менее чуть шариат есть. Ты не можешь поехать. Поэтому вынужденно мусульмане живут в каждой стране. Мы можем скинуться и купить тебе билет в Афганистан. Хочешь переехать в Афганистан? Там шариат. А чё? Нет, а в Афганистане что? Там тоже не чистый, не 100% шариат. Там тоже только-только становится всё. Билет на самолёт. Мы скинемся, откроем тебе границу. Купим тебе билет на самолёт, и ты поедешь жить в Афганистан. Не, хорошо, давай, я не против, давайте, купите билет, я поеду. Он его сдаст и повернёт деньги себе, карман положит. Зачем? Я вам отчёт сделаю. Я вам видеоотчёт сделаю, что я купил билеты. Да, да. Давайте, купите. Хорошо, хорошо. Один вопрос. Те, кто делает зикр, да, отдают вот этот мелик, так называемый, устазам. И те, кто на вот эти зиярты едет, на это, могилы и там просит, короче, о помощи. Они мусульмане? Нет, если они ширк делают, то они, как это, уже язычники, если они делают ширк, если они кроме Аллаха, если они кроме Аллаха у кого-то ещё просят, они язычники. Вот наши отцы всегда именно устазы были, аулия были. ХӀунда дуьйцуш ду вай, цунна хӀунда дуьйцуш ду? Да, кхоссийта. Не, не. Ара ма кхоссийта, хӀунда кхоссийта со ара? Хьо ара кхоссийта? Хьо ара вала, со хӀунда кхоссийта ара? Можно вписаться? Гучаела, хьо гучаела. Сидишь там, кудахтаешь, блядь. Дай мужчины разговаривают, дай поговорить. Газ гучаелла шуна. Газ ю хьо. Хьо ю газ. Говори с мусульманином, Ибрагим мусульманин. Когда мужчины разговаривают, молчи, молча слушать надо. Хьажал, хьажал, Бамба 2 гучаваьлла шуна. Бамба 2 гучаваьлла шуна. Ага, да, да. Вистхила мегар дара ма. ХӀара шича вайнех стаг ву, марша вогӀу. Нах бист ца хуьлуьйту хӀара кху чохь нормально. Демократия яц чу. Ибрахим, билет есть. Подсили, косили, шуьйра ву. Подсили, насчёт, шуьйра ву. Подожди, сабур де, подожди. Насчёт вот это то, что ты говоришь, там, сидят в кафирских странах. История есть. Вы же специалисты по истории, там, да, должны знать. Когда сподвижники там поехали к Негус, такой был христианин, государство поехали кафирское. Которые живут постоянно в Европе. Во-первых, я хочу, те, которые живут постоянно в Европе. Во-первых, я хочу узнать, ну, кто им позволил так жить на постоянном основе в европейских странах, кафирских странах. Те, Ну и чё? Сейчас я тебе аят прочитаю, подожди просто минуту. Ибрахим, эхь ма билла. Не, ну. Не, собар де, собар де, собар де. Нет, ма, Аллах воши аят бу. 4-я сура, 144-я аят. Целый аят дуй, и да, это именно бусалбанахана. Не то, что хадисы, хадис, там, что деш, да, та, вай, хӀокха целый аят ма ду. Хьажа, да, дуьйшу. О, ацан шун бусалба дин Ӏамо гӀиртина, гӀарчча хир хаьдда тхо шаьш тӀелоцуш дац нохчашкара къобал де бохуш, гӀад амал дайна дуьйдилла йолуш бохуш, бали а дала. ДогӀа мишта гӀатийра. Со вон кел чу ваьлла суна и достоверный гайтла. Дерго-то ду, да, мо, а вай нисса аятехь, хьадисехь дерг бан вай дуьйцуш дац, я дуьйцур долуш дац. Ну, вай хӀун боху, хӀара шаьш къобал де боху, нохчийн къам ца хьийзош. Нохчийн къом, хӀара лаахь ца лаахь бусалба ду бохуш, нохчашна меркӀел ца Ӏуьттуш. ХӀара дуьйцуш верг вац, цунах бусалба, и план ю-кх сан. Цкъа цунах бусалба вина, и полностью бусалба дин долчу дӀа а хьажийна, тӀаккха цо цигара хьадуьйцуш ладогӀар дара ас цига. Бусалба дина иштта ладугӀуш аса хетар ду суна. Прямо и долччохь ша а волуш. ХӀара ду хӀара, хьажал, и ду, аят догӀунар, Аллахо даийтина. О те, которые уверовали, не берите неверующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих? Кхийтар йоцу хӀун боху? Да, ну, кхийтар, да. Хьажал. КхидӀа дуьйна. Хьажал, цел тафсираш догӀу. Ца кхеттарг вац. Цунна хӀорша ахь буьйцуш бу, шаьш бусалба нах бу бохуш долу. Нехан кафирский футбольный площадка шаьш Европехь шайн нах спортан йина. ХӀокхеран цхьана де ламаз къобал деш дац. الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم Чисто ди, церан цхьана ламаз дуй, къобалхуьлуш дац хьуна, хӀунда дац, ас сайгарца боху, Аллахо боху, бакъдала. Аллахо дуй цига шуна бакъ хета деза. 4-я сура, 144-я аят, толкование Ибн Касира. Всевышний Аллах запрещает своим верующим рабам брать неверные вместо верующих, то есть запрещает своим верующим рабам брать в друзья неверных вместо верующих, то есть запрещает товарищество с ними, дружелюбие, совет с ними и тайную привязанность, а также сообщение секретов верующим. Как сказал Всевышний Аллах, валбалай, балбалай, верующие не должны считать неверующих своими помощниками и друзьями вместо верующих. А кто поступает таким образом, тот не имеет никакого отношения к Аллаху. За исключением тех случаев, когда вы действительно опасаетесь их. Аллах предостерегает вас от самого себя, то есть предостерегает вас о наказании за нарушение его запретов. Об этом сказал Аллах: «Валбалай, балбалай. Разве вы хотите дать Аллаху ясную власть против вас?» То есть аргумент против вас для вашего наказания. Ибн Абу Хатим сообщает, что Ибн Аббас сказал по поводу слов Аллаха: «Валбалай». Ясную власть, всегда слово «власть» подразумевает под собой это повествование с достоверным иснадом. Также передал Муджахид, Икрима, Саид бин Жубайр, Мухаммад ибн Якуб, Курза, Хунядик, короче. Хеда дуьйла. Хьо хьажал, куллил. Ара, унитаз чу вогӀу. Вообще, балда, хӀунда вуьйш, хӀума веш, цхьа вац уже. Ора нохчашна хьадеаниг волча хӀума веш, цхьа вац, малтуй твой. Сади, мичугӀара, са любимый нагу. Хьажал? О вы, Абу Дель, Абу Адель, о вы, которые уверовали, не берите неверующих себе покровителей, сторонников вместо верующих. Разве вы хотите своей любовью к неверующим дать Аллаху ясный довод против вас на то, что вы неправдивы в своей вере? Толкование Саади: о те, которые уверовали, не берите неверующих себе помощники и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих? После упоминания о том, что дружба с неверующими и враждебное отношение к правоверным являются качествами лицемеров, Аллах запретил своим верующим рабам обладать такими дурными качествами и уподобляться лицемерам. Если же они поступят так, то предоставят Аллаху очевидный довод против них самих и навлекут на себя наказание. Господь предостерёг их от подобных поступков и поведал о его дурных последствиях. И если, хьажал, хӀинца шуна хиъначул тӀаьхьа боху, если после этого они совершат их, то заслужат лютую кару. Этот аят свидетельствует о том, что справедливость Аллаха совершенна. Он не наказывает людей, пока им не будет ясна истина. ХӀинца шуна хаа ма хаьа, истина хӀун хаьа? Кхета ма кхетий, кхетий, цо хӀун боху. ХӀинца хӀара хьайна хиъначул тӀаьхьа, хьо хӀинца данное время кифирский пачхьалкхехь валахь, момента море хьайн чемодан хьа, это. Никогда в жизни. Вот как раз таки ты неправильно понял. Как раз таки ты неправильно понял этот аят. Послушай. Хьо нийса ца кхетта хьуна. Смотри, имеется в виду, не берите в друзья. Ну, ты прекрасно понимаешь, кто с ними дружит, кто их считает своими друзьями, братьями, там, да, обнимаются, целуются, медали получают от них, деньги от них получают, на них работают, доносят на мусульман, сажают своих же братьев. Закир Найк бусалба вуй. Закир Найк бусалба вуй. ХӀунда вац, законный бусалба ву. Законный бусалба ву. Бен Салман бусалба вуй. Бен Салман. Бен Салман бусалба вуй. Бен Салман бусалба вуй. Бен Салман мила ву, мила ву Бен Салман? Ну, король ву-кх, полностью, 25 тысяч, нет, семья, полный бусалба нах, А как, нет, а как я могу сказать, что и бусалба воций, как я могу? Я же не знаю. Ламаз деш вуй, ваций, суна хаьа. А? Секундан, собар дайша, Закир Найк, бита, бита. ХӀара айт ду, хӀот, хӀара айт ду кху. Гуш ду яр? Нет, человек, который хиджру сделал в кафирскую страну, О те, которые уверовали, не берите неверующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить... Собар де, собар де, слушай. О те, которые уверовали, не берите неверующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих? Там же явно сказано: не берите, о те, которые уверовали, Нет, не берите хорошо, себе сейчас о ком речь идёт? Хорошо, скажите, кто берёт в друзья? Я не беру их в друзья. Я не беру их в друзья. Там не только друзья, там помощники в другом версии. Хорошо, помощники, не помощники, друзья. Я не беру их в друзья. У меня есть, я мусульманин. Собар де, что мы вот не конкретно тебе, наверное, сейчас говорим, я потому что не знаю, где ты, кто ты. Но вы говорите про тех, кто в Европе сидит, кто в Европе сидит, про них вы говорите, что вот, нет, они же, нет, кто вынужденно переселился, кого, допустим, там на родине преследовали, не оставляли там, по всяким причинам, он переселился, мы за таких и говорим. А те, кто там переехал, с ними там дружится, целуется, вот как раз этот аят касается их. Подожди, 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 подожди. Смотри, вот. Ты находишься где-то в каком-то месте, где тебя начали преследовать, да? Но. И ты начинаешь оттуда переселяться, то есть выполняешь ты обязанность, приписанную тебе, хиджру делаешь, переселение. Так. Стал мухаджиром ты. И куда ты переселяешься? Да без разницы, где спокойно, в любую, хоть это кафирская страна, пока там переждать, пережить какое-то время, при первой же возможности смотри, аят, уехать аят тебе говорит о те, которые уверовали. Так я же не беру их в друзья. Причём тут? Тебе же история есть. История есть, которые к Негусу приехали. Нет, Халнах, при чём тут? Нет. Я тебе объясняю это, дослушай, да? Смотри, о те, которые уверовали, не берите себе в помощники и покровители неверующих вместо верующих. Хорошо. Вот ты сейчас, ну смотри, я тебе на маленьком, как каком-то этом эпизод какой-то, пример приведу, да? Вот ты бежишь, тебя там пытаются догнать, убить, там, я не знаю, твое имущество забрать, по голове дубинками какие-то люди. Ты бежишь, и вот у тебя два варианта. Вот здесь с левой стороны дом стоит, где Ахмед в доме, и с правой стороны дом, где какой-то Маркус, да? У этого Ахмеда, у него, ну, не полный шариат, но он мусульманин, он молится, у него дома зина не делают, у него дома не пьют. Там у него нашид играет, в окне ты слышишь. Вот он в окне где-то стоит, этот Ахмед. Один момент. Ахмед стоит где-то в окне, да, в тюбетейке, с бородой, без усов. И у него прекрасная обстановка. А там вон другой дом, и там Маркус, там у него тёлки, короче, стол накрыт, музыка вовсю играет. И у тебя два варианта: заскочить в окно к Ахмеду, но там у него, ну, не так уж ты разгуляешься, хотя ты спасёшься от этих. Ну, ты будешь и молиться, и там не будут проститутки вокруг, и не будут публичные дома, не будет ничего, ни спиртного, ни музыки, там, туда-сюда. Ну, а Ахмед тебя поделится с тобой лепёшкой, короче, да. А вон там Маркус, у него там, короче, полностью дискотека. И ты куда вот в такой ситуации запрыгиваешь в окно, в дом? Ну, конечно, конечно, к Ахмеду. Конечно, к Ахмеду. Ну вот, вот это же тебе разъясняю здесь. Нет, мы сейчас конкретно говорим за Ахмеда и Маркуса. Но смотри, на сегодняшний день, допустим, в любую вот пальцем, любой глобус возьми и пальцем ткни любую мусульманскую страну. Большинство, 70-80% из этих мусульманских стран, они сотрудничают с этими кафирскими странами. Например, там с Россией, там Египет, там не Египет, вот эти все, вот эти продажные, которые там сидят, правительство, они все сотрудничают со спецслужбами. Они в любой момент могут тебя выдать обратно. Понимаешь? Вот, подожди, поэтому подожди, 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 подожди. Мы сейчас говорим о мусульманах. Мы говорим о мусульманах. Я так? Я правильно понял? Нет. И, конечно, если выбор будет, например, вот мусульманская спокойная страна, я знаю, уверен, что меня обратно туда не сдадут, в Россию обратно не сдадут, конечно, я туда пойду. Чем, допустим, где там, как ты говоришь, там тёлки, дискотеки и так далее. Смотри, вот смотри, вот Афганистан. Да, ну, 5 секунд. Нет, Афганистан. Хьажа, вот это самое, видишь, я уже сбил систему чуть-чуть. А вот Афганистан, да, Афганистан, она мусульманская же страна, исламская страна, с шариатом. Ну. Там же шариат есть? Ну, есть, да. Но не 100%. Она государство только-только образовывается, только-только становится. Да, да, это понятно. Но это же мусульманская шариатская страна, куда можно переселиться. Вот здесь у меня есть возможность, я тут много раз говорил даже в эфире, что Тебе вопрос тогда, тебе, хорошо. У тебя, например, трое-четверо детей, там, жена у тебя, да? У тебя нету ни гроша денег нету, а ты в Афганистане прекрасно знаешь, там люди, сегодня кушать есть, завтра нету. Как ты там будешь жить? И на что ты там будешь жить? Там своим кушать нету, ты поедешь тоже там сейчас будешь это нищету там разводить, да? Зачем вот это на ровном месте себе проблему создавать, когда можно поехать в более-менее безопасную страну? Например, я тебе скажу. Нет, тебе Всевышний Аллах, подожди, подожди. Тебе Всевышний Аллах предписывает, то есть ты поставлен перед выбором, либо дуня вот эта, где тёлки, музыки, гомики всякие. Нет, я же не на дискотеку еду же в Европу. Я же не на дискотеку еду. Дай досказать. Вокруг везде гомики, всякие эти, спиртное, вокруг, куда ни посмотришь, там полуголые тёлки, потом там, которую дают пособие, помощь, её собирают, короче, из публичных домов, от продажи спиртного, от продажи свинины, харам, ну, короче, весь этот комплект. То есть ты в эту среду, ты дунью как бы выбираешь, да? Дунья. Хорошо, смотри, можно я отвечу? А, можно я? Смотри, только не перебивай. Например, среди, ты говоришь, вот там голубые, там дискотеки, пятое, десятое. Среди этих стран тоже есть более-менее, которые, например, Англия. У меня многие знакомые туда уехали с детьми, с семьями. Они прекрасно, вообще отдельные мусульманские школы есть для мусульман. Для девочки отдельно, мальчики отдельно. Пожалуйста, Коран изучай, религию изучай, в светской школе учатся. И прекрасно всё. Я не пойму, ты, значит, ты демократ, ой? Нет, демократ вац со, я тебе, дай договорить, я тебе отвечаю на твой вопрос. На твой вопрос отвечаю. Дай я вопрос тебе задам. Давай. Небольшой. Ты говоришь, что в Англии у них есть возможность изучать ислам, значит. А он тебе спрашивает, что ты по исламу жить должен, а не изучать. Кто тебе сказал, что ты можешь в кафирской стране сидеть, изучать ислам, считать, что ты, короче, всё сделал? Ты же мне не дал договорить. Ты же не дал мне договорить. Ты можешь там сказать, если тебе Аллах предписывает, а ты там всё рассказываешь. Да, кефиры не позволяют там изучать ислам, бла. Ну, послушай, Сабур, не, ну, Аллах же разрешает в кафирскую страну тоже хиджру сделать. Не, не, не разрешает. Нет, сподвижники же были же, к Негусу пошли же, они же у Негуса просили убежище. Подожди, подожди, подожди. Это байка, о которой, ну, Причём, какая байка? Это история. Досказать, да? Ну, ты не даёшь мне досказать. Но ты уже высказал, что мусульмане могут ехать к кефирам. Мусульмане могут ехать к кефирам, ты же сказал? Нет, ты мне не дал досказать. Я тебе говорю, если Вот смотри, например, возьмём Германия, там ещё какие-то вот рядом, которые Европа. Нет, ты сейчас сделал утверждение, что мусульмане раньше ездили кефиром, могли переселиться кефиром, так? Могли, да. Есть такой случай в истории, прецедент? Есть, да, есть. Где, давай, где он был, этот случай? Ну вот Негус, христианский правитель был, было государство христианское. И сподвижники пошли туда к нему и попросили у него убежище. И он им дал. И они там поселились, в этой христианской стране. Вот. Это конкретно был, есть история, это все об этом знают. Каждый мусульманин, который более-менее там, ну, где-то что-то читал, и эту историю знают. И если бы это запретное было бы, то уже давно, ну, знали бы, что это запретное. Тесла, чтобы... Тесла, ты хочешь подискутировать? Я просто этот момент специально у него спрашиваю, потому что Да, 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 что надо. Это вот я поэтому говорю, это многие мусульмане, их как бы самообман, чаще их, что вот во времена пророка, пророк послал это, в Эфиопию, там, потому что там был христианский вот этот чистый как бы деятель какой-то, правитель, и они там пошли и нашли убежище. Да, это так было, но дело в том, что они не выбрали вместо верующих неверующих, понимаешь? То есть у них не было выбора Афганистана, Мавритании, Сомали, Судана. Таких государств не существовало. Нет, хорошо. А сегодня, это была кучка мусульман, которые, и всё, больше вообще в мире никого нету. Им надо было спастись. Так сегодня тоже у каждого государства мусульманского есть свои границы. Например, в Египте. Им надо было спастись. Они могли бы либо переселиться к этому куда-нибудь там мекканским язычникам, да, там среди них жить, под эвля косить там. Либо им, чтобы чисто там свою веру исповедовать, им хоть трудно, но им нужно было туда переселиться, в Эфиопию. Они выбрали этот вариант, чтобы свою веру там сохранить. А в нашей ситуации, вот на сегодняшний день, существуют десятки уже государств, и точно, например, не мои это слова, а вот эти салафитские, они учёные там, эти салафитские авторитеты, салафитские авторитеты подтверждают, что более-менее шариатская, страны с шариатом — это Афганистан и Мавритания. Ну, есть ещё другие, есть ещё Сомали, есть Сомали, есть Судан. Ну, подожди, подожди, при чём здесь бедные, не бедные? Ты там не выживешь. Хорошо, езжай сейчас в Афганистан, трое, четыре, пятеро детей, и выживешь ты там? Подожди, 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 подожди. А я не пойму, ты чё, ты мусульманин или ты... Нет, ты чё, мазохист, что ли, или чё, я не пойму. У тебя есть выбор. Так я как раз таки не мазохист, я против этих шарикатов, потому что там, где шарикат, там задница полностью высохшая бывает, понимаешь? Там полностью ни хавать нету, ни медицины нету, ни хрена нету. В этом-то и есть дело. Нет, потому что 30 лет, 40 лет голову не дают поднять, воюют, нападают. Почему вот в Мавритании воюют, нападают? В Мавритании воюют, нападают 30-40 лет. Нет, Мавритания, там, это Африка, там нищета, там 100%, кто тебе сказал, что там шариат есть? Подожди, а как ты хочешь тогда? Я не пойму, вот вы хотите шарикат и хотите... Хочу, вот, хорошо, дай мне ответить. Хотите ещё жирно жить, что ли, в шарикате? В шарикате жирно жить не получается, потому что мы не видим за 1500 лет, за 1500 лет. Свободно, за 1500 лет. Везде, где шарикаты. Алло, 29-й, вообще Курбы, что ты сам против себя говоришь? Мы здесь как раз таки и говорим, что дебил, отдаете шарикат, долчига, мацалир, юшу, гъовша, йойш. Цхьа медицина хӀун ю ца хаьа шуна, цхьа и хӀума шуьга лела ца дойту цу шарикато, шу хьера ма йойла шу, аша шу юй ца кхеташ. Иза дӀа шу кафир, шу бунчура аравелла, шу цхьа дин дац, собар де цӀа, дӀавала, дуьхьал балаболе ца деш. Шуьца цхьа а дин дац, шу хӀун аьлла, мунафик шу, шу язычник шу бохуш, и хӀуманаш юьйцу. Алло, 29-й, тӀаккха иди нахрен в свой шарикат едь аьлча, там уже почему-то задница как бы не хочет туда идти, хоть хочет в тёплом месте находиться. ТӀаккха и нийса ма ца ло, ты сам себе сейчас противоречишь, ты говоришь о каких-то шарикатах, а потом говоришь, как там жить, выжить можно. И ма ду шуьга дуьйцург, вы хотите этот шарикат чеченцам куда-то суёте, дебилы. Мы наоборот хотим, а уьйчул Англию, а уьйчул Германию, Францию хотим нам, чеченцам, чтобы было тоже по кайфу. А вы не говорите, а, демократию, и мегаш дац, хӀун аьлла дац, а сами не хотите в шарикат ехать. И ма дуьйцу, а вообще, хӀун дуьйцу а ца кхеташ, хьайн противоречить деш, кху чохь мозгиш компенсировать еш ву. И дуьнен тӀехь цхьа реза воцуш йолу меттиг яц, цара Нохчийчу хьаягӀа яьлча буххалц буй, иштта нисло кхе. Да, да. Ша кхета, ша хӀун юьйцу, ша хӀун юьйцу, себе ищет 2000 оправданий, которые потом тебе не даёт сам. Ва и ма ду вай дуьйцург, суна нахрен ца еза-кх шу Афганистан, цигахь мацалла лийр ма ву, со ву и бохуш верг, наоборот. Цигахь мацалла ле, цигахь 6 шо кхаьчча, байракх маре даха дезар ду цигахь. Любой, короче, йиъ зуда, хӀу ю, йиъ зударий, короче, шича яьлла, короче, нах ша долу шариӀат ма ду цигахь лелош, шайн лар тӀехь йоцучу хӀуманаш, и шариӀат суна ца деза, наоборот, ма боху кху чуьрчара. ХӀара дебил, короче, шен оправданеш лоьхуш, он думает, что он как будто бы какие-то хьекъале хӀуманаш дуьйцуш санна. Вот. И как раз дурак, ахь дуьйцуш дерг дуьйцуш ма ду хьоьга, дӀаяла, дебил, хӀун шарикат дуьйцу ахь? Аьлча, хӀан-хӀа, шу хӀун аьлла, боьхамаш шу, шу кафирш ю, шу мунафикъ шу, шу хӀун аьлла. ДӀайило, дӀагӀо хьайн шарикат йолчуьнга, хьайн шарикат йолчуьнга, дӀагӀо, дебил, дӀайило, дӀагӀо аьлча, он пытается, хӀун аьлла, в Англии же можно, во Франции же можно, там, в Германии где-то можно. А почему нам нельзя и Англию, Германию вайца? Тупоголовый, да. Иштта мозгиш компенсировать еш, да, часами, дуьйцу, дуьхьал-дуьхьал къамелаш а деш. Ещё он умничает, пытается, как там выжить туда-сюда, бохуш. Ва и ма ду хьоьга дуьйцург, ты, дебил, мудак, предлагаешь мне выживать, мне, вот таким, как мы, построить это говно у себя, чтобы там выживать, что ли? А мудакоголовый, ух, она вообще. Ас цу мел деш хьадис, аят, эршо юкъ цхьа тафсир, цхьа аят, цхьа хьадис къобал деш яц. Со кефир, муха ю шу кефираш аьлла чуваьллара. Вай собар де кхузахь кефир, ша дерг къобал ца деш. Хьо ю, ас-м вообще давно я это болт по суна вообще как-то плевать я на всё это хотел. Ну, а суват деш, ахь къобал дан ца деза кхузахь. Мича? Цхьа хьадис, цхьа аят, вообще цхьа а къобал деш яц, буй хьакъ. Ца хаттар. ХӀара иштта монологом высказать хьо дан волавелча, кху чуьра тӀобина цицкаш санна ара лелхуш дац. Цундела цхьа ша задуматься дийр дацара те, ты пытаешься отсюда подойти, с другой стороны, цхьа, чтобы мозг вообще и яхкел йолу мозги шуьй, цхьа жима заработать дина, ша дуьйцуш, чтобы сам раз ял бат дӀа а кхетта, кхета а кхетта. А, Дела, иштта а ма ду иза. Короче, ма пал дуьйцу аса, эл, цхьа юхавайла, хӀунда этот вообще какой-то пациент, который, блядь, тебе все мозги сломал, кхета ца кхеташ, да, ши дӀаюьйцу. И перебивает, да, ши юкъа кхийсу, ши. Раз ял, монологом дӀадийца волавелча, сразу цицкаш санна дӀалелхош, да? Хаттар ду. Шариат долчу ва. Ва шариат кху дуьнен чохь дац, хьо и муха хӀоттаял, мудила ты тупая, блин. О, дуьнен чохь оццул исламский къаьмнаш хьалха дуьйна по 1000 лет хьадогӀуш долу. Цу мудакашка шарикат дӀа ца хӀоттаделла долу, аша дуьйцуш дерг. Аша кхин мила дерг дуьйцу со кхеташ вац, шайн жизнь цкъа а кху дуьнен чохь. Миллионами, Ибрахим, миллионами болуш, 1446 лет хӀоттаделла доцуш болу, миллионами болу нахе хӀара муха хӀотто валла сан суна. И цига цхьана и Франция, Англия дӀаваха а ца гӀерташ дац, и Англия, Франция Нохчийчохь Ӏай вай, цхьана дӀа а ца гӀерташ дац. Цунна важно дерг хӀун ду, в довольстве, Безопасности жить да цунна главное или шариат да цунна главное? Шиннах цхьа выбор ян еза-кх цо. Довольство Аллаха. Нет, вы просто как-то начали с другой темы, что я наполовине зашёл сюда. Сначала надо было разъяснить, что мы предлагаем, да, мы предлагаем, кху чохь дуьйцучара, кхойкхуш дерг, шаьра дерг. А то получилось так, что он полностью против шариата тӀом бан волавелла, да? Да, тхо самое главное, основа из основ тӀе доладелира, массо а тӀулг бахьа беза, аравохуш, цу тӀе дӀадуьйла ду тхо. Нет, цига просто хӀара конкретно шариате ца вахий, шариат тӀе ца даийти, хӀара эккхар волуш ву суна хетара, да? Любой хӀума хьадийр долуш вара-кх, да, ахча хьан ша дина ца нах, дӀадуьйцу, дӀадуьллур дуй аьлларг вара-кх, да? Суна хетара, на билет Афганистану согласился. Оцу Афганистанера кеманашна тӀаьхьатийсалуш дӀаоьхуш берш бац, цхьа кеман тӀехь тасвелла ца Ӏаш. Цхьа баддан тӀехь тасвелла. Мюнхгаузен санна бечан тӀехь тасвелла дӀагӀур волуш вара. Не, ас юха бахьана, и цхьа адекватно, цхьа къамел дича, да, цхьа аргумент яц шуна церан, вообще аргумент я ма яц цигахь. Вообще нету. Со хезаш вац, и билетан рейс вара шуна Афганистане ваха, билет. Вацар иза, вацар. Мазахист ма вац, мазахист ма вац. Альберт. Альберт, ша шариат хӀунда цхьа хӀума ца вуьйтуш, со мазахист хӀума ца метташ шуна бара цо. Бар, бар. Я пропустил, значит, пропустил. А там причинно-следственная связь у людей не работает, что, типа, Англия, Франция такие, что там шариата нет, и мусульман никогда не было, слава богу. А сейчас вот есть, и всё в дерьмо превращается. Вот такой логики нету у людей? А, хотя там запрещено. Логики вообще нет. Да, да, логика запрещена. Кафирская, да, да. Они как в этом, «Алиса в стране чудес», у них там этот, кролики, кхин мила вара цига, шляпные мастера, они втроём, короче, у них всё время пить чай было. То есть 5 часов, да, церан в Англии пьют чай. И, короче, поскольку время на них обиделось и наказало, всё время 5 часов хуьлура церан, дӀа ца йоьдура. Цундела цара иштта цхьа и стол дуьззина хьекъаш яра церан, короче, церан, хӀунда аьлча йила кхиуш вац хьо, короче, всё время новый хьекъаш хьаэца еза, и забить вот. Вот и санна, короче, и яц, всё время цхьа метте боьлху шариат доцург, короче, шайн цигахь дика долу дела. И обосрать, то есть следующий меттиге доьлху, и обосрать. Иштта лелаш бу шариат лоьхуш, короче, кефирщик. Не, просто было бы интересно идеология. Вот эта идеология, чуть он, вот, из головы задницу сделали людям. Вот и дух полностью. Ну, может, его размьютить, то есть человек ответит, но он реально понимает, что вот Англия, Франция, США такие, что у них, они христианские, не мусульманские страны были. И вот поэтому они такие, там хорошо, приятно жить. Это не Афганистан или Мавритания, или там Конго, или другие страны. Вот человек Если, да, на то даже пошло, вот эти исламские учёные, мыслители, которые в Саудовской Аравии шастают, даже им предписано переселяться в такие страны, как Афганистан, мудакам, потому что у них там полностью кефир во главе стоит, который не даёт им, который связан, как они говорят, с Западом, там, полностью диктует им и так далее, который не даёт им правильно по шарикату там жить. Вот эти исламские все учёные, всякие проповедники, всякие, я не знаю, в институтах, которые преподают там и так далее, даже им нужно переселиться в страну, где они свободно будут это делать. Не, ну, исламу никто не будет следовать, там, любой мусульманин, мусульманин ровно до того момента, пока там «Аллах Акбар» кто-то крикнет и взорвётся что-то. Просто вот, ну, человек, он рассуждает, он может прийти к такому заключению, вот Шик, что эти страны такие, потому что там вот такие условия определённые были. Там не Англия, не Мавритания, потому что, ну, есть определённые условия, вот, которые сопутствовали этому. Человек до этого может дойти? Им вот это вот заложили в голову, то, что там в Эфиопию переселились, там, Асхьаб, вот эти вербовщики, да, там, вот этот из Австрии, Эльханов Данилбек, Удуговский, Удуговы засрали голову вот этим отговоркой вот этой, потому что сами приехали из Турции, даже из полумусульманских стран, в кефирские страны, чтобы здесь это дерьмо распространять, там, шиковать здесь. Даже тут лазейку нашли, вы говорите, да? Да, просто вот эти люди, они им по мозгам проезжают, что типа там в Эфиопию переселились, туда-сюда. Эфиопию, когда переселялись, не было вообще мусульман в этом мире. Сегодня ты у кого-нибудь спросишь, 1,5 миллиарда мусульман, дураки вы, там, на эту цифру начинают давить. 1,5 миллиарда, где у вас, покажите тогда, где у вас какая-то страна, шариат, что вы достигли, что-нибудь покажите тогда. 1,5 миллиарда. Атлантида, исламская Атлантида. Сегодня есть огромные страны, Мавритания есть страна. Это не я вообще знать не знал, что это за хрень, пока вот эти исламские, салафитские их такие там авторитеты не начали называть, где шариат есть. Вот Мавритания для этого нормальная шариатская страна. Если ты туда не можешь переселиться, то что это вообще за страна? Что такое мусульмане тогда вообще? Пошли они нахрен все. Если ты не можешь к ним переселиться и с ними там жить, в их собственной стране где-то, где они говорят, что там кафиры, мафиры, ты как, ты чё ты тогда? Кто, что ты такое вообще, мусульманин? Если ты не можешь ни против кафиров в своей стране порядок навести, ничего сделать, какая ты мусульманин тогда? Какая у тебя тогда страна? Какая, о чём вообще речь тогда идёт? О каких миллиардах тогда речь? То есть ноль мусульман в этом мире тогда, да? Вообще ноль, ни одного. Но зато он поддерживал, чтобы захватывать чужих жён и насиловать. Вот это он поддерживал. В этом мире существуют страны. Афганистан, за который все болели, ратовали, там, радовались, что оттуда выкинули американцев якобы. Всё, машаллах. Страна освобождена от кефиров. Шариат там установлен. Я понимаю, что вам не будет, в мире нету какого-то оригинального шариата, это мы все поняли. У каждого в голове свой шариат. Но что-то похожее на шариат, в отличие от всего остального, там уже есть, и уже название есть этому шариат. Там камнями избивают, побивают, побивают, голову отрубают, отрубают, руки, конечности отрубают, отрубают. Там по сунне полностью женитьба, не женитьба, там малолетние, не малолетние, там двоюродные сёстры и так далее. И есть, практикуют, практикуют. Запретили сейчас полностью женщинам общаться на улице друг с другом, вообще на улицу окна даже запретили. То есть это полный шариат, полный смак, сок. Ты чё, на социал поменял, что ли, слово Аллаха, шариат, всё? Я не пойму. Мудила. Извиняюсь за небольшой эмоциональный. Мудила поменяла на социалку слово Аллаха. Сама смеялась, мудила, когда с Афганистана начали убегать все, бидӀа нашел. Всё, дӀаделла шуна, самолёт тӀехь таслой, цхьана закопаться дина, цхьана туннель прорыть дина, кхуза тройное кольцо пробить дина, кхуза тӀе ца таӀая, дӀабелла, ва, царех приходится, хьовсийна дира шуна, дӀауьйтуш бара шуна. Бохуш, сидят у кефиров, жижиг галнаш долуш, и смеются с этих бедных там людей. ДӀайилла хьо хӀинца цига дӀагӀо цига, хьан ма деана шарикат аьлча. А у меня это, а мне нельзя, а мне сказали, а мусульманам можно и кефиром, а мне... Да, да, короче, да. Хую аша юьйцург, и чё вы ещё сидите там чеченскому народу, там шариат мы установим, мы мусульманская, о, цхьана Ӏаш, Абу Хьамза тахана кху чохь хьовзавеш волу. Вообще, коьртан дика вац и саг, и нах кхардош дуьне мел дуй. НитӀит ца кхардеш а дац, просто нах кхардош, цунах цхьа иза а вина, цу чу а хаьина, цуьнга хӀуманаш дуьйцийча дац. Специально вай нохчи къам Ӏовдал ду аьлларг дац долу дуьненан. ВахьаӀа хиъна цхьана Ататюрке памперс чу а ваьлла, цу чохь Ӏаш ву хӀара. Вот эцу дехьа-сехьа а эхкий, Афганистан дехьа-сехьа а валий, цигахь хьагайтинаш муха хӀун дан деза. Оцу Нохчийчух ма чӀогӀа тасаелла шу, националист ю шу, я не пойму. И нохчийн къомаца долу хӀума вообще презирать деш ма ду шу, даже лебеш болу мотт а гӀазкхи бу, чухуй дац. Ткъа умничать ду моьттуш шаьш. Долу дуьне делош дац. Вот дац дехьа а валий, Афганистан, хьуна хӀун дан оьшуш бу и нохчий? Зачем ты за эту национальность? ХӀунда тасавелла хьо? Афганистане ши шаг дехьа эхча, почти цигахь ву хьо. Эцу ши шаг дехьа а эхча, цига ваха, хьайн Афганистане цигара юха связи а волуш. Марза а деш, масала, шариат. Там свежее государство, кто будет этот шариат там устанавливать? Шу санна кӀентий ма беза цига, законный шариата-любительш. Шу кхуза вахьа а хиъна, мысленно тойийр ю аша Афганистан. О, да, вай, массо а вовшах кхета, ша йолу жамаӀат, Закаев вер, Идигов вер, Саралаьпов вер, Джамбулатов вер, муьлш бу аша, федеральный судья, короче. Де букъа, и Турция беш, ша беш вовшах кхета, да, вай. ГӀо де оцу нахана цигахь, и дӀахӀотта. Полностью шанс ма елла шуна хӀинца цигахь. Шу националист шу, со ца кхета, националист ю шу, я хӀун ю шу, я? Ша вахьа а хиъна ю, сан пургаш юьйций, хӀокху чохь дац, ша долу хӀара адам кхаьрдуший, хӀара хьал тӀекхуьуш болу кегийна Ӏовдал буьйхуш дац, къанъелла йолу хӀуманаш яц, уже давно кхета а кхета, цхьа жима хьекъале а йирзина. Цхьа жима кхечарна хьекъал луш, ша дуьйцург пересмотреть дина, переосмыслить дина, Дела, хӀун ю те ас юьйцург? ХӀокхуза вахьа а хиъна, хӀун цӀог дойуш ву те со? Ас дуьйцург а, лелорг а цхьанна а ца догӀуш, хӀара муха хир ду иштта? Цхьа йистехь ца еза вай нохчашна тӀехь лаьтташ болу бала а, вай къоман тӀехь лаьтташ болу бала а, цхьа йистехь ма еза цунах. Хьо яц цхьа кху къоман, и ма боху, дӀайо, дӀаяьлла, эцу Афганистане шарӀ ду, дӀахӀотта, кӀентий беза цига. Молодое государство, там, йоккха ял хир ма ю шуна, 72 хилла а ца Ӏаш. 144 гуре хир ю-кх шуна, цигахь и дӀахӀотта шу хьовса, дац? Примерно чӀагӀо йийр ю ас даже, двойной шуна Аллахьа лур ю аьлла, дац? Судя по ситуации, дац, в мире сложившейся. Вот. ДӀа а бахана, цигахь гӀо дан ма деза, хӀокхуза цхьана таса а белла, чеченцы, меченцы, цхьа какой-то кефирский хӀуманаш дуьйцуш, цхьа хӀун а дина. У нас, мы за национально-освободительную, цхьа кафиршна хӀуманаш юьйцуш, опущено, да? Хаза цига дӀа а ван, беш къамел дан, иштта цига мы нахрен вас посылаем всех кафиров, аьлла, да? Хаза вот то, к чему мы стремились, аьлла, цига дӀахӀотта, ши шарикат хьагайтийша цига. Юрист беза шуна цига, правозащитник веза шуна цига, ММАшникаш беза шуна цига. ДӀа а вай полностью, да, ша потенциал вовшах догӀий. Цига гӀарчӀел дӀахӀоттийша. Действительно, ши дӀахӀоттича, дика хеташ вара со цига полностью, да, ши дӀа а хӀоттина, цига виза хӀума тоха иштта. Дела, о, дийцинарг цхьа а дош ма дацара. Дела деш къинтӀера довлаш, вообще палла дера шуна, о, мел йийцинарг. Просто тхайн сиха а белла иштта. ХӀара иштта нохчийн къам шен ден маре дӀадоьдуш, цунах хала хеташ, иштта сиха а делла дийцина дара, тхо харц дара шуна. ДӀа ма чӀогӀа хаза хилла хӀара аша дӀахӀоттадеш долу шарӀ а ма. АллахӀ реза хуьйла шуна эр долуш ву-кх со, например. Дуккха а нах бу-кх шуна дӀа а хӀоттий, хьагайтийша и цигахь шу хӀун Ататюркиг чета ваьлла, аш цхьаъ ву, хӀокхуза Христос хечи чуьра хьала а ца бохуш, да? Хьа чуьра хьала озачи дӀаволла, дӀавоьлла кхузара, короче. Христосе хечи чу эла муха Ӏийр ю хьо, да? Нога, короче, джихад деш, кӀентий деш, ницкъ беш, АллахӀа дин тодан деш. Цунах чагӀар деш, чагӀар дӀа ма ло, Христос, прям хечи чу чагӀар дохуш ду. Ублюдкаш ю, Ибрахим. Достар вай кӀентий бац, со хӀара Ӏеха а бина, вайна дуьхьал баьхна болу. Царах иштта къа а хета, царах дог лаза. МостагӀа лоьхуш лелаш ма дац, вай хьуна хьайна уллехь оьшуш волу майралла, доьналла долу кӀант вац, хӀокхара хьуна ваха а ваьхьна. Хьуна дуьхьал хӀоттийна, бесплатно, представь ду ахь, хьайн къоман хӀуманна, хьайн дайшин хӀуманна, хьайн дайша сийлахь долу охьадиллина хӀуманна, хӀорш хьайца хьан мотт буьйцуш, хьан къоман, хьан тайпанаш вара, хьан гергарлонаш, дӀа кего деш, гергарлонаш ма Ӏакхалой. Хийла хӀокху чохь иштта цхьа хӀумаш дуьйцу, юха цхьа связи бо. Хийла шайна шаьш йоьӀан Ӏаржа ма гӀиттиний, нана, ца нана хьехош, цхьа хӀумаш йийцина. Юха дӀа кего со тӀаьхьа а ваьлла, лаха волуш ду, юха шен цӀоган тӀера аса лаьтташ. Дела, къинтӀера хи дукха ма хилла и хӀумаш. Дан лаа ма ца лаьа. ХӀокхахь, шу сий тӀе кхийча, шу дайшин, нанойн сий тӀе кхийча хӀума дац хӀокхахь. ХӀокхахь Ӏарбойн идеологи ю, боьрша йоцуш, те а йоцуш, вообще йийца а мегаш йоцуш, адам шен де, ши семья чохь вовше байа магош, боьрша йоцуш идеологи ю хӀара, нах, цхьа дин дац. Дӏакхетий шу кхунах, в конце концов? Шаьш чу ду, мозгиш компенсировать еш ву хӀара, кхаа сахьтехь кху чохь. ХӀинца хьажа хӀокхуза цхьаъ хила ма ца Ӏай, и 4144 хила ца Ӏа хӀара. Сура 5, трапеза, аят 51. Валбалай, валбалай. Эльмир Кулиев. О те, которые уверовали, не считайте иудеев и христиан своими помощниками и друзьями. Ма хета уьш шайн накъостий, шайн доттагӀий ма хета и кефираш боху шуьга. Доган лаьтташ Афганистан йолуш, Мавритани йолуш, Саудовский Арави даже хилийта иза, всё равно бусалба вежарий ма бу шу цигахь. Цигара шадолу Ӏилма цигара ма ду шуна хьан мел догӀуш дерг. Мел волчун мозгиш засрать цигахь ма йина вай нохчичун цара. Не считайте иудеев, христиан своими помощниками и друзьями, поскольку они помогают друг другу. Если же кто-либо из вас считает их своими помощниками и друзьями, то есть, шу хӀинца дӀаюьйлур ма юй, я не считаю, а просто приехал. Нет, ты когда приехал, ты считаешь, что тебе здесь помогут. Считая, что здесь помогут, дадут тебе позитив. Потом, если не дадут, ты пойдёшь в следующую инстанцию, подашь, ещё подашь. Потом голодовку здесь устроишь, чтоб тебя кефиры не выкинули. И идёшь до последнего, да? Пхенаш тӀехь хедда а гӀерташ, да? Если же кто-либо из вас считает, если же кто-либо из вас считает, а? Добро делаш, сан кехат подписать ца до цигахь, дӀа чу йоьдуш хьуна цигахь. Хьо юьтуш хилча, сан кехат подписать ца до. Психбольница, шу буьйша нах бойзу суна, психбольница. Да, смотри, если же кто-либо из вас считает их своими помощниками и друзьями, то он сам является одним из них. То есть шун царех накъостий хета бокъонца шу уьш болчиг боьлхуш бала. ГӀо дан тӀелацита, представь, дуьйцуш вуй кху чохь, мусульмане ж передадут. Ты чё, считаешь, что вот эти вот христиане и иудеи тебя не передадут русским, и вот так считаешь, что они твои друзья и помощники, и приезжаешь сюда? То ты один из них, ма боху хьоьга, эй, то мудила ты тупая, блин. Кхин хӀун дийца деза хьуна? Шу хӀара аша хьакхийдош дерг ма ду хӀара нахана. Вы это идёте, и за это хӀун аьлла, бунчура араваьлла, хӀун аьлла чуьра. ДӀайовла шу вообще цу бунчохь хилла а яц. Шайн жизнехь хьожа кхетта яц шу цу бусалба дине цхьаъ. Кхин оцу бусалба дин тӀехь лаьттинарш оцу багузехь чекхбевлла шуна шаддарш. Хьажа, то они сами являются одними из них. Воистину, Аллах не ведёт прямым путём несправедливых людей. То есть, шу нийса новкъа хатта дуьйцуш дерш шу дуьгур дац боху. ХӀара ас ца боху, хӀара со вац, хӀара яздинарг вац. Аша цӀогун кӀел Ӏуьттуш дерг дуй, массарна а олуш хаза дац, массарна а цӀогун кӀел Ӏуьттуш. ХӀара нохчийн къам шен даймаре дӀадохуьйтуш лелаш, хӀара дуьне мел ду, дӀабахчи, дӀабевдчи, тӀаьхьа а кхиъна. ЦӀогун кӀел Ӏуьттий-кх аша, дӀахьа хӀинца кху чохь чу ваьлларг кортан меттан кӀег бу-кх цунна, къинтӀера довлалаш верг ма-дарра алар, да? Ша хӀун дуьйцу а ца кхета-кх и вообще. ХӀокхуза кхин цхьаъ ду, Имран, семейство Имрана, аят 28. Это не останавливается на одном аяте. Вся религия это предписывает. Не идти с этими кефирами, наоборот, поменять этих кефиров, установить шарикаты. И наоборот, вы должны быть везде устанавливающие там правду и так далее. А не идти куда-то, социалки, куда-то кефиром, с ними, короче, под них плыть куда-то. Вот тот куда, Эмир Кулиев, валбалай, валбалай. Верующие не должны считать неверующих своими помощниками и друзьями вместо верующих. Шу ца кхета, ца кхета? Ты не должен считать их своими помощниками, ты не должен ехать в Европу, считая, что вместо этого афганцы, шариатские афганцы, самые натуральные, за которых вы ликовали, ты не должен считать, что они тебя наиб сделают, кому-то на портянки поменяют, продадут. Это твои братья. Не вот эти какие-то иудеи, христиане кефирские. Верующие не должны считать неверующих своими помощниками и друзьями вместо верующих. То есть, ещё раз, верующие не должны считать неверующих своими помощниками и друзьями вместо верующих. А там Костецкий какую-то суру говорил, типа, религию нужно. Ас шун гӀо дийр ду аьлча. Ас шун гӀо дийр ду аьлча. Я Тесла кху чохь волу, ладно, со 80% ву, Тесла ву кху чохь, до Анти ву, кхин верг ву. Цо гӀо дийр ду аьлла хетий шуна? Цо шун гӀо дийр ду аьлла хетий шуна вместо какого-то Кудуза вон из, хӀу ю, Бангладеша? Иза гӀолехь хета шуна, хетий? Вы не идёте к бангладешскому Кудузу, а идёте к какому-то кефиру. А почему так? Тесла саг хӀунда ца хета шуна? Анти верг саг хӀунда ца хета? Почему? Кхузахь кӀег хӀунда сетбан дуьйлало шу? ХӀунда кхайкхадо аша тӀаккха мостагӀалла кхечарна? Шун неверующий накъостий хеташ делахь, массо неверующий накъостий тӀе цӀога а ца дойш, Ӏад хӀунда ца Ӏа шу тӀаккха? ХӀокхуза бахаш ю, вам говорят, а кто поступает так, а кто поступает так, тот не имеет никакого отношения к Аллаху, за исключением тех случаев, когда вы действительно опасаетесь их. То есть, хьо цхьанна лаахь, ца лаахь, нуьцкъалх, короче, до, хӀинца муха ду, Нохчийчохь Ӏаш болу нах бац? Цхьанна аравала цхьа а хӀума дан йиш йоцуш волу. Иза исключение ю цу нахана. Цигахь Ӏаш болу цу нах буй, цига кефираш хьабаьхкинай, царна тӀехь дечиг доккхуш дуй, шу санна йовда меттиг аьтто ца баьлла церан. Шу йовдаш юй цигара, хӀара бидӀа кега а бина, хӀара шариӀаташ дӀа а кхайкхина, хӀара джихад дӀа а долийна, яха а яхна, Христосе памперс чу евлаш юй, шу санна аьтто ца баьлла дӀогара, миска нах подкинуть бина йовдаш ву. Вот царна ду, за исключением тех случаев, когда вы действительно опасаетесь их. Церан дан хӀума дац, они опасаться деш бу, цигахь Ӏаш бу уьш. Аллах предостерегает вас от самого себя, и к Аллаху предстоит прибытие. То есть, ша предписать йина йолу жоьжахати, ялсамани юй, шун от этого жоьжахати сам предостерегать деш, ша шун подсказка еш ву, хӀе, хьо жоьжахати чу гӀур ю баха, хьо мудак. Лютую кару. Хьо бусулба нахана меттан, да, да. Хьо бусулба нахана меттан яха а яхна, кефиршна, царех шайн ваша, шайн наставник, шайн покровитель, помощник вина, царех теша а теш. Церан къинхетаме са а туьйсуш дӀа а яхна, хьо цхьанна Ӏаш елахь, бусулба сагана меттана хийца а хийцина, хьо жоьжахати чу йоьдуш ю баха, понимаешь, цунах ца кхета хьо. Цул тӀаьхьа хьо хӀума а дийца, хӀума а яа яц хьо, иштта хьалакхуьссуш хьо чу яа хӀума яц хьо, если до того дац. Вообще цхьанна меттехь хьайн муцӀар хьалаайина, хьо хӀун аьлла дина, ахь ламаз ца дирий, ахь хӀун аьлла дина, посунни ца дирий, хьо хӀун аьлла дина, муртад дуй аьлла, хьо вообще хӀума а яц баха, хӀокху аяташ дац, ты вообще никто, ноль ю хьо, хьо шайх вац баха вообще. Хьо просто балабол ю хьо, цхьа хӀума тара а елла хьайна. Аллах реза хуьлда хьуна, Аллах реза хуьлда. Мощный вечер. Жалко, записи не сделали. Тезла, и накъост чу веачарна цунна и уггар коьртаниг дац, ара муха веза, цу тӀера дуьйна хьадийш, аяташ. И цхьа а къобалдеш. Вацар, ну, бусалба, Но он сказал гениальную фразу и искупил полностью свою вину. Вай хӀинца и цитировать дан йиш ю-кх вайна. Мавритани хӀунда воьдуш ву со, мазохистам вац. Бусалба нах болчу хӀунда воьдуш ву ша, мазохистам вац ша. Дела, и ву вац сан, сан тхо Ӏад дитахьара мазохисташ хила ца бохуш, тхо дацара, вай, и шариӀат хьан чу тоха дезаш, мазохисташ хила дезаш, хӀокху боевой, а он может без мазохизма, короче. Получается, строители шариата, они мазохисты или муха ли по логике? Нет, они хитрожопые. Мазохистами должны стать мы, по ихнему мнению. Тесла, до марша гӀоло. Ас хӀу чохь, бехкамбила, ас хӀу чохь юха-юха а дийцина, масийтта, да, цуьнан цхьа кхара дуьйцу, да, ас дӀакховдийна хьуна цхьа. Ас чекхвалийтла. ХӀу чохь масийтта дийцина, хӀара цӀогге шаьш яц, кху чу, хьан чу юьйлучий, хӀокху кхузара дуьне мел ду, кифийш болчу хьаэхкина, цхьа тера лелаший, да, цхьа чекхволуш. Хьалакхечдой, халачу тӀедугӀий, да, цхьа пушистикаш дӀа а йогӀуьйту. ХӀокхара вообще ноль ю хӀорш, понимаете? Хьо джихад дуй, хьайн махкана тӀедеана долу джихад дуй, хьо оццул къонах волу, оццул кебабаш юуш, пирожкаш юуш, качать ца деш лелаш волу, дац? Цхьанна ваша а ца веш, хьан кхо хьайха а ца веш, куьзган чу хьажа, дац? Хьо оцу джихадан букъ тӀехь хьо дӀаведдехь, хьо дӀаелла бах, всё, полностью. Хьо цхьа хьо къинхетам бечарехий, хьо вообще хьо ассоциировать ван муъминнац, муслимац, мусульманниц, уверовавшечунца, хуьлуш, покорночунца, хьо вообще, хьо ассоциировать ван, вообще ноль ву бах хьо, хьо букъ а тоьхна, джихад дуй хьан махка хьадеана долу. Цигара хьо букъ тоьхна тӀетаӀийна, а всё уже, кхин цул тӀаьхьа хӀума йийца а вац. Цул тӀаьхьа мича ведда хьо кифийш болчуьнга хьан воьдуш ву хьо, да? Дика ду цу хенахь, хьо жима хилла, аган чохь хьан валаре, кому-то простительно, да, там. Цхьана кхуза дуьнен чу ваьллаш бу уже 30 шо кхаьччаш почти. Цул тӀаьхьа хьо хьалакхиъна, полностью ваххабизм тӀехиъна вайла хьо цул тӀаьхьа. Догахь, бан ма бу хьуна хӀинца Мавритани вай юьйцучул, Афганистан, кхин хӀинца я ма юй хьуна иза, хьо переселиться де баха цига, кхуза шадолу хьадис дӀадеша ю, уьш маста йоцуш Ӏаш ву со. Полностью иджмаӀ яц цара хьадуьйцуш долу, мусульмане не могут жить по соседству, то есть свет буьйсанна йогуш йолу свет юй, мусульманчий, кафирчий ган езаш яц баха. Бусулба нахана ма гуш дац цигахь. Хьо цул тӀаьхьа хьалакхиъна ваьлла уже кебабаш, бубликаш, батонаш, хьайн чу а кхуссуш, социалка а кхоллуш, хьалакхиъна хьо, догӀу нахана такфираш деш, хӀун а дина, мин а дина, кхоьруш дӀа а эгӀатина лелаш да, цунна оцу корта баккха безий, хӀун а дина, чун цӀог даккха безий бохуш, цӀог дойуш лелаш. Хьо хьалакхиъна хӀинца я ма юй хьуна и меттиг шу. Эцу 2012 тире, там, 16-й год Сирия, и битпарти дӀайолаийна гӀасташ. Цигахь халиф вела шуна. По всему хьадисам, по всей сунне, полностью, по всем параметрам хьайийцина йолу, тӀаьххьара зама хьахӀоьттинера цигахь, Ӏеламчу наха йийца а йуьйцуш, да? Окху кхузахь ду шуна. Уьш кафирш бу бахара цо, Ибрахим. ХӀа? Цул тӀаьхьа как раз и хатта гӀерташ вара со цуьнга, и просто вписаться ца далуш. И царех бакъберш муьлхаш бу хатта валларш, вовшах чучийттанаш буй цигахь. Цул тӀаьхьа цигахь вела, Къурайш цӀийнах волуш, хӀун а дина, хила ма везара халиф вела-кх цигахь. Оцу халифо а кхаьрга хьайуьйла хӀокхуза баха. Полностью я амир правоверных, Абу Бакр аль-Багдади, все мусульмане, все в этом мире должны сюда явиться, вот здесь и сейчас мы установим слово Аллаха баха. Ош корта гӀаш юкъе а боьллина, Ӏийна вообще, шайн ца хезча шайна дӀаяхка, и цхьа нийса вац, и цхьа тамашийна подозрительно вуй, хӀун а динарг вуй. Шу ца дезаш долу хӀуманах, тхо шух деш дезаш ду, шу сусликаш яц, Ӏуьргаш чу дӀа а левчина Ӏийна йолу, шу шадолу посунни цигахь дӀахӀотта а дина, Аллахьо шадерг шуна цигахь дӀакхайкхина. Шу корта гӀаш юкъе а боьллина кхузахь Ӏийна йолу шу сусликаш, шух деш деза хӀинца тхо, аша бохург цхьа дош а хеташ. Оццул чӀогӀа волу Багдадиса бохург ца дина долу, да? ХӀинца шу хӀорш цхьа бусалба нах хета безаш бу-кх вайга, буй? Полностью Аллахьо, пайхамаро бохучунна тӀера бевлла болу нах буй, дӀа а кхайкхина, хьадуьйла оцу метте, я вас призываю здесь, сейчас устанавливаю. Оккхуза хьадийшаш ха массанхьа хӀун а дина, 70 ю уьш, 80 ю уьш, я 100 с чем-то ю уьш байракх кӀелахь. Цигахь кафираш хьагуллур ма бу, иштта а хир ма ду. ХӀун а дина, из пустыни выйдет огонь из-под земли. Белый мечеть тӀехь Ӏийса вуссур волуш, кечйина яц, Предписание цигахь хьахӀоьттина мел ма яьлла, Шам ю иза, эта территория, всё. Ва цига дӀакхайкхи. Цига а ца бахана хӀорш дац. ХӀинца дальше продолжают все эти кефирская, цул тӀаьхьа Афганистан мукъаелла. Шаьл американцаш аьртесси цу чуьра Афганистан мукъаелла ю, Аллахьо хьаелла иза. ХӀан-хӀа, со хӀун аьлла, кхуза вохуш хенахь, я ма яцара Афганистан. Суна хӀунда ца мегаш ду кафирский паччахь хьалкхахь, Эфиопи ма бахара пайхамаро заманахь. Шу дуьйцу? Эфиопи ма бахара. Хьо ма ца воьду Эфиопи по сунне. И санна прецедент ю-кх именно Эфиопи дӀабахана асхьабаш. И ца мега хьуна, ца мега, ну тогда мусульманский паччахьалкхаш ма Франция ма ца бахара уьш. Ца бахана, Бельгия, Австрия ца бахана, ца бахана, Бельгия ца бахана, да, ца бахана. Эфиопи бахара. Эфиопи хьо ца воьду, дика ду, это без разницы, главное, иштта, надо было переселиться. Ну, хорошо, тебе же три аята, как минимум, я щас привёл. О те, которые уверовали, не берите в помощники, в покровители, друзья неверующих вместо верующих. Афганистан, Мавритания, хотя бы Турция яц, Абу Хьамза Ӏаш волу Турция ю, это ю, националистический, это тюркуна, ну, цигахь бусулба нах ма буй, цигахь мечеташ ду. И это как бы всё равно, я понимаю, что это абсолютно неоправданно, но цу Турцера нах кхуза хьабо, представь, цигахь всё равно на 10% далахь мусульманский хӀума чӀогӀа ма дуй. Нет, надо оттуда приехать, короче. Вообще в полный атеизм. Иштта хӀума ду, со хӀун ала гӀерта, хӀара цӀог дуй дойуш долу. И цӀог кӀордина просто хӀара дойуш долу. ЦӀога хӀара къам цхьа жима шаьш, цхьа жима переосмотреть деш, шайга йийца наги, аша шаьш юьйцург вообще. Цхьа тӀаьхьало йолуш хӀума дац хӀара. Аша юьйцург дуй, просто цӀог дайара, цӀог дайара вай ситуация, хӀара вай нохчийн къам нормально цхьа, кхунах цхьа йист яьккхина цхьа хӀума дийр дац шуна. И цӀог дуй дойуш долу, и саца а дина, Дела, хӀара иштта нийса а ма дац, хӀара иштта цхьа гӀурт ма хилла, хӀара вайн леллинарг гӀаз ма хилла, я со вообще хӀума я а ма яц, вообще цхьаьнгге хӀума йийца, пока со цхьа жимма доказать ца да ас иштта, сан вера яц. Переселиться дина. Джихадан букъ тӀехь тӀе а таӀийнера ас, уггар чӀогӀа вер ву бохуш волу халифа хьавола аьлча, цига а сдрейфить ди. Вот тахана хотя бы мусульманский страна переселиться дай ас аьлли, проверка а яй. Цига муха ду, гӀо дай, шариат дӀахӀоттайша цига. И просто дика ду шуна, шайн семьяш йита а йити цхьана, европейский кафирш болча дац. Цара лелор бу шуна, лелош бу шуна. Хаза когаш тӀе а хӀитта бо, медицина а ю, шайга ю, царех адамаш деш. ДӀа а гӀой оцу шариат долчуьнга, цига цхьа жимма хьовсийша просто хотя бы хӀун хуьлу, шуна дика на пользу гӀур ду шуна. Хотя бы просто посмотреть, как это, что это, с чем его едят. Юха потом нормально шайн уже цхьа практика а йолуш, да, и дийца деза, я ца деза, я Дала ма пал хилира, ша дерг аьлла. Цхьа переосмыслить дина, может, цхьа пайда бала мега шуна. Со велла къинтӀера довлаш просто. Цхьа монолог йина, короче, оцу нахаца иштта я еза, хӀунда аьлча акхар конкретно и мозгокомпенсировка, хӀокху чохь хӀинца, я понимаю, кхиберш хьаллета, дӀа эр тосси и нах, дӀа тосси, хьа тосси. ХӀокхерга цхьа нормально шега мостагӀа санна а ца кхеташ, Дела, хӀара иштта цхьана гал эккхийтина, кхунга цхьа палла а бийцина, хӀинца хӀокху чохь чу ваьлча, о, хӀорш кафирш буй, мафирш буй. ХӀара хӀинца цхьана вылупиться а дина, цхьана хӀинца салафизм, малафизм, цхьа ши-кхо хьадис Ӏамина. Уже дицделла кху чуьра нахана, аша дийцинарг вообще шуна хӀинца а хӀун ду ца хаьа, да? Кхузахь дика хӀума гина нахана, шадерг гина. Кху чу хьан чу а лелхий, да, цхьа хӀун а динарг, цхьа, как будто бы здесь цхьа немцой болуш санна, цхьа Второй мировой тӀам тӀехь, короче, да, цхьа вражеский. ДӀакхийсалуш, хьакхийсалуш, Дела, кхарна са а детташ, Дела, хӀара иштта, цхьана, цхьа палла хиллера кхунна, цхьаммо гарза уьллина кхунна бохуша, иштта, цаьрга хьадуьйцича, пурга хьаюьйцича, юха, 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 цуьнан мозг цхьа жимма зашевелиться а дина, цхьа жимма ойла яйта гӀерташ. ХӀан-хӀа, нет, короче, да, оцу, ца хаьа суна, оцу шайн коьртах аша вийна кхеташ вац со, да, цхьа, кху чу нормально ша дискутировать вай чу вогӀуш верг вуй, нормально. Хьан чу веана, вай цхьа хӀума разобрать дина, хӀокху чуьра берш толур бара, нислур бара, вай цхьа нийсонан тӀе вай массо тӀедаьккхича чӀогӀа дика дара. Любой къайра хӀума тӀе а лаьцна, хӀара къайра хилар нисдала реза ду-кх вай кху чохь, да? Дукхох берш буй ма хаьа суна кхуза. Нагахь санна цхьа гал иккхина харцдерг дуьйцуш дала. Вистхилла, Виталий, дӀахьо. Маршалла ду массаьрга. Хьо, хьайн нохчийн кхетам болуш, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх хууш, хьайн къомах дог лозуш стаг ву. Лицемерить ца деш, дийца йиш йолуш ву, хьо нахана тайчий, ца тайчий. Ну, хьо Саситнинский, Костекский волахьара дуй ду, Костекский ла муха ду? Хьо дой публичный дом дуьйцуш. Ялсамане ю публичный дом ма дай. Хьо и юьйцуш волахьара, ахьа и хаза мел дуьйцу, ахьа и цигара зудабераш тӀе мел детта, уьш реза хир бара ахьа дуьйцучу. Цхьаммо хьоьга хӀумма а эр дац. Хьо я Костекский, я Саситнинский, я и доцу Ӏарбой Ӏилманчаш бу бохуш болу, шайхаш бу бохуш болу, цара юьйцу-кх ялсаманин шеташ оьхуш. И девственный плева бохуш, ахьа и хӀумаш дуьйцуш волахьара, хьоьга ладугӀур дара, хьоьга цхьаммо хӀумма а эр дацара. Хьо нохчи вац а эр дацара, кхетий? А девственный плева хӀума юьйцуш волуш, хьоьга цхьаммо эр дац, хьо чу вен нохчи, хьо нохчи вац, хьо боьха хӀума эр дацара цхьаммо. Кхетий? А вай хӀумаш дуьйцийла яц, и туьйранаш дуьйцийла ма яц вай. Ну, царна мика кхин? Это ихний мир. И религия наркотик ю, Ленин аьлла бахе, религия это опиум для народа. А наркомана лечить аьтта луш дац, и хьанга-хьанга ца дало. Его и лечить надо, и он сам должен ещё, цхьа вылечиться дан гӀерта везаш ву. Но шен лууш вац, дан хӀума дац, я стагана лууш ца хилча. Вай дийцам дуьйцур ду. Дан хӀума дац. Ну, публичный дом еза-кх царна. ХӀинца ас бахьа селхана, и цхьа адвокатана тӀе вахча. Цхьа нохчи ву цигахьа. Ну, иза-м, иштта цхьа къамел дан волчу уже. Шен долу ма кхеча, ну, хийцавелла кхин стаг. Ну, цхьа шиъ веана, юха цхьа суьйли веана, цхьа ши кӀант веана. Ну, 23, 25 ца хаьа, иштта цхьа хан хир ю. Ну, цхьаъ вообще яьсса хӀума, ледара хӀума гуш ю, тӀехьайчи яьсса хӀума. Важа кхин дала доху, нохчи юьхькӀам бийр болуш стаг вац. Ну, хӀара хӀетахь мажа ваьш йитина. Ну, вообще яьсса хӀумаш. Кхетам гуш бу суна церан. Нохчи юьхькӀам бийр болу нах бац. ХӀара санна нах хилча, нохчаш, немцоша нохчий тӀе а лоцур вац. Цуьнан кхетамехь хӀун ду? Хьо немцаш вай тӀелаца дезаш ду. ХӀокхара луш дац, бах хӀокхара ООН-о луш ду кхара ахча бах цунна хӀинца. Дебил, школехь деш хир йоций хаьа суна. Но бусулба стаг ву-кх. ООН-о луш ду бах кхара, Германи дуй, тӀелаца нах. ООН-о луш ду-кх Германино ахча. ООН-ан мичара долуш ду ахча? Цунна цхьа вообще борш доцу ледармаш дукха дийци, цунна цхьа гӀахьчунна иштта човгӀа а веш, къамел хӀунда аьлча иштта дезаршка, цхьа нормально ала а ма ца ло хьоьга, цхьа кхето а ма вези, ну, кхетар йолуш хӀума яц, важа цхьатерра. Аккха важа суьйли ву цара, мажа ваьш йина, суьйличо, важа-м цхьа спокойно ву. Цо иштта дуьйцуш волчийн, иштта цхьа хьалхо болх беш вара ша, ба, дика болх бара, ба. Ну, где-то дика ахча луш хилла цунна хьадийта, масийтта эзар. Хала болх бацара, ба. Ну, там внутри музыка играла, Ну, бусулба динехь музыка ладогӀа мегаш дац кхунна хьадийцарехь. И музыка бахьана долуш дӀавелира бах. Ну, болх ца беш, зато лела мегаш ду-кх, музыка бахьана долуш дӀаваьлла, баттахь болх бина бах, кесан сом хьаэцна хилира цо тӀаккха. Ну, болх бан ца лара ма дай бахьанаш. Хьан музыка ца еза, хӀун дан деза хаьий, кхузахь цо чекхволуш ву-кх. Зал чу а вахана, цхьана а вац долчу хьан вохуш. ХӀокху чекхвуьйлушехь, ночной клуб улле йолавелла, кафешка улле адам дуьйладелла. Со реза вац оцу нахана, со цӀа ваха везаш. Со кхин реза вац, ночной клуб улле йолавала веза, со кафешка хойшина Ӏаш зудабераш ду, воккханиг меллиг дӀалелаш бу-кх уьш. Со кхаьрга хьажа реза вац, хӀума а дац, со сайн цӀа а вахана, цӀахь а везаш. Музыка ца мега, кхуза а веана, музыка мегаш яц суна бохуш, хьо болх беш вац, ахь хӀун де еза да вас? Иза музыка бахьана долуш чӀогӀа стаг хила а ца гӀерташ, хьо чӀогӀа стаг волу, хьайн болх беш, хьайн хӀума а деш, хӀокхеран кочара дӀа а валий, иштта хила чӀогӀа стаг. А важа гӀаза а йогӀун, иза болх ца беш, юьйлалла лелаш дац. Цундела хӀара санна гезаре кхуза хьа а йогӀий, нормально ваша волу стаг а хӀокхеран тӀелоцийла ца хуьлу, нохчаш кхузахь бовзийтина шаьш. ЦӀа хьа вайн гуш бу, Мавританехь маса нохчи ву аьлла хеташ шуна Ӏаш, бусулба пачхьалкх ю шуна. Суданехь, суданский тӀелецарий вай? Суданский ю бареш конституци. Тан тӀелаьцна вай цига хила безаш ма бара. Уголовный кодекс. Церниг циге бахана хила безаш ма бара церан шариат, конституци тӀелоцуш хилча вай хьал. Цигахь маса нохчи ву те Ӏаш? Бангладешехь маса нохчи, Пакистанехь маса, Афганистанехь маса нохчи ву хьажа, 10 нохчи карор вуй вайн цигахь? Карор ма вац. ТӀаккха вай лелавар хӀун ду те аьлла бахьа вай? ХӀара дай, хӀунда дойу те аьлла? ХӀетте? Шен лардан деза, и шен хӀу, и дуй, и шен, и меттиг юй, ларъян еза дай а ца дойуш. Ларъехь ма валахь пайда боцуш. Хьо воцург хила ма гӀертахь, ас бахка и тӀом шолгӀа тӀом балий, тхан юкъехь бале юьллу. ТӀом бина а йоцуш, зуламаш къамелаш деш. Иншаллах, джихад дийр долуш ду ша, джихад даьлча. И джихад совгӀатана луш ду, хьан-хьана и совгӀат луш дац, Дала шена дукха безачаьрга. Вай нохчийн къам дукха беза дела, вайн джихад деллера Дала. ТӀом ца бина хӀумаш ю, гезаре ю шуна. ТӀаккха цо и хӀумаш леладо, я? Ю Дагестан чу яккха и газ. ТӀаккха хӀун ду, хӀара ма тӀом бийр болуш яц, ю лечкъаш делет, ца ваьлча ден уже хьалоцур йолуш ма и. А хӀо хӀара бахьана долуш, шен цӀахь Ӏийр болу кӀентий ара а болий тӀом бо. А хӀорш хӀун дан гӀерташ ю? Дала тӀедиллинера бохуш, хӀорш ялсамане ян гӀерташ ю публичный дом чу. Къам кӀел а кхоьссина дац. Къоман тӀе джихад а дина, къам тӀе мукъе а кхоьссина, хӀаллакдайтина, ялсамане ян гӀерташ. И юкъа и дин дуй? И дин деш беш, и дин ди, и дуракаш ю-кх. Къам кӀел а кхоьссина, ялсамане воллуш ву кхаьра юха. Хьуна эцо ялсамане юьту цигахь хьуна гур еш бу, хьуна сабар де, хӀара сан къам кӀел а кхоьссина, юха суна гур еш бийца. А хӀун ду ахь дуьйцург? Со къам кӀел а кхоьссина, суна джихад аьлла кочу а доьлла, сан нах бойуш бу, хьо суна гур еш юьтуш веза юкъа. До бойуш сан къам ду дуьсуш. Хьо суна гур еш юьтуш ву цига, хьо я хӀун ю, дун ду? А дуьйцург хӀун ду? ХӀара халкъ беш ма бу нах, цӀера баьлла хьийзош, бойуш, хьо суна цига йолу гур еш юьтуш ву. Хьо дӀакхалха гур еш. А хӀун юьйцу хӀара ситуаци, хӀара къом гагой хьо, ца го дера эцу нахана? И нах эцу хӀумашка ладоьгӀна ма ву со. Ас цхьа хӀума сочинять деш ма дац. ТӀом бина йоцуш йолу хӀумаш яц, иншаллах, чех тӀом и даьлча-м ца дира. И баьлча-м ца дира. Цхьаберш бовда меттиг ца хилла, байира а, шу Ӏаттийнехь, шу-м дан хац, шу доцуш тӀом ца беш берш байъина вай нах ма. Шу дайъинера боху, шу хьестадойла ма яц, аша тӀом бинера. Вай тӀом ца бинарш ма байъина цара. ТӀом бинарш дукха ца байна, ца бинарш ма бу, мирный нах ма бу байъинарш. Шу бахьана долуш. А шу кхетар йолуш яц. Хьо суна джихадехь аьлчи, со ялсамане ваха, суна гур еш хир бу бохуш, ю чу хьо со до къам ду хӀаллакдеш. Царна хӀун хир долуш ду дийцахь, суна гур еш хир бара. Эцу халкъана хӀун хир долуш ду дӀакхелхина болу, а? Зудчун бераш хӀун кхочур ю? Зудчун хӀун хир йолуш ю? Цигахь хӀун мальчикаш хир бу царна, а? Уьш бу царнах сакъера бала безаш, и зударий ялсаманехь, а? Царна хӀун дом до деш долуш публичный? Мужской дом ду аша царна предлагать деш, а? Эхь, цхьа кхеташ волу стагана ма дойуш къам ду, ахьа, гур еш хир бу хьуна, хӀара хир ду хьуна, и туьйранаш дуьйцу Ӏаш. Нохчи волу стаг вац, эцу юкъа и къамел хила дезаш ма дац. Ас бахарш нохчийн къам бала болуш хила, хӀокхеран къам кӀел кхуссур ду. ХӀокхеран и дуй, Магомедс лелийна дуй, нехан зудчун тӀе гӀерташ, нехан бахамаш хьабохуш, къахьегна стаг вац и, цӀеналла гайтина стаг вац и. Цо лелийнарг гуш ма ду вай, эцу Ӏаьрбаша шаьш хьадуьйцуш ма дай. Хьанал, хьанам къастийна стаг ма вац и. Нехан хӀумаш хьайохуш, зударий хьийзош, биснарш бухкуш, лелла стаг ма ву. Цхьа а къахьегна стаг ма вац, цо цхьа хӀума хӀокхахь къахьегна, цхьа хӀума динера алахь, сан дийца, ас бошмаш лелийна, стройкашкахь хилла, фермехь болх бина ас сай. Котамаш, бедаш, москалш кхобуш лелла со. Со сан бахийтарна, ца бочара ара со нормально чекхвала гӀерташ вара. Цо болх балара суна, вуьш дела ца лаьара бохуш, делла суна, до хьайоккхуш, хьайоккхуш ца лаьара бохуш. ХӀа, вай болх бийр бац, цо хьайоккхур ю, вай крышевать де, дела ца лаьара суна. Цунах берк ца хуьлу бохуш, делла суна. ХӀунда аьлча суна тхайчара дуьйцуш ца тайна суна, Магомедца лелош товш да. Магомедца лелий хаьа суна. Магомед хӀун къолийна? ХӀун мича къахьегна цо, дийцийша? ХӀун къахьоьгуш вара аьлла цунна дийца, хӀун ду цунна? ХӀокхара дуьйцург ду, хьаяьккхира, байира, хьийзийра. И цунна тӀе джихад диллина дац. Динна нехан зударш тӀе а гӀерташ, нехан бахамаш хьа а бохуш. Дин цӀена хуьлийла дац, дин иштта даржош дац. Дина шен дикаллица, къахетаманца, шен леларца гойтуш даржош ду. До буьйсанна юккъехь Ӏуьйранна нахана тӀе а летта, юьртана тӀе а летта, зударий байа а бойуш, зударий, тегарий байа а бойуш, бисниш бохка а бухуш, уьш хьийза а беш, уьш дола а бохуш. Иштта дин нохчашна дезар ду аьлча. Просто вайн юккъехь хӀара лай амалш йолуш нах бевлла вайн. Ткъа публичный дом езаш дуй циге бан гӀерташ. О дуьнен тӀехь царна безарг ца хуьлу? Уьш сакъера лууш нах бу уьш. ХӀетахь. Дукха шуна, публичный дом дезачунна цига ша Ӏийр дукха шу. Ну, къам Ӏадита бан вай. Ветеран, хӀара ду хьуна ахь дуьйцуш дерг, зударшна хӀун хир ду, хӀун публичный дом хир ду, хьан дуьйцу? Алейкум, меня зовут Саба, я студентка. Я хотела бы задать следующий вопрос. Мужчина получит гурий, красивых дев, когда он попадёт в рай. Что получит женщина, когда попадёт в рай? Сестра задала вопрос. Мужчина получит гурий, красивых дев, когда он попадёт в рай. Что получит женщина, когда попадёт в рай? В Коране слово «хур» упоминается в четырёх разных местах. В суре Ад-Духан, это 44-я сура, аят 54-й. Это слово также встречается в суре Ат-Тур, в суре 52-й, аяте 20-м. Также в суре Ар-Рахман, 55-я сура, 72-й аят, и в суре Аль-Вакиа, 56-я сура, 22-й аят. Многие переводы, особенно в переводе на урду, слово «хур» переведено как «красивые девы». Если слово «хур» означает «красивые девы», что тогда женщины получают в раю? В действительности слово «хур» является формой множественного числа слова «ахвар», которое применимо к мужчинам, и «хавра», которое применимо к женщинам. Оно имеет значение «хавар», то есть большие белые красивые глаза, и подчеркивает белизну глаз. Точно так же в Коране говорится об азваджун мутахаратун в суре Аль-Бакара, 2-я сура, аят 25-й, и в суре Ан-Ниса, 4-я сура, аят 57-й. Там говорится азваджун мутахаратун, что значит партнёр, супруг. Поэтому Хамад Асад верно перевёл слово «хур» как «супруги». И Юсуф Али также перевёл как «партнёры». Так что слово «хур» означает «партнёры» или «супруги». Это слово не имеет пола. Мужчина получит прекрасную деву с большими красивыми глазами, а женщина получит мужчину с большими красивыми глазами. Надеюсь, я ответил на ваш вопрос. Вау! Мужчина Расин зударш яа элира цара. ХӀинца представить де. Царна а хир ву, ветеран по 70. 6 бер дош, зуда ю кхаъ, 6 бер дош, зуда ю а. Доьзал кхайна, доьзал бош, айна бу шуьша. Гураш, гураш хир бу-кх царна. ТӀаккха хӀинца цхьанне дош хетар долу. Суна эца молло хӀун имаш дийцаш дуй? ХӀинца хьалацахь хьайн нана а даш, хьалацахь. Юха шен нана хьалоцу, зуда иштта дуьйцург дац. Масийтта ваша, йиша волуш ву хьан нана. Хьан да нахал, доьзал бош. Хьан нана до ялсаманехь, до цхьа, ну, иттех, 60 гури, 70 гури хуьлуш ю, цхьа 60, 70 стаг цара дӀакхоьхьуш ю-кх дана. Нохчийн юкъехь и кхетам тӀелоцур болуш цхьа а стаг вуй? Нохчийн юкъехь мегар долуш, могар долуш цхьа а вуй нохчийн юкъехь, и къобалдийр долуш цхьа а вуй? Ну, шу бусалба дуй, аша и къобалдеш ду шуна. Но нохчичо шен нана, и кхиниг йиша, ялсаманехь дуй, и Ӏарбийн туьйранаш дуй. Нах делахьара дуй, шу и коьртачу хӀумаш хир дацара, аша эцу нахе ладугӀур дацара. Шу нах делахьара дуй. ЦӀа ладоьгӀча шолгӀа гӀур вацара, сабар дел, хӀара базар юй. ХӀара тхуна юкъехь, боьршнана юкъехь до къамел дац, хӀара ледара къамелаш боьршнана юкъехь деш ца хуьлу. Ледара къамелаш ледара наха до шайна юкъехь. Боьршнана юкъехь ледара къамелаш цара да ца дойту шайга. Цаьрга къастадо ледара дерг, боьрша дерг. Хетий шу? Представьте, шен нана, шен йиша, вежарий болуш, шен нана, шен да волуш, шен майра волуш, хӀума. А нана цхьана семца гуре йолу, даже семца цхьа боьрша дерг цхьа шен са доӀуш. Даиман да. Ма хӀокхаьрга боьрша деган там цӀош цӀийр волуш ву бахкар 40 лет. А нана 40 лет цӀийр ю-кх цхьаьнца. Нетта ца йохуш дуй, кайфер эр ду-кх вай. И бу-кх шуна, и молланаш и дуьйцур ду-кх шуна, шу нах далахь дуй. Аша магор дац и, но жим къона хила веза, кхетам хила беза, нохчи хила веза. Иза бусалба нахана деш хьехамаш бу шуна, нохча деш хьехамаш бац шуна, нохча шен иймаш дуьйцуьйтур дац. Бусалба нахана. Ахь шаьш нохчи ду я бусалба ду къасте, шайн нана а цхьаьна дӀахьажор ю уьш. Шу нана а ю шуна цига сакъера езаш ерг. Нах елахьара дуй, шайн иймаш дуьйцуьйтур дацара. Молланаш нисде, молланаш нисде. Чем известна арабская нация? Коран арабский. Молитва, слова «Аллаху Акбар» на арабском, Аль-Фатиха на арабском. Поэтому немыслимо, что кто-то из других наций нанесет удар, стирающий арабскую цивилизацию. Это невозможно. И попытка реализовать это одна из разновидностей сумасшествия. Это словно строить замок на песке. Кто гордится своим происхождением, то есть нацией, пусть укусит коренными зубами своего отца за Ай, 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 ай. Гена мел долу талхаш ма ду хӀара, ма ду. ХӀума ду, массо а дуьненан нах хууш ду, и больной стаг зимбер хьийзийний, эцу стагана хӀуманаш тӀехь всё равно лелаш бу-кх и нах. Бусалба стаг, цо мел дерг ма дийцаш ду, эцу дуьненахь ду, цо дийцинарг ма дийцаш ду. ХӀинца аьлларг ма дийцаш ду цо. Бусалба динехь ду. Шен зуда, нана, зато хӀокхо главное, кхо дӀакхоьхьур ду, кхунна там хилча, ну, мама даци, къобалдан дезаш ву-кх хӀара, бусалба стаг ма ву. Ахь къобалдан, хьо мел дерг дан дезаш ву, хержа везаш вац, хьуна иза мага дезаш ду. ХӀетте хьо, ахь магадо, хьо долу публичный дом чу, ахь сакъера магадо, ахь, эццахь бусалба динан реза ву. Ахь хьан зуда, нана, уьш кхоьхьур бу-кх, йиша цара дӀакхоьхьур ду. А эццахь реза хир вац хьо. И хӀун ду, ахь хӀунда къестош ду? Ахь сакъоьручеран мика хьуна и дин, ахь гурешка дӀакхоьхьур долуш? Хьан нана, йиша дӀакхоьхьурчеран мигир дац хьуна? Вай, вай, иштта къесто валла. Ас бах, нохча юкъехь дуьйцун дац, и нохча подходить ца до хӀумаш. Ӏарбой мел дерг и ду. И туьйранаш ду, вай хеза ма ду, шуна а хеза. ХӀетте? И бакъ дацахь, цара дуьйцург, питаш балахь цара эца, дин вайца нахе эца шайхаш питаш хӀунда боттий, питаш хӀунда бу, хӀунда цара, сов хӀунда ца бо цара? Цара шайгара дуьйцуш долу дац, хӀунда дуьйцуш ду цара? Эца аудиторияшка ладугӀучара, эца эзаршкахь вахахуьйтуш, хӀунда дуьйцуьйту туьйранаш ду цаьрга? Вахахуьйтуш, ахь тхуна туьйранаш хӀунда дуьйцу олуш стаг хӀунда вац цаьрга? Кхечу шайхаш хӀунда ца боху, питаш хӀунда буту? ХӀунда ца боху? Межиевга хӀунда ца боху, ахь до бутт бийкъар, малх сацийра боху, ахь туьйранаш хӀунда дуьйцу, хӀунда ца боху цхьаммо? А? Бахьана хӀун ду ца алар, дийцал? Маьрша дац, ледара ду, маьрша дац ала. Вахта Ӏийна ду, я тешаш ду. Хьо ца тешаш ву аьлла, хьо мел долу ма дӀахадо дезаш ма ву, а со ца тешаш боху аса эцу питашехь, суна и полностью мегаш дац. Аса хаьржа а ца хоьржу. Суна уже гина эца юккъехь хӀумаш, кхидӀа со до цӀене хьоьжуш вац со, хӀара бит парти ю со, хӀокху юкъара, юкъа вац шуна со боху аса. ХӀара бордель ю, не, там делать нечего, ца догӀу. Ас хоьржур дац, цара важий боху, лицемерить деш. Ас сайна питаш буттур бац, сайна лицемерить дийр дац ас. Хьо эгӀо, хац. Хьуна хьайна а гуш дац, хьо пайда боцуш лелаш вуй. Нахана-м ца хаьа, там бара хьо. Хьо хьайна ца го, хьо яссо юй. Дела, нийса-м бара ветеран. И ца кхетий дукха болу нах. Даже ИбрахӀим вистхуьлучу хенахь, хӀунда ца гира, юкъалеллаш, юкъалеллаш, и аьлла ца волуьйтуш дац ИбрахӀим. ЧӀогӀа са дитти ас юкъа ца оьхкуш дац. До того, до такой степени Муьлхха доцуш, муха хуьлу а таг? Цхьаъ вистхуьлуш хилча, шайн цхьа ответ луш хилча, до конца ладогӀа и стаг вистхила галлалц. ХӀан-хӀа, шайниг юкъадетташ, шайниг юкъадетташ дац. Суна ца хаьа, адамал дӀаяьлла, короче, ветеран, адамал дӀаяьлла. Дин пича ботта безаш дин ду. ХӀунда аьлча Магомед ша жоьлгаш вовшах тоьхна. Нехан хӀуманна тӀе гӀиртина стаг ву и. Нехан бахам тӀе, нехан зударш тӀе, нехан бераш тӀе гӀиртина стаг ву и. Цигахь оправдание хуьлийла яц, Делера юмаш хуьлуш ца хуьлу. Дела вац эцу зударш сакъерарг. Ахь сакъерар Делера ду ма бахахь, ахь юуш йолу хӀума юй, Делера ю ма бахахь, хьайна езарг юуш ву хьо. Хьо зударш тӀе гӀертар Делера ду ма бахахь, цо магийна, хӀа, ца магийна цо. Хьо ву хьайна там беш лелаш. Хьо къахьега лууш волахьара, Делера ду аьлла, къахьоьгуш ма ца гайтина ахь хьо. Ахь нехан духкуш долу кегий бераш, кегий зудабераш духкуш долу. Иза Делера ду бохуш дац, ахь хӀун дуьйцу? АллахӀера ду дера. АллахӀ тӀулг бу. Цигахь хьалха дуккха а хилла и тӀулг, хӀара цхьа тӀулг тоьлла Магомедиг. И ца тоьллехьара, цига хӀинца а хир дара и тӀулгаш дуй. Нохчашца ца до, нохчийн гӀуллакхаш дац, Ӏарбийн махкахь тӀулгана вахьте гӀуллакх дац, цига ван гӀуллакх дац, иблис ду бохуш, цхьа тӀулгаш лесто. Ӏарбашкара тӀулгаш оьцуш, цигахь церан махка а вахана, царна ахча а делла юха. И тӀулгаш оьцург ахча а делла юха, церан цхьа иблисан тугӀу бохуш дуй цига махка а вахана. Иблис цигахь бен дац те, далха, а? Ахкам, иза дийцина нохчийн махка, цӀена махка ма буй, мел долу иблис, миллионаш нах бахана, цигахь иблис хьагулделла, цига бахана тӀулгаш детташ. Цу деш ду, ма, цуьнан цӀена махка иблис, хӀун деш ду, лаьтташ даиман. Шайна цхьа жима ойла а яй, нах хилийша. Ца хилахь, шаьш нохчий ду ма бахийша. Ас бахийна чоккхахь суна гина болу нохчий, цхьа нормальный нохчий гина вац суна. О, маьждигехь кхечан хӀинца, ма маьждигехь ду, гӀовш кхетта, маьждигехь ду, хӀинца, ам спино, маьждигехь гӀовш кхетта ду, цо маьждигехь ду. Цхьа хӀума деш вац, я болх беш бац, хӀума деш бац. Маьждигехь Ӏийр бу-кх уьш. А хӀокхара, немцаш болх беш волуш кхаба безаш бу, ООН-о луш ду бан ахча. Немцаш дуй, ООН-о луш ду-кх. А, вай тӀелаца дезаш ма ду-кх. Ас бах ву хьо, хьо вола аьлла веана ма вац хьо кхузий. Иштта яьссумаш юй, хӀокхул цхьа маждина. Вид яц борша, я къамел вообще борша дац. А чӀогӀа чӀогӀа ваьлла дацара ца аккуратно дуй. Слегка ала мелив. Иштта ю кхунна. Ас бах нормально нохчий гуш вац. Кхуза яьккхина. Да, цундела, действительно, цхьа хӀума долу нохчий вуй, ца, тӀе ца лоцу кхара. Кегу-кх. ХӀунда аьлча хӀара гезаре хьагулделла. Къаьстта ма ца ло цаьрга, пиччо чош цхьа а яй, хӀума яха, цӀахь бусулба ю бохуш, важа ю бохуш, мотт биттина, схьахӀиттина юха, йойдий, мел яра хьаяьхкина дац. И цхьа а хӀума дош яц хьуна. Соьман тӀехь юьллу хьаяьхкина ду, кху сом ду аьлла. Я тӀе, я цӀахь дац хӀокху кхара даха ду, чоккхе хьаяьхке, кхузахь хӀара меттиг пайда боцуш яьккхира кхара. Я цӀахь яха нах яц уьш, къахьоьгуш, деша а доьшуш. И Нохчийчоь хьала ба, суна цхьа Нохчийчоь хӀинца, и къоман пайда яра. Цига нах яц, юха кхузе хьаяьхкина, иззий борша йоцуш хилар, кхузахь дӀакхоьхьуш ю. ЮьхкӀам суна ца го, ас бах, суна нохчий хаза арча, нохчий гича хазахетар долуш стаг ву со. ХӀунда нохчий гича. Ну, хьагуш берш, ца го суна уьш нах бац. Нийса бац. Ну, кӀезиг бу-кх, бац ца бац. Бац баьхча, нийса хир вац. Но кӀезиг ма бу уьш. КӀезиг бу уьш. Цу тӀехь со нийса хир ву хаьа суна. ХӀунда хьан мел ю гуш, гуш ю-кх шу. Ба, ветеран, ну, таханлерчу дийнахь, например, хӀинца сан кӀант вац-кх даже, медицинский чекхъяьккхина вай, ши кардиолог болх беш ву кху Европехь, но ша цӀа гӀур вац боху, цӀахь долу пачхьалкх хийца ца лахь, ша цӀа гӀур вац боху. Царна юкъара хьаоьхуш ду-кх, цӀа муха мила гӀур вац? Царна юкъара хьаоьхуш ду-кх вай. ВахтаӀийна нахана юкъера хьаоьхуш ма ду вай. Вай, со вер ма вац цӀера. Со Ӏад Ӏиччарна, сайн цӀахь Ӏайла дара, Ӏа велччарна. Но, иштта Ӏад а Ӏаш, вахар ма дац, нах яхьтар велла, вахтаӀийна нах яхьтар велла, бац. А цхьаболу нах, хьо ваха а таӀийна, шайн Ӏаш бу. Церан хьалхарш нирил, хьо муха а ю? Цхьа хӀума йоцурш юй? Вайша дӀадолуш ма ду хӀара къам, и шена и вахтаӀар ма гад вай. А и нах цаьрга, Хьо динца мел йо агӀор, хьо динца ца таӀавахь, молло шен кепара вахтаӀавахь ву, вуьшта агӀор дац, хьуна до силовой структура шуна хьо вахтаӀаво. Молла шен болх беш ву хьо вахтаӀавеш. Силовой структура шен болх беш бу. Цхьа балхахь кхечанхьа хьо ши иштта вахтаӀавеш, ас боху со балха волчу меттехь. ХӀара де, важа де. Ва со сайн болх беш ма ву, сан цундела сан ойхьаза олийла хилла, со болх беш волу дела. Со гуш вара болх беш. Ну, ас цундела ас хӀара дийр дац, сан ала йиш яра. ХӀунда аьлча со сайн къахьоьгуш волу дела. Ас сайга и ца алийта, ас ца алийта, уьш де къахьоьгур долуш ву со. Но суна цхьа хӀума хаьа, ас болх беш волчу сан смелый олийла ду я. А суна новкъа дара кхечара иштта и хӀума лелош. Но со воккхавеш ву, и хӀумаш цӀахь ца дийр царна. ВахтаӀийра, хьеставалар. ГӀиллакх хьаставар волий ду, гӀиллакхана вахтаӀийна волу стаг, уьш де балехь волу. И хьаставе, цунна дог хазахетийтахь, цунна хетийтахь хаза. ГӀийла волу стаг вуй, и велавалийтахь. До цхьа газан къежа а ца къежаш. Цул тӀе до гӀийла стаг велавалийта цхьа хӀума де. Хьайна ца лууш яц цхьа хӀуманний, сом дарий, даржехь варий бохуш, цунна къежаш. Иштта хилла. Цхьа йолу, мел йолу население иштта вахтаӀийна ма ю на сегодняшний день, ветеран. Например, даже хьо цхьа, хьайн паспортна, хьайн документашна вахча, хьогара цхьа цӀока дӀакхарчаш бу-кх. ТӀаккха и вай цӀахь болу, бухахь болу нах дац, и дӀалуш дац, как будто уьш обязан болуш санна дац, лайш санна, цхьана хӀумма доцу хӀуманна тӀехь цхьана ахчанаш кхийдош Ӏаш бу-кх. Со шичо иштта даже, ас лур дац аьлла, со дуьхьал ваьлла, ас сайн гӀуллакх-м дира кхин, къуьйса а къийсина, там, цхьа кӀире дайа а дайина. Ас всё равно кхин кепек ца луш лишний, сайн дала дезаш долу налог дӀаяла, ас сайн гӀуллакх ди, но со юххехь волу шичо боху, а хӀун до хьо хӀуна хьийзийна, дӀалой цара и кепек хьайн до, гӀуллакх новкъа даьлчхьана, хьуна, ас боху, и ма ду шу галдаьлларг, шу вахьа а таӀийна латтош ду хӀокхахь. Хьо хӀокхура дӀавахана вац, хьуна ца хаьа хӀокхахь йолу. Хаьа суна, ну, суна гина кхечахь муха Ӏаш бу свободно, шайн законаш долуш, по закону шайн дӀалелаш. Суна ма лаьа сайн махкахь иштта дӀалела. Вай, хьажал, гӀуллакх хуьлуш ма ду хьо, хьайн къар ца луш, хьайн по закону, хьайн дӀахӀиттича, гӀуллакх ма хуьлу, ну, потеряешь ты неделю, цаьрца къийса а къийсина. Один сделает так, второй сделает, 10 сделают, 20 сделают, уже привыкнут, начнут работать нормально. Нет, дӀалой, хьайн гӀуллакх де, и всё. Они вот так и живут, вай цӀахь дац, иштта марзбина цӀахь болу нах. Массарна мегарг хьуна хӀунда ца мега боху? Да, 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 он массарна мегарг. Все рабы, почему ты не хочешь быть рабом, боху сога? Будь ты тоже рабом. Вай цӀахь болчарна гама ца гиний кхечу махкашкахь, муха Ӏаш бу нах царна. Гинехьара цара, эр ма дацара иштта. Царна ца гина, уьш ара а ца бевлла эцу чуьра. Царна метта кхечахь иштта Ӏаш бац. Кхечахь ши закон, ши законашций, ши дӀадала дезаш долу налог дӀалуш, ши закон, ши гӀуллакх деш ду, шай-шай хенахь ши документ деш ду, шай-шай хенахь схьа а оьцуш ду. Царна цӀе къуьйсуш дац. Иштта хила дезаш ма ду, иштта хила ма лаьа суна вай цӀахь. Ну, вай цӀахь болу, не изменится это. Я не знаю, это очень трудно изменить вай цӀахь. ХӀинца цхьаверг шен дӀанисвелла, ну, цхьаверг къахьоьгуш ву, но иза сацийш йолуш вац, къахьегахь цунна мел долу ма галдолу цунна, балха-валха, всё, хьо сецина, сразу соцуш ма ду мел долу ма, иза вал дӀанис. Но уьш массарна белхаш бац, массаьрга тӀах аьлла а вац, хьан-хьанна сом даккха а ца хаьа. Даже хийла стага хьекъал долуш хуьлу хӀума а хуьлу, но не коммерсант, ца хаьа цунна сом даккха. И может цхьа заводехь болх бийр бу цо, офис чохь дика работник хир ву, кхиниг хьекъал ду цуьнан. Ну, сом даккха ца хууш хуьлу. Но цхьаверг Магомед санна, дешна а вац, шаьш баккхар еша хууш вацара, хӀума а дацара, но сом даккха хаьа цунна. Цунна сом долчунга маре ваха хаьа, цуьнан бераш далахь а. ХӀунда аьлча и бераш уьш хӀокхунна тӀе еанехьара, кхунга и бераш кхабалур дацара, и зуда кхунга еанехьара берашца, хӀокхунна кхабалур яцара, кхунна ма хила ма яц и бераш кхаба. ХӀара гӀийла стаг хила ма вай, цхьамма кхаьбна ма вай хӀара. Кхунга и зуда кхо ялор яцара берашца, хӀунда аьлча кхо муха яло шен и кхаба хӀума ца хилча. Доьзал кхаба сом долуш стаг ма вац, хӀара къахьоьгур дац. Ну, хӀокху хӀун го? А, цуьнан бераш, бераш хӀун ду, ахча ма дай цуьнан. ХӀокхо кхобуш ма дац, вукхуьра ахча ма ду. Ахча бераш мега цуьнан. Но цо бусалба стаг ву ша, цӀена стаг ву, дика стаг ву. И бераш долуш зуда ялор ю ша, и кхобур ду цуьнан бераш аьлла, ца ялийна цо и зуда. Цуьнга и бераш кхабалур дац, цуьнан хӀумма а яц. И кхаба хилла а яц цуьнан. Но цо хӀун ойла йо? Хитрый стаг ма вай, сом даккха хууш стаг ву и. Къеста а ца деш. Цунна зудчуьнга маре вахана, хӀунда аьлча и бераш, и кхаба зудчунна хӀара ца хилчи, я кхечуьнга яха йиш йолуш хилла. Ну, хӀара зударшна тӀехь слабый стаг ву аьлла, зударшна чӀогӀа тӀегӀерташ ву аьлла цо, хӀара мега цунна, хӀунда аьлча зударшна тӀегӀерташ ву. А хӀокхунна и мегаш ю и зуда. ХӀунда аьлча бераш кхобур долуш дац, шен дацахь, вукхо кхобу ахча бахам. Вот эццахь дӀанисвала хаьа кхунна, сом даккха а хаьа, аьтто болчунна тӀе ваха а хаьа. Хетий? Ну, сом дезаш стаг вара, хӀума къестор долуш стаг вац. ТӀаккха эцу жуьгтий, эцу Мединехь а шайн закон Ӏаш хилла бу-кх жуьгтий цигахь. Бахамаш а болуш, шайн мел йолуш, Ӏийна нах бу, ремесленникаш хилла бахаш цигахь дукха. Сельское мел йолу лелош хилла бу. Ну, Ӏарбой шайн бедуинаш буй хӀеца. Цхьа эмкал тӀе а хӀоьттина ду, цуьнан чишма юьллуш дуьйцуш хаза дац, делбора. Кхин мала ца хӀума ца хилча, хӀун дийр ду? Колодец да ма дац и. ТӀаккха шен амбицеш йолуш стаг ву. И жуьгтий ша тӀелаьцна волчу Мединахь тӀелаьцна кхара, ведда ваханчийн тӀелаьцна ма ву и, ведда ваханчийн дуй, тӀе ца лаца йиш йоцуш. Вон уллехь дукха нах ма ца хир. ТӀе ца лаца йиш йоцуш хилла болу нах буй. Но кхо шен дагадега хаа ма ца хаийтиний кхо. А догахь кхунна кӀуьмаш ца леладайтина вукхара. ХӀунда аьлча шен дӀанисбелла бахамаш а болуш, хӀокхунга жоьлга лелайойтур яц Маккахь. Ва да ведда шаьш тӀелаьцча, цо юха жима хан яьлча, царна хӀун дина хьовсийша? Цо къахьега ца диний, цхьа хьанал хьарам ямартло йина. Цара уьш бойуш хьийзош, церан бахамаш хьабохуш, и ду-кх цо царна динарг. Цо къахьегна хилла ву цунна хьалха ваьлла стаг вац дера. Уьш церан бахам дола баьхна-кх цо, уьш лайш бина, хьийза а бина бан, и ду-кх цо церан Мединахь динарг. Ну, кхара прикрывать до цига. ДӀаваханера цигахь дин тӀе даржийра, хӀара даржийра, хӀун яржош делла ву, хӀумма яржош делла а вац деха. Бахамаш хьабохуш цо лелийначуьнга хьовсийша, нах бойуш, ярташ ягош, гӀаланаш, крепосташ хьайохуш. И ду-кх цо хӀун лелийна цигахь, кхин дийцийша? Ас цунна цӀе джихад тиллина-кх. И кӀур буй, и мел йолу жоьлгал ю цунна джихад тиллина-кх. Цундела тахана и джихад дан лууш бу кхара цхьана болу нах бац. Сом делччахьана муьлхха чӀагӀор дина а дуй. И ду-кх шуна дерг. Вистхуьлучохь ветеран, цо нийса-м элира хьуна, и накъост вацара, и цуьнга ла ца дугӀуш дац, и перебивать веш. ИбрахӀимо нийса хӀума дира, цунна микрофон выключить йина. Эй! Со вацара шу, вистхуьлучохь вацара со. Суна ца хезира. ИбрахӀим вистхуьлуш бен вацара. ИбрахӀимо боху, эй, хьо оккхул и шарикат, марикат, и дезаш валахь. И дӀагӀо эцу шарикат долче, дӀагӀо эцу Афганистане, и Палестине, и массо а метте, и Ӏарбо махка дӀагӀо. ХӀунда ца воьду? ХӀокху Европе веана, Европехь шариат дилла гӀерташ ву кхе. ТӀаккха шайн махкахь шариат дилла гӀерташ ву Нохчийчохь. Какой шариат? Хьо шариат дезаш валахь. ДӀагӀо боху ИбрахӀимо, хьо дилла лууш валахь. Шариат долче гӀо. Цхьаболу бусулба нах, уьш действительно даггара и цхьа Делера хӀума ду моьттуш тешаш бу. Иза шайн хьекъал ца хилар, информаци тӀаьхьакхиа ца лаар, доьналла ца хилар, тӀаьхьакхиа хӀуманна ладогӀа. Хьан жима доьналла хӀума а дала хӀун ду те аьлла, тахана ладогӀа йиш йолуш ву стаг. ХӀунда аьлча цхьа олучуьнга ладогӀа, кхечуьнга ца лиъча, тебе уютно там, хьуна Ӏад Ӏа лаьа цигахь. Корта хьалий цо, стада юкъехь аьтта ма дай. Стада юкъера хӀума араьлча берзо хьо, кхечо хьо. ХӀетте, стада юкъехь аьтта ду. Йовха ю цу юкъехь. Ва пингвинаш ду, Антарктидехь вуно 50, 60, 70 градус йолчу тӀе летий, Ӏад Ӏа, царна вай бехк ца бина. Ну, хьо адамехь стада хилча дуй, до буйволш, гну и ано бохуш ю-кх цхьацца буйволш, Африкехь гну ю. Царна бехк ца буьллу вай. Церан иш акхарой ю. Стадано сохранять еш ю уьш. Ну, адам стада хила йиш йолуш дац. Ну, хӀара цхьаболу нахана стадехь Ӏа лаьа, хӀуманна тӀаьхьакхиа а ца лаьа. ХӀорш шайн цхьа уровень лахара хилар бахьана долуш, действительно, тешаш бу эцу питашехь. Но важа часть ю и, и хӀун ду, мила ду хууш. Эхь йоцуш ю важа часть. ХӀорш-м шайн цхьаберш действительно даггара тешаш бу. Но это их не кӀелхьарболу хӀума дац, шун хьекъал ца хилар, шун тӀаьхьакхиа ца лаар дуй, вай Бангладешехь Ӏаш ма дац. Тахана мел йолу СМИ ма ю, мел йолу инфо ю, мел йолу ма тӀаьхьакхиа йиш йолуш ду, дуьйцуш ду. Бангладешехь вац, картонный коробкаш Ӏаш вац хьо. Цхьа телефон ма йоцуш бац, царна вай бехк ца буьллу. Бангладеш яц Нохчийчоь. Но гӀиллакхаш ша дац вай Бангладешехь болчу, вай нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш ду. Царна микаш, церан гӀиллакхаш ца дохуш хила там бу вай Ӏарбойн гӀиллакхаш. Но вайн цхьа а ма хаьа нохчийн гӀиллакхаш ца, церан гӀиллакхаш ца доху. Аккха ойла хӀума ду, сабар дел. Цхьаьна дохуш дала хӀара мегар дара, нормально ду. И ледармаш вайна микаш дала, вай гӀиллакхаш ца дохуш. ХӀара вайна как раз подходить деш ма ду вай аьлла. Но вайна цхьа а ойла хӀума ду, хӀара ледармаш къасталуш дац вай, ледар дуй. ХӀара вайна подходить дойла ма дац хӀара. Значит, хӀокхахь цхьа хӀума ду шуна, хӀара цхьа противоречияш го суна, или мне тогда надо определиться, или сайн хӀума дита деза ас, или хӀокхерниг тӀелаца деза ас, цхьа хӀума йистехь кхеташ ма ву. Хьо Ӏовдал хилар хьуна иштта, хьуна, хьо тешар, это тоже хьуна не оправдывает тебя. Хьо тешар аьлла дуй? Хьо тешар бахьана долуш ду, цхьа нахара къам мо хьатахьана латтош ма ду шу, 95% тешаш хилар бахьана долуш дуй шу? Цундела хӀара маьждиг шу ма йина, эгӀа а деш, жихаде а хьежош. Латтош ма ду шу тешаш долу бахьана долу. А важа часть населения кхета а кхеташ, цхьа а тешаш а йоцуш, лицемерить а деш, телевизор хьалха елха а йоьлхуш, нехан хьакъ а дууш, мел долу ма лелош. ХӀун леладо хууш? И ши часть, эцу шинне частан оправдание яц. Цхьа жима коьртана, хьуна коьрта ма ду, бӀаьрса хьуна ду, чорпе а, хьаштохчу вахий, елла яц иза зрение, а? Дера яц-кх. ХӀокхуьнан и куьйгаш хьуна ду, цхьа нехан зудчуьнца гӀертий, нехан бахахь ма баккхий делла дац, хьоьга хьанал къахьега хӀуманна аьлла делла ма ду, хьоьга тур детта делла дац хьуна Дала куьйгаш. Шуна и моттар бац, хьуна хьанал къахьега, хӀунда аьлча и хьанал къахьегча, хьуна хьо тешаш волу Делан хьалха аьтта хир ду-кх хьуна. Хьуна куьйгаш ду, суждане а вай, вахтеӀий, хӀокху даг тӀе лаций, юха лерге дахьий, ламаз долчун цундела ду моьттуш ма вац хьуна хьайн куьйгаш, а? А кхин коьрта чу ма дац. ХӀокхуьнан цхьа моьттий, цхьа цумаш моьттуш болуш. Цу тӀехь чӀагӀбелла дуй? ЧӀагӀвала веза тӀехь, чӀагӀвала веза. Цхьа оправдание ца го суна. Стаг Ӏовдал хилар ду, если он не хочет умнеть, он дан ма дац цхьаммо. Дистхилаш. Паркъ со эц, так. Зал чу волли ду те, ара ва цхьа къамел, зал чу волли дуй те, мецун цхьаъ чу веана варкъ. Кхоно нохчи вуй хоуьйтуш, дуьхьа нохчи вац ца хоуьйтуш вара мецун цо гало, ю кхоно гучу верар нохчи. Иштта делар суна дош ца. Цо кхечанхьа иза лелор ду цо. Хьо волха, хӀума ца деш, хьо мичча кхаьчча волха, нохчи волха. Хьо гучу валар кхин кхоно вала ца гӀерташ, хьо нохчи волха. Нохчи вуй хаа хаийта, нохчи муха хила веза хаийта. Нормально дӀа а гӀо, хьо дӀавахча, и меттиг нормально цӀена а йита. Цхьа лечкъаш, цхьа хӀумилгаш ца лелош дуй, хьо нохчи волха дуй. ХӀокхахь хилларг нохчи вара, нормально дӀаваханера, иштта лела. Вала, жима а вацара, лайса ладоьгӀчий бац. Хьо иштта лелар волха по жизни бац. Ахь йохчий къоман юьхь кӀампӀир бац. Хьо по-разному лелар волу стаг ву. Хетий? Хьо чекхваллур вац. Хьо иштта лелаш волу стаг вуй. Или ты в себе не уверен? Или хьайга, хьо нохчи хиларна, цхьа чекхваллур вац, нохчо дӀакхехьалур дац аьлла хеташ волха бац. Ца хаьа суна тӀаккха. Просто массара. Иисус 100%, Марин, марш. И полностью энергетически, я как база югӀинаг хьо хьо цуьра, дӀасацийна кха. Дела вашалта. Со-м ладугӀуш Ӏаш, думаю, Воздействует, пока никто не говорит. А? Воздействует, блокировать, а? Да, блокировать, и на, вот вам полностью, его, а юка. Ишт, когда я хочу, ну, поговорить, да, я блокирую всю энергию. Вот. Ишт, са меттиг вахшу са истал. Ладно. Сон ху. Ха, со ху агӀачар. ХӀинца и дин, вот мы видим, да, люди сталкиваются с разными проблемами. Всё равно им нужна какая-то опора. Вот, поэтому они уверены, что по большому счёту дин кегда долдеш гуш ма дай вайн. Да, есть единый Бог, он там у всех единый, вот, и у всех он такой индивидуальный, вот. Так, а в принципе, если ты хочешь поклоняться единому Богу, ну, поклоняйся, да, вот. Но они убеждены, что хӀинца оцу Ӏарбоша единый и вуьйцуш хилчахьа, только они на истине аьлла хета царна. Несмотря на то, что, несмотря на всё, что мы узнали о них. Уьш нийса новкъа бу аьлла хета царна. Потому что вот эти молитвы, они работают, да, Но они не задумываются, что эти молитвы были взяты из других религий. Вот. И, в принципе, они могли быть, да, взяты и переделаны как-то в упрощённой форме, как мы видим, да. Вот. Ну и, в принципе, они работают. Вот. Слабо, честно говоря, очень слабо, я скажу, по личному опыту, но работает. Вот. И, да, и всё-таки, поскольку люди всё-таки сталкиваются с проблемами, им нужна опора. ТӀаккха можно, в принципе, вот эту молитву, это всё как бы сформировать религию, да, царна удобно долчара. Но на другом языке, там, читайте на русском, на каком хотите. То есть вот хотите поклоняться, поклоняйтесь, хотите поститься, поститесь. Иштта цхьа опора создать. Я еза аьлла хета суна. Они всё-таки нуждаются. Пока не дадут им эту опору, они будут вот сопротивляться и продвигать вот эту бедуинскую идеологию. Фашистский ислам, по сути. И керла хӀума цхьа хӀун дийр дара те царна предложить, цхьа мысли ю яц? Ну, можно даже из той же Библии нормальные молитвы взять. И, пожалуйста, поклоняйтесь. Вон шииты, у них же тоже бывают какие-то проблемы, да? Может быть, не знаю. Но поклоняются же. Вот, а эти думают... Отче наш мегар дуй? Ну, не отче, да, это можно как-то вот это слово заменить, там, Всевышний, Всемилостивый, вот такими терминами. И дальше поклоняться нет проблем. Иштта вариант. Мысленно тлоба их бац. Ну, мысленно, то ты имеешь в виду... Нет, тут уже как бы по-другому всё работает. Тут человек должен обладать силой. Тут чакры бессильны. Тут дело в том, что мысленно сам человек как раз в том-то и суть, что когда у тебя проблема духовная, ты сам исправляешь свои мысли и эмоции, и ты сам себя лечишь, но обращаясь к Творцу. Вот. Это тоже вот мысленно лечишь себя. Медитация лечить болур бари. Ну, иза ду-кх, да, ты медитируешь, ты вот в себе держишь вот эти мысли, да, вот ты выбираешь какие-то мысли, и ты на этих мыслях себя поддерживаешь. То есть ты пребываешь в этих мыслях, да, вот какую суть несут эти мысли, ты вот на этой сути и держишься. Таким образом, у тебя вот ты матрично меняешь своё состояние, вот, переключаешься, и вот это работает таким образом. И коьрта чохь долу докъар дац, цхьа жимма и дахкадала докъар дӀа а доккхуш дац, и цхьа вариант луш яц и мысленно. Мубара. Ю, можно. Человек, который, вот я, например, да, я находилась в другом состоянии, у меня были энергии, вот, но это не те, неправильно были энергии, это были не мои энергии. Да, но с помощью этих энергий можно не то, что там всё можно лечить. Кийрахь йолу, вот, телхаш йолу органаш тӀехь лечить ца йиш йолуш. Конечно, это долгий процесс, но тем не менее, да, есть такой вариант. Но это не говорит о том, что это самый верный. То есть, я же говорю, ты сам себя лечишь. Ты набираешься, то есть ты входишь в новое состояние, да, выбираешь мысли, ты, то есть вот эти мысли в себе хранишь, да, своё сознание, эмоциональное состояние, держишь на этих мыслях и эмоциях, и таким образом ты матрично, хьай своими вибрациями, своим духом перестраиваешься на это состояние, и таким образом у тебя накапливается энергия, и она тебя лечит. Вот. А дальше там хочешь обращаться к единому Богу, обращайся, никаких проблем. Вот. Но я бы не стала называть его там отцом, да, всё-таки тут как бы по-другому, тут это, ну, он не отец всё-таки, да, мы не появились, ну, как обычно, от отца, то есть он нас всё-таки сотворил, вот. а не породил, как его, как говорится. А откуда мы пришли? Ну, мы пришли из другого измерения, это точно. Из высших миров. Вот, и интересно, да, всё, я объясню. Да, мы пришли из высших миров. Вот смотри, когда ребёнок появляется, ребёнок, у него какое сознание? Чистое, да? Душа чистая. То есть душа — это энергетическая структура, вот. Она пришла в этот мир вот в таком чистом состоянии. Откуда? То есть, обладая чистым состоянием, сознанием, она, естественно, пришла из такого измерения. Вот, из чистого мира, высоковибрационного. Почему высоковибрационного? Потому что, когда, ну, у нас же есть разные эмоции, да, разные мысли, состояния. Вот, и есть такое понятие низковибрационное, высоковибрационное. Вот, высоковибрационное — это, то есть центры души нашей, те шеи, плотность, то есть они способны по-разному излучать энергию. Вот, разные вибрационные системы. И А к концу жизни, смотри, к концу жизни вибрации усиливаются, да, или лахло? Ну, вот, лахара центры шуьй, в животе вот эти центры души находятся. Там низкая вибрация, имеется в виду, вот эти центры, они излучают низкую частоту энергии. Громкость эту уж дӀайоккхуш ма ду, да? Магнитофон, телефон. Состояние юкъа описывать я тебе, да? Вот. А когда это высоковибрационные, это уже от горла дальше идут центры, это высоковибрационные. Почему? Потому что когда ты их наполняешь энергией, у тебя вот появляется энергетический иммунитет, например, не ругаться, не материться, не злиться, не думать о плохом. Энергетически у тебя появляется сила быть на более таких позитивных состояниях. Вот. Подожди, То есть у тебя душа очищается. Побила, Марина. Душа, когда зарождается, она уже воспитанная зарождается или её надо как-то воспитывать? Вот смотрите, мы когда, вот вспомните себя в детстве. Вы вот такие маленькие, да, ещё толком разговаривать не умеете, но уже много чего понимаете. И вы такие вот за справедливость выступаете, да? То есть у вас уже есть... Марина, ты мне скажи, душа зарождается воспитанная или её надо воспитывать? Душа вообще, она ещё до прихода в этот мир существует в другом измерении. Аллаху Акбар. Не, давай я не буду на вот это переключаться. Да, иштта, Аллах иза ца бохуш, чисто о душе. Ересь, ересь, ну, ключ он накарал, чё, да, продолжать, я. Вот. Тут, смотрите, тут независимо от религии есть свои факты. Вот. И, в общем, как получается, вообще мы в другом измерении, мы там это, много чему обучаемся на самом-то деле. У нас все научные знания, всё мы там получаем. Уже такие взрослые мы сюда приходим. Душа при зарождении, при там, когда она, вот, когда ты родился, появляется, или когда ты уже там в чреве матери находишься? А нет, душа, нет, в чреве матери, мы через материнское чрево проходим только чтобы прийти в этот мир. Ну, нам нужно вот это тело, да, физическое, чтобы это тело получить. С первым вздохом тогда получается, когда ты рождаешься, с первым вздохом душа появляется, или что там, с хитрцом? Отдельно дубара, душа где-то отдельно, да. Отдельно душа, отдельно. Йо, хьовсийша. Вай дуьнен тӀе долуш хенахь, вайн хаа ца хаьа, вай дуьнен тӀе долуш ду, дац, примерно. И вай лечу хенахь иштта ситуация нислой те вайн. Децал-децал хьовш хуьлий те ситуация? Этим я согласен, вай нах вацалуш лийр ду-кх. Ничего, да, дуьнен тӀе долуш там чувствовать ма ца дой вай, примерно, да, вай хууш ма дац и процесс. Получается, ну, еш ма хуьлу, получается, ты что-то первый крик, это уже душа есть в тебе, да, получается? Да. Ну, говорят, что он в чреве матери ещё там ребёнок там недовольно хилча, видишь, и там, или уже, значит, душа есть там или нету там, вот это вот непонятно. Когда она, ну, душа попадает, закладывается. Уже в этот, когда до определённой стадии вот этот биотело, да, развивается, вселяется душа, потому что эмбрион. Да, да, да. Развивается когда? На каком месяце? Ну, я это тоже смотрела, кстати, да. Но я видела такой кусок мяса, я видела. Там, ну, зародилась энергия, и дальше вот этот кусок мяса, он начал вот, да, формировать вот эти органы. Так, ребята, когда встретите Иисуса, не забудьте назвать. Так, ребята, не, ну я, поскольку находилась в другом состоянии, я смотрела вот эти, удавалось как-то. Не всегда удавалось смотреть то, что хочу, но бывало удавалось. Когда встретите Иисуса, не забудьте. Так, ребята, когда встретите Иисуса, не забудьте назвать его мистер Христос. А Будда тоже там будет? Нет. Али, и дика яра. Аллах-то будет, то олуш дика яра. ТӀаккха и чакраш ду бахьана просто. Чакраш. Шаьш прокачать ба чакраш. Да, да. Мария, Мария, а маса группа иштта хӀумаш дуьйцуш есть у тебя в загашнике? Что? Ца кхеташ. Собар де, кхуза тӀе ца кхолла, хӀо, чо. Маса группа хӀаллакйина хьо хӀумаш а дуьйцуш? Сколько на твоём счету уничтожена групп вот этими рассказами? Почему ты считаешь, что эта информация может уничтожить? Наоборот, это как-то сознание расширяет. Цхьа группам точно, цхьа группам точно юхайна он. Нет, потому что хӀинца хӀокху чу дийца информация яц, действительно, искренне, цунах теша а теша, и хӀума нахана дӀакхета гӀерташ цхьа хӀума, у тебя так своя группа хир яра, таких, как ты, и вы там обсуждали бы это дело, короче, делились бы чакрами. Но ты в какую-то политическую группу заходишь, и это говоришь, и возникает невольное подозрение, что ты специально это делаешь. Как бы не в том месте. Церковь чу, и там, скажем, я начал бы там про квантовую физику говорить, они бы сразу заподозрили, что инсургент чу веана, царна палбе веана, такая версию. Вот примерно. Нет. Ну, смотри, тут основная тема — это религия обсуждается. Вот этот говорил, вышел, кажется, ветеран говорил, вот я после него смотрю, никто не говорит, решила заговорить. Ну, я предлагаю как бы пересмотреть, да, то есть я что говорю, ты чуть позже зашёл, Тесла, поэтому ты немного не понял. Я говорила, вот смотрите, у нас вечно идёт вот этот проблема, да, дискуссия там, религия, не религия, всё прочее. Основная проблема, почему вот люди не хотят, да, у многих людей есть проблема, да, и они вот, у них нету альтернативы, то есть им цхьа опора ма еза царна. Я говорю, давайте вот этот вопрос религии пересмотрим и всё-таки дадим им опору. Вот. Может, деньги им дать? Опора, по-моему, тебе больше нужна опора, чем им. Да. Опора йоьхуш ма бац, а царна христианство предложить так, короче. Они тебе просто, я не знаю, грубо тебе очень ответят, и всё. Короче, хӀума деш ма бац уьш. То есть заходит к ним человек, этим мусульманам, И про чакраш дуьйцуш, про это дуьйцуш. И начинает им говорить: «Теперь отныне вы там, Валериусу ма аллара, как будто ты с ним в паре работаешь, а почему бы вам Христоса, короче, не принять?» Они тебя сразу же польют помоями и выкинут, короче. Бессмысленно хӀума ду а дуьйцург, я не совсем догоняю, что Не, ну подожди, у тебя нету проблемы, да? У многих людей есть некая проблема. Вот, и они, ты говоришь: «Нет, нет, ты вот это оставь, и плевать мы хотели на твою проблему», аьлча, ты сможешь этих людей убедить, что в сторону бедуизма смотреть нету смысла? Там вас это, там ничего нету. Нет, не ищите там спасения. Послушай, как ты, человек с ещё большими проблемами, сможешь ихнюю проблему убрать? Короче, это невозможно. Нет, ну я, по крайней мере, никому тут не угрожаю голову оторвать, да, за выход из ислама. Все согласны, что ты безобидна. Никто не говорит, что ты это, что-то там, убить кого-то предлагаешь или что-то. Да, у меня нету в планах шариат построить, он мне 100 лет не нужен, 1000 лет этот шариат не нужен и никогда не был нужен. А у нас проблема с людьми, которые нам пытаются навязать этот, насадить этот шариат. Вот. Тебе никто не пытается, ты там их всех положишь. Я не про это говорю. Просто, короче, ну, саму это, представь, тебе зашёл какой-то доктор, короче, в больницу, к пациенту, и начинает ему, короче, про эти другие вселенные, единорогов рассказывает. И этот в лечении нуждается, он не нуждается в этих, короче, ещё хуже децун, короче, понимаешь? Как бы ты их ещё больше укрепишь в этой хрени про эти души, не души, короче. Просто у них своя хрень будет, и они тебе скажут: «А я, короче». А ты хочешь сказать, что учёные отрицают факт существования души? Ну, учёные здесь ни при чём, логика отрицает. Не, подожди, логику оставь. Давно с логики это, исследовали этот вопрос и доказали, что душа есть. Нет, никто не доказал, душа есть. О, как не доказал? Даже компьютер создали, через который можно посмотреть душу. Мне лично помогает, вот, Марина, вот энергетически свои поля расчищать, когда она заходит сюда, да? Оболочку делает. Да. Молодец, Марина, молодец. Марина, ссылку дай, этот вывод учёных. Мечаю, где можно прочитать это? Марина, молодец. Свободе. Ну, про душу учёные обнаружили, где прочитать? Эксперты, канал, я ж развалить там, Миронко. Задание, да, в мире, она там в течение месяца развалила этот канал. Цига дика пациенташ карийна дара вакъун. Аж бяхки. Я когда оттуда выходила, всё мирно, спокойно было, все вроде нормально общались. СМ, эксперты, зурзукнути, Тибете вахана ба, это, нирвана подняться, Шамбала лоьхуш ву иши, Маринца. И на это поднаточить. Тесла, Тесла, вообще, мне кажется, ты зря её разоблачаешь. Надо, наоборот, её завербовать и посылать в эти группы, чтобы она их разваливала. Да, и баха, и баха. Я ей два раза советовал. Я её отправила к эксперту, отправил её, она раз меча будешь, я ей канал забросил, она пошла и развалила в течение месяца этот канал. Вайн ца гон, Тесла. Всё, потерялись все, да. Марина, ша белый меттах ваьккхина, да, ну, я. И чу баьлла, золотой середина жима йийца, короче, Шамбала, короче. Вот, типа, да. Я, кстати, там была. Грибочков, грибочков подбрось немножко там. Шамбала, кстати, йолуш я мою в тонком плане, в тонком мире есть. Я была там. Сомневался. Кто бы сомневался, да. Кстати, отличное место. Они там учат работать с травами, вот этими медицинскими травами, делать лекарства. Вот, мне предлагали вступить в их род. Предлагали, да. Да, мне вообще очень нравится эта тема с духами, честно говоря. Вот. Зря, что Скажи мне, что мне набрать в гугле, вот, узнать, что учёные обнаружили душу и так далее? Где это? Напиши. Да, просто забей про душу, про ауру. РЕН ТВ, РЕН ТВ, яс, Альберт, РЕН ТВ. Ага, канал, Альберт, душа где-то. www.души, www.души, а хӀокху канал чохь и энергетический поляш муха ю, диканаш ю, вонаш ю, и дара я. Ну, варьируется, но всё в целом всё правильно идёт. Продолжайте в том же духе. И на том спасибо. Вот. Ну, если как что будет меняться не туда, я это подключусь тоже, исправлю вам вибрации. Конечно, отела, отела. Ну да, только что вроде всё нормально было. Да, да, да. Интересно. Да, да, да. Кубара, Саня. Перебор будет. Подозрение, что он, Сэн. Почему я подозреваю? Потому что ца как минимум, чу ваьллин, ца чакраш, дукха ю группа, там, экстрасенсорики, там, полтергейст. То есть она как бы туда попала бы, но она почему-то подозрительно попала к нам. Цундела ца шек ваьлла, что она у нас делает? Это как бы... Не, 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 куда направляйте, есть ещё человек, канал яц, к ним отправлять, канал разваливать, это специшенец. С собой эксперт. Не, Мари. Леон, развалить уж. Наоборот, сам Леон, Мексико, да. Марин, да, шей. Цен дог долуш саг юкъ. Лёха, я наоборот за то, чтобы эта группа развивалась. Вот. Всё. В нирвану поднялась, в Шамбалу, да. У меня скоро туда поездка. Да. Согласен, на курсы повышения квалификации дӀабахара развалить группу. Маршал, Командировочный. Марин, он Командировочный. Верш футбол сажа. А? О, да, Эман. Суна реза воцуш халифа. Со ма вац реза воцуш, лоьраш тӀе ца йогӀу бохуш, вац хӀокху со сагатдеш. И лоьраш, наоборот, уьш лечить, я сама могу их лечить. Что? Хьуна тӀе боху ба? Хьуна тӀе боху. Да. Да. Её врачи забанили давно уже, не пускают в больницу. Закан-Юрта йогӀу меттигаш. К ней обращаются врачи за помощью. Да. Да, ко мне обращаются. Ша семья психиатров, психологов ю бохуш, бамбит связи аьлча. Во, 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 бамбу надо отправить к ней. Подождите, подождите. У неё не такой случай, что психиатр. Вот хьажал цо и юьйцу, и ерриг хӀума, цунна цхьа полезный, и я мегадах направление. Вот она села бы читать там фэнтезийные книжки там про магов там или мистические романы про это. Может, знаменитой писательницей сделалась бы, как это, Роулинг, я Джоан, короче. Иштта, цхьа полезный выход, я цо и хӀумашка. А просто так, уж дийцар, завтра это забудут и забудут тебя. Цхьа иштта, цхьа кинишка хӀунда ца язйо, вот я не пойму. Вот и дукха са, я всё время подозреваю, что ты, цхьа вот не то, короче. Почему бы тебе не прославиться там, Святослав Рериксон? А связи мой? Я до сих пор занималась собой, ну, вот готовилась. Вот, да, я скоро начинаю писать книгу. С литературный, ца, я мастер-класс, йо, ма ца йо, явно видно, что. Так я у тебя в блоке. Я у тебя в блоке. Я пыталась зайти. Вот, как-то у тебя аудиочат вечера. Что-то странное. Да. Ладно, я тебя разблокирую. У тебя пропадает это. Зачем ты всё это? Срочно надо разблокировать, срочно, срочно надо разблокировать. Интеллект, да, то есть тебе даже не надо языки сейчас изучить, цар перевод стопроцентно чёткий литературный перевод, да, он нормальный промпт языча. Выйдешь на мировую арену, прославишь чеченскую нацию. А связями, ну, я думала, тут дома. Надо разблокировать и переименовать канал под её тему. Что? Говорю, переименовать свой канал-то, её разблокируй и переименуй канал под её тему. Во что я должен переименовать? В Чакраборти? Я не знаю. Марина скажет, как назвать. Вы очень зря недооцениваете эту тему. Вы просто не знаете, вот это желание улыбаться, смеяться, делать добро. Способность, я, Марин, способности ещё не поняли они. Я сразу оценил твои способности. Эксперты групп, да, я это ничего, наш амбар, развалить мои группы. Я это заметил. Нормально, да. Они ещё не поняли. Я же ничего не делала. Вы уверены, что я в этом виновата? Кстати, этот эксперт, он в нашем мире сейчас находится или в другом мире где-то он сейчас? Меча, гуш ма вац. Между двумя мирами. Шамбала лоьхуш волу Тибете вахана. Я цхьана лечение вахийтан кху. Или на курсы повышения квалификации вахана иза. Кстати, мне очень нравилось, как он там, ну, разные тексты зачитывал, рассказывал. Интересно вообще, эксперты. Уж само, наоборот. Если он ушёл, а? Государственники олуш, кхин цхьа а йолу иштта интересно. Обязательно сходи туда. Да, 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 вот тоже хороший канал, и он. Пойди развали, ба. Он аккуратненько. Да, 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 да. Задание, и он, второе задание. И Валерию со собой возьми, он тоже там. Да, а да. Он там зависает. Цо цу чу иккхана. Я, например, это атеист, короче, или христианин, короче. А ты тут же сразу подключаешься и говоришь: «Я вам расскажу про чакры». Ну, я думаю, всё-таки я смогу их зацепить, потому что всё-таки в Коране есть информация вот о чакрах, об ауре. Вот, так что я смогу её зацепить. У тебя не получится. У тебя нету бороды и вот солидного вида. Искусственно мегши. Голос надо будет изменить немножко. Голос надо будет это женский. Изменить. Нельзя, да, да, женский мужской голос там должен быть. Да, да, он чӀагӀда. Безбородого мальчика голос, чё, еза. Во, во, я скажу, что я безбородый мальчик. Да, почему нет? В принципе, это такой феминизированный мальчик, кусо, тӀелац эдук. Машаллах, ахи. Бохуш. Да, правильно, ишнаш Ӏамо дезар ду аш. Субханаллах. Да, Ӏамо дезар ду. Томсо феминист хилла, он, короче, защитит свою. А, да? Тумсо, да. Тумсо, интересно. Чеченцев главный защитник женщин, феминист, единственный на Кавказе феминист. Да, политический блогер, он. Не хочу неприлично выражаться не хочу. Вернёмся к нашим верблюдам. Ну, давайте вернёмся. Давайте, давайте. Может, музыкальную паузу? Нет, музыкальные паузы это зло. Оццул нах, цхьанне хӀума дага ца догӀуш, 54 человека, и ни у кого нету темы или вопроса, или чего-то ещё. Когда нечего говорить, обычно политику обсуждают. У меня есть вопрос, Тесла. Полный энергетический. Дала езийла, дукха яхийла. Что меня мучает, знаете? Хан самукъадаьлла шу, Марина, марша йогӀу хьо. Я хотела спросить, вот это вот то, что сейчас они закон издали в Дагестане, снятие хиджабов, вот эти вот ношение бороды убрать. ХӀун хета хьуна, Тесла, цунах? Это фейк или на самом деле? Для чего это всё? Цхьа указ яьлла ма боху. Это только в Дагестане. Хезна дац, давай, давай, я перепрошу тебя. Короче, дагестанские пророссийские власти приказали снять хиджабы и убрать бороды. Так, да. Правильно я понял? Да, да, да. Это точно? Точно, потому что я в нескольких новостях это читала, и этот Дагестан Ньюс бохуш цхьа из ю цигахь. И там тоже на самом деле указ вышел, да. Кхет, кхет. Это, может, это не очень хорошие новости для нас. Может быть, они нас слушают, потому что дукха чӀогӀа кху чу дийцина, и Ӏарматиги баьхьара, дагестанцаш деисламизировать ма бе вайн, уьш дац нохчийн маттахь, нохчашна дийцира и кху чу. ХӀунда аьлча уьш вайн конкуренташ хир бу, если они первыми выскочат и Западом свяжутся, как когда-то грузины это сделали, христианство принять, с Западом связаться им, то также и внезапно ставшими этими западниками, европистами, вернее, дагестанцы будут, короче, как бы, ну, вай санна замоченная репутация ма яц церан, муьлш бу ма ца хаьа. Хиджаб яц, никаб ю. Никаб, тӀаккха не особо, короче. Пусть дальше ищут в этих двигателях евреев тогда. Сом цхьа уьш действительно уже европеизироваться а дина. Вайн тӀехула кхосса а белла, короче. ТӀе куйта вогӀуш бу меттигаш. Тесла, хьуна вон хӀунда хета уьш иштта европеизироваться вича? Хьуна хӀунда вон хета? Цара вайн новкъа лийр ю, потому что они будут это, конкурировать с нами за внимание, скажем так, или за европейское вот это влияние. Хобби. Какая разница, зато в хорошую сторону они будут. Не надо нам, не надо нам их. Они нас ненавидят не из-за религии. У нас вроде бы одна религия. Аварцы, например, ненавидят нас не из-за религии. Видишь, как они нам Они все стрелки на нас переведут и скажут, что мы насильно заставляли держаться в этом грёбаном арабском культе ислама. Там много чего можно придумать. Вайн тӀе кхосса дукха хӀума ду, СВО. Вай кхоьруш Ӏаш дара шаьш и бусалба дин хӀун ю хууш яхь. Мы из-за боязни чеченцев, они нас резать, угрожали нас убивать. Вы же помните, как они напали нас, и русские нас защитили, бохуш. Там тысячи историй они напридумывают. Они даже откажутся от имама Шамиля. Да, они отказаться ди дукха хан яра церан, мила вара церан, Гамзатов вац Расул. Цо яздина хилла про имама Шамиля, почитайте, что он. Но это, Лёха, они же говорят, чтобы мы признали его героем, а самим-то им плевать на него. Вайна веш ву цаьрца герой, понимаешь? Не Дагестан, а вайн. У них там Сталин герой, у них там памятник Сталина стоит. И не один, и не один, штук 30 с чем-то, и цигахь памятник Сталину. А имам Шамиль, они предлагают его нам, они толкают его нам. Почему вы так отзываетесь, так, о имаме Шамиле, у не один? Ну, потому что имам Шамиль петух, потому что она наложница, которая жила в Калуге на царскую пенсию и подохла там же. Халиф, хьоьга хаттар хир дара, Хас Мухьаммад, имам Алим Султанов, цара воспеть вина ма ву Шамиль. ДӀа ца ваханехьара. Дац вана Ӏари, Ӏам ючу ду цара. Да, суна, да, церан цара тхо вари дац, и воспеть вина, петух ю-кх суна. Оцу и последний бой, и цхьа дӀа ца ваханехьара, обернись, имам, бохуш, чӀогӀа. Собаре, Макс, Макс, собаре. И Илим Султанов последняя инстанция ю а, яхуш, ма вац. Не, я имею в виду, что наши тоже поддерживали же. Сунам авторитет. Ца хууш динарг, хиъна ям бийр дацара хьуна, ца хууш динарг. ХӀинца вай чохь вай дуьйцуш лаьтташ, до фоне сурт хӀоттина Ӏаш, цхьаъ ву вай го а доьхуш Ӏаш, до Милори, Алхан-Юрт ма, Алхан-Калар вари, до баккхийчарна тӀе чу ехаш. Къуръан чохь дукха бе Милори, тӀе мохь хьоькхуш. Баккхийчарна къамел динарг. ЧӀогӀа кӀант ву ша. Бараев. Бараев, Бараев сурт хӀоттина Ӏаш. Цхьаъ ву суна и Бараев, юьппи тух, и имам Шамил йолу. ХӀинца чохь ван, может, для него он герой, но для меня он петух. Это, хӀунда аьлча и полный нохчийн къоман зе деш йолу хӀума лелийна ву и полный, нах бойуш, нах лечкъош, но типа ФСБ-н болх беш яра на камеру подвал чохь зударшна гӀазкхи бара хьайна бала зудчун урс ма ца хьокху, иза на камеру. И он это всё продавал русским. Это полностью противоположность всему чеченскому Бараеву ю. Иза петух ю суна, иза нохчийн къоман мел долу хӀума дохош, суна милла ялахь петух ю, суна са юй, нехан, суна бош лаьцна. И олуш вай пока ца хуьлий, иштта дӀагӀур ду-кх вай, кхетий хьо, хьайна вовшийн мостагӀ мила ву, накъост мила ву ца хууш. А сун хочет, я просто ещё не договорил. И последний бой яр якобы, и Шамиль дӀа ца ваханехьара, обернись, я тебе выстрелю в спину, бохуш, вай нохчи, я забыл уже, как его, якобы он хотел его застрелить. Короче, и Шамиль ца хиллехьара, и последний бой проиграть, и там осталось 300 из чеченцев, которые вырвались из окружения. Может, я бы хотел, чтобы вы пояснили это, например, Ас йогӀана прояснить, ас йогӀана. Итт Шамиль думал, что всё, задание полностью выполнено, что русские 100% их там положат. Тройное кольцо, юкъа. Шамиль оттуда, выполнив полностью задание, думал, что он оттуда вылезет, потом басню придумают, что чуть пораненный Шамиль случайно, а тут все, кто это слышали, это передали, что имам Шамиль предал их, повернувшись спиной, пошёл к русским. Он сдался добровольно в плен. А если бы эти все полегли там, эти мы бы не узнали истину. Дела реза хила царна, Дала сий дойла, иццахь болу вай нохчий кӀентий буй, и церан бахьана, уьш цу юкъара шайн дог даьтта, отчаяние леташ, Ӏуьргаш дохуш, иццахь шайн проход йохуш, ара а бовла, дӀа ма боху, уьш хета тройной бинехь, 10 кольцо бинехь. Ицу кӀентий бахьанехь вайн тахана хьакхаьчча бакъдерг. И кӀентий цигахь беллехьара, вайн тахана баккъала имам Шамил боху петух, герой хир яра. Хетий шу, и дукха ца хьуна кхин цхьа а гадат дан оьшу хӀума дац хьуна. Макс, хьо эс гуний баьхна хиллий хьо? Хиллий хьо? Ца хилла со, ца хилла со. Ца хилла, да, просто тӀом бац. Не, ас хоьттар бу ду, имаме, Шамиле хаьттар ду, свободен, свободен, свободен. Ца хилла, да, цига цӀа гӀа гӀой, хьажа хьаьжи. ТӀом бан воьдуш волу стаг гуний бен гӀур вац хьо, тӀаккха хӀун ду, просто и меттиге хьажа. Не, ас хоьттуш так, и цхьа авторитет хилла, цуьнга хаьтта, в бой вступить ца деш, вот так преподносили это, это же хиты чеченские. Я имею в виду, Вай, ам до педофил, пайхамар хӀума мотташ лелаш бу тахана, нах, педофил лаьцна берашна тӀо. И пайхамар хӀума мотташ, а хӀун дан деза вай хӀинца? ТӀаьхьа хӀиттий вай педофил? А хӀума дац, педофил елахь мегаш ю вайн, пайхамар ю али вай массара а тӀаккха. Халиф, и дац, Берк Джовхари бу имам мигар, вукхун Хас-Магомед дигар гитара хьа ца баьккхина. Там Дудаев виноват, что у него гитару не отобрал. Да, у него, да, запрет это в голове. Подожди, вот песню юкъахь цхьа а хӀума дац, этот имам идёт сдаваться, а тот его, короче, цӀока мича йоьду, давай, хотя бы. Я тебя пристрелю, говорит он. Цигахь дац цхьа а компрометирующий хӀума. Я не понимаю, мы разные песни слушали. Да, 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 смотря какими ушами, думаю, отсюда, да. И муьлха песня ю, Макс, юьйцург? Не, хьо дӀавоьдуш ву, вот, ты нас бросаешь, бохуш дац в этом тексте. Не бросаешь, а сдаваться иду, бах, какой бросаешь? Повернись, я тебя застрелю, бах цо. Да, и цхьа боьрш бо, шин бӀаьрг ю, и кхыча хьаерза боху цо, хьаерза хӀокху котам. То есть он говорит, кремнёвый пистолет, а ну остановись, бах цо, не стреляет ему в спину, вож хьа ца верза, зӀавуьйчу, типа, поэтически. ХӀума дуй, понятное дело. Хьа верза, хьа мукъане верза, бах. Не бросаете. Причём здесь бросаем? У тебя ладушка сложилось впечатление, что этот Байсангур пошёл туда просить его, короче, дальше возглавить движение, что ли? Да, он, да, просто идёт сдавать. И дӀавахча, и тӀом проигранный. Правильно выговаривай глагол, Макс, сдаваться да вуьйцуш ву, предать, перейти на сторону русских вуьйцуш ву. Тот им говорит, ма де предавать то, короче. Я тебя пристрелю, если такой. Простите, что такое, так чала я, короче, а ну повернись. Хьо таггела хьаерза боху цуьнга, хьо таггела просто. Да, таггела хьаерза, нохчи иду, мича ву, просить, что за просьба? Ну и дӀавоьдуш хилча, хьавогӀуш хилча, и цхьа авторитет ца хилча нохчаш хьалаайбан. ТӀаккха хӀун бала бу? И молла, гучуваьлла-кх и последний момент, гучуяьлла-кх и котам ша ма яра. Я не помню. Он в шатре ему говорит, что сдаваться да вуьйцу гӀазкхашна. Он не ухода, не ухода, он уходит. Что за бред? Они знают, что окружённый, ма будешь. Сейчас сдаваться дешу, нету сил, я устал. Вы вообще, что за песню ты слушал? Ельцин, Ельцин, сил, я устал, я ухожу, Ельцин. Сейчас сдаваться дешу, ба, уход, тапш хьала яьккхина, короче, он тухур ба, вот тот хьа ца веш, да, короче. Ничего там нету этого. Но цхьа возвин лелош хилий цара так, хилла дера, хилла дера, хилла дера. Потом поняли, что это за мразь. Всё? Молла ву, Макс, молла ву. Муфти вара, муфти вара возвин лелош. Адам боху кличкег вуй, чӀогӀа бусалба дин дойуш ву бохуш. Муфти ву, баьрчче ваьккхина. Именно на этой вонючей идеологии нохчийн коьртий хьалабохуш. Ой, ва, Аллахьан дин чӀогӀа дойса, ва, чӀогӀа дин ду. Бу муфти вара им. ХӀун дира цо? Иза дира-кх цу имам Шамилс диннарг доккху цу бусалба динехь волу любойчо. Любойниг хьалаца, любой хьава, Удугов хьалаца, хӀун дира Удуговс? Мы объявляем всем кефирам джихад, да, хӀун дира, меллаша 2,5 миллиона доьхуш, Березовский связи юьлуш котам. Иза шу хӀара бусалба дин дуьйцуш, ша йолу котам и деш ю-кх на протяжении всей истории. Шайга иштта дӀайоьдуш ю-кх цу керст, цу бухай, цу врагган кӀел йоьдуш ю-кх. Любой хьаяккха, муьлханиг яц ала, цхьаъ хьаийца. Ну, воспевать. Я заметил двойные стандарты. Макс, Макс, хьажа, я заметил у тебя двойные стандарты. Ранее ты, савади, Лёха, савади. Ранее в чатах, там, в прошлом году ты обвинял Дудаева, что он, из-за него погибло 300 тысяч чеченского населения. Но теперь ты, имам Шамиль, из-за которого погибло там 80% населения, ты его не обвиняешь. Поясни вот этот момент. Да я его обвиняю, я говорю, нохчий хӀунда лоьхуш ю, цунах лаьцна эшарш хӀунда лоьхуш ю, бах ас. Эшар даккха хьуна ца хеза и, и эшар хьо тӀе вала хьаверза бах. Положительный герой ма вац. Хьо тӀе вала хьаверза, юхаверза бах цуьнга. Причём здесь хӀу лекха, нохчиш ма бац, это личное творчество этого человека. Всем народам песни сочинять, ну, сочинил песню вот так, короче, про эти события. Всё. Двойной смысл есть. Но подожди, Тесла, посыл какой в этой песне, что именно имам цигара дӀа ца ваханехь, имам и пошёл сдаться. Вот весь посыл. Какой посыл у тебя? Я не вижу там никакого посыла. Маш, ты вроде бы Смело вырвался из окружения, они нас окружили, буква, короче, столько там окружили, отлично, они не смогут уйти нас. 30 сек, шаьш турш а деш, чекхбевлла уьш, просто там была мощнейшая кавалерийская сеть, короче, там прорываться деш. И 30 человек только вырвалось из пары сотен, по-моему. 300, 300, да, из... Нет, 300, 300 спартанцев было, мне кажется, там, может, 450, около 450 человек там было. Макс, ты вроде музыкой увлекаешься, разбираешься, ты не понимаешь, о чём эта песня? Песня сама называется «Гуниб», про крепость Гуниб. И начинается она: «Был Гуниб окружён, всюду виден был враг». Да, и они ему говорят: «Мы 25 лет тебе верили, а ты тут предателем стал». И имам этот Шамиль знал этикет чеченцев, что чеченцы не стреляют в спину, и, не оглядываясь, он шёл, ну, сдаваться. И Байсангур ему вслед кричал: «Ты подлец, типа, хотя бы оглянись, шин бӀаьрг юкъе тоьхна, букъ тӀе, типа, шен тойш яц, шайтӀа хӀума дара, хьамукъане, тагала хьамукъане ерза, короче. Кхузахь цхьаъ ду аьлла, тхо заманить дина, тхо кхузахь кхисса кхиссина воьдуш ма ву хьо аьлла. Где там Шамиля воспевают? Там просто история про этот бой, про бой в Гунибе идёт эта песня. И хьайн, Макс, и карийна лоцу, воспевать деш волу момент вот песни, и хьаэр дарий? Но цунах хӀинца и дӀавоьдуш, хилийта и дӀавоьдуш. Какой он, и цхьа лидер вац, и цхьа военачальник вац. ДӀавоьдуш ву, и возносится так, что хӀинца хӀара дӀавахча, значит, Байсангур теперь должен вместо него выступить лидером и вывести из окружения всех чеченцев. И ду ас дуьйцург, вы неправильно меня понимаете или я неправильно объясняю? Дуьххьара аьлларг и версия яц, нийса ца кхетта. Короче, витишь, Макс, на этом месте, Макс, я сейчас выключу тебя. Цхьа тема уводить дан гӀерташ, хӀара ву лукхуза метте. Хьо ду Жовхар бехке вуй, там, берриг важий, там. Мы знаем тебя, Жовхар дац дина, иза нормально, да, вроде он дац дина, нормально, вроде. Представьте, насколько был уверен имам Шамиль в сословии чеченцев, букъ берзина, смело дӀавахара, шен тухар йоций хууш. Он был абсолютно стопроцентно уверен, что его не завалят. Готов умереть! Иза первая версия бох ма вара, хӀинца юха Аллах тӀе дена. Да, нийса ву-кх, бог бохуш версия ю. Эта песня всё равно уже не актуальна. Да, Шамиль мила хиъна вайн. Да, да, да. Даже они не знали, кто такой Шамиль, как сейчас мы узнали. И Байсангуран, и Котам, и тахана вайна йоьшучул, йоьшучул, вообще. Представь, если просто ойла елаш, иццехь Шамилин и Калуге дӀайоьдуш йихинехь, цунна пенси лур дуй хинехь, и цигахь лехар, шен бераш, царский бераш, маре оьхьача, цигахь Ӏийр юй хинехь, Шамилс хӀун дийр дара, ойла елаш, ненца. Шамилс боху сан Байсангурс. Вевзаш ца хилла дера цу хенахь, это настоящее время было, это дело происходило тогда, а щас это история, которую изучали, сколько лет уже изучали, и изучают до сих пор. Вот. И пришли, приехали, ба, а там. Да. Петербурге баллашка оьхуш, царский баллы приглашать веш, имам. Да. Асан, ойла е цунна раз, цу моментехь, цуьнга хьаверза бохучун хенахь. И кольцо цу агӀор, батӀа гӀур ма вари, хӀара цига дӀавоьдучу, хӀара дӀа а къажош, заодно. Цхьаъ валийта везаш ца хилла, цхьаъ валийта, да? Я видела. То есть, если можно сказать, получается, что Байсангур на втором плане получается, а хӀара Шамиль дӀа а вахана и выступает теперь Байсангур, и ю посыл ас юьйцург. что посыл в этой песне, что хӀинца хӀара дӀа а вахана, ты нас кидаешь, Байсангуран, Байсангуран хӀун дина цара? Особнякера охьахаийний Байсангур, цунна хӀун дина цара? Хаьий хьуна? Ца хаийна, эцаг вала а велла, эца шен тӀом бен дӀа. Вала ца велла, ирх оьллина Хаси-Юьртахь, ирх оьллина Хаси-Юьртахь. Вала ца велла. Ша шен стул выбить деш, ша ирх оьллина. Я имею в виду вот то, что воспевали, хӀара Шамиль дӀа а вахана, и на втором плане получается... Подожди, подожди, самое, Макс, самое, а почему Шамиль не сказал, чтобы ирх а ца олуш, ша воцчуьнга усадьбе хьавала везаш, вистхир вара со, кхетар ву аьлла? Хууш ма хилла цунна, хилли, цига валичи, мичча цуьнга хуу дийчи, ша санна пришман доккхал, я Ӏийр воцу хууш ма хилла цунна, хилли? ХӀара-м газ хилла, я имею в виду то, что посыл в песне какой идёт, что хӀара Шамиль дӀа а вахана, сдаться один, а на втором плане песня ничего не значит, Макс, песня ничего не значит, песня не актуальна, баха, да, песня. Песня ничего не значит. И последняя инстанция яц и песня. Песня кхана кхечу хурма. Ну, подожди, вот, али песню до конца. Чё, в смысле на втором плане и дальше что? ХӀун хилла дальше? Воспевали сами чеченцы Бога, что Шамиль дӀа а вахана, на втором плане уже чеченцы выступают. Байсангур выступает, который не мог возглавить, значит, этот отряд, который должен был выйти из окружения. А Шамиль дӀавахана, хьо дӀавахча йиш яц бохуш, лоьхуш и ма ю и, Почему ты так это понимаешь? Я не могу понять. Почему ты так понимаешь? Предательство Шамиля. Потому что я сам пишу песни, потому что я знаю, какой месседж идёт в песне. А месседж идёт, что 25 лет он идеологию, идеологию, ислам дуьйцуш. Нах валахь, гӀиллакхехь валахь. 25 лет, короче, цу тӀехь лелла уьш по идеологии. Сейчас есть аналоги у нас уже есть. И Мурат Кавказы, ну, идеологии держались. Не за человеком шли, а за идеологией. В Сирии погибли там несколько тысяч чеченцев. Не за каким-то человеком они пошли. Не доверяли ему, а именно за то, что он говорит, из-за этого они шли. И так же и тогда было, чему ты удивляешься. А когда они поняли, что он уходит, они поняли, что он предатель. И просто, как предателя, хотели замочить, это нормально. Какие там посылы могут быть? Предатель, у бахцар, и всё, хӀума дац цигахь. Ключевой игрок в этой 25-летней битве уходит и сдаётся. Тут они, короче, решили погибнуть, а этот, который им гарз ухуш верг, который 25 лет их грузил, хӀара дан деза, джихад дан деза, важа дан деза бохуш, нохчийн население в ямы кидал, ислам тӀе ца лоцу бохуш, хӀара ца до бохуш. А они соглашались на всё. Даже своих чеченцев они убивали просто из-за того, что идеологию он, вот эта идеология ислама, он грузил их. А теперь раз он уходит к русакам, так они в шоковом состоянии, представь, психологический шок у них. Например, раз единственный человек, который вот этот исторический факт воспринимает вообще каким-то непонятным мышлением. Ну, я не могу разобрать. Альберт, я же понимаю, что иза-м газ хилла, что он предатель, что он в конце концов себя проявил. Я же ничего не говорю, что он герой какой-то. Я говорю, что... Давай вот так, один Макс, вот так один у одного Макса это в голове получается. А дольше Да, Байсангур стрелял не в имама Шамиля хотел стрельнуть. Он хотел стрельнуть и убить и эту идеологию, за которой они шли. Он хотел убить ислам. Он в этот момент вышел из ислама, понимаешь? Не, ну, хӀара герой вина кхойкхуш ма ву хӀинца, Шамиль дӀавоьду хьо, теперь надо, теперь... Вина и герой! Кому ты вина герой? Ну что ты придумываешь? Ну хорошо, хорошо, дитиши так. Другой вопрос у меня есть к вам. Слушай, а вот теперь у тебя, смотри, этот, короче, который имам Шамиль ушёл в Калугу, Ты пытаешься как-то там другим, через других, через песню как-то прогнать, что какое-то оправдание ему есть. А Дудаев, который, короче, типа, по твоим словам, из-за него погибло чеченское население, и ещё ты приписываешь даже те 180 тысяч за вторую войну, когда он уже его и не существовало, и который погиб, никуда не сдался, никуда не уехал, хотя ему предлагали паспорта многих стран и вывоз, безопасный выезд. Валла, и бехке ваха, а имам Шамиль гӀазкхашна дӀа а вахана, пенсия хьа а оьцуш, шайн йоӀараш маре дӀа а луш гӀазкхашна, и, короче, потихоньку цхьа оправдание юха, а Дудаевна цхьа оправдание ца лоху, абсолютно 0%. Да, ваккхий слушает этого Макса, да, ну, это было оппозиционер. Да, он эти писал в Москве, там для них там стихи писал, там ещё что-то писал он. Ну, он сам про себя рассказывал уже. Чё мы его слушаем? Время У Макса есть шанс исправить положение и сочинить теперь правильную песню. Ну, пускай пишет. Вот, вот, вот. Надо было, он напишет. Себя не уважать. Надо было Шамиль Хацаваевич, надо было сразу лечь под Россию, бог, Лёха, я разувакова. А меня удивил его Зимний дворец в Москве, в Подмосковье, и в Санкт-Петербурге Летний дворец. И я так подумала, а с чего это ему Россия? Он вроде бы был враг в кавычках, а с чего дворцы? И не просто враг так. Вацариза, Мичахвилы враг, вот он это, присылали его, он своего сына, старшего сына отдал, аманатство отдал в России. А нет. Да, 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 да. Вы тут, они в Англии учились, его дети. А вы выйдете сегодня, тот, кто призывал убить 150, 200 русских, выйдете, 150, 200 русских, выйти, женщин даже на джихад, как их дети живут, посмотрите. Ну, то же самое, гадалки не ходи. Русских щедро отблагодарили за уничтожение чеченского народа. А, нет, только это, что вот Зелимхан этих подвесили, Тозу там в рот или олово залили. А этот, надо же, я видела его, этот Подмосковье дворец, я вот наподобие в Петербурге гиниш, Петра Первого, то, что он. Вот такой чуть меньше. Ой, обомлела, когда увидела эту роскошь. До Петербурга я не доехала, но мне показывали фотографии. Такой же огромный. И вот я была маленькая, и вот я думаю, вроде бы враг, а откуда такие? Потом дети в Англии учились. Мне кажется, это тюлька там, что аманство. Они в Оксфорде учились, его дети. Потом очень такой влиятельный человек мне рассказывал, это такие тайные были знания, что тайные архивах, что он хи тӀе яхана нохчийн кӀант, нохчийн йоӀ дуьйш хилла. ХӀинца везар, езар ца хуьлу хи тӀе дахана, иштта гӀовшига. Цо ца могича хилла, нохчийн йоӀ суьйличуьнга йогӀуьйтуш хилла, нохчийн кӀант суьйлиниг ялуьйтуш хилла. Закон был. Убивал. А и хиира суна со 22 шо дара, соьга и аьлча, иштта не разрешал. Потом он пошёл в гости к какому-то влиятельному чеченцу, увидел молоденькую чеченку, влюбился и говорит: «Вот я её хочу». Привык шен хирг да. Отец кхеравелла, у него было шестеро детей, хӀара седьмая яра. И она поняла, что ша цунна цара яхкел суьйлиг ца гӀахь, да вуьйр ву, массо а ялх вежарий буьйр бу. И она, а у неё был везар шей, нохчийн кӀант вара, маре яха яьрча. И она даже ничто не стала своего отца подставлять, так, говорит, посмотрела на отца и пошла в пропасть, бросилась, потому что знала, гӀахь, иштта, яхкел суьйлица муха Ӏийр ю, а ца гӀахь, цо хьаккхина да, бераш дойур ду. И вот в этих архивах мне вот показывали, что он категорически запрещал, чтобы внедрять, чтобы мы имели в хӀинца хилла и будулакаш бац, они, дети вот тех, кого он внедрял, было категорически запрещено. Хи тӀехь, вот если два влюблённых видели чеченцев, их убивали, резали, уничтожали. И третье, что мне сказали, что он ничего, он там не воевал там с чеченцами против это, он убивал чеченцев, которые не хотели принять ислам. Это вот архивы, я сама видела эти архивы, сама. И вот это вот, когда он про эту девушку рассказывали, её Кхокха звали, и вот это со скалы она вот упала, потому что она сказала, ну, для чеченки даже, если красавица юьлу ахь кхузахь, хӀун ю ца хууш ерг. И она сказала: «Нет, нет, родных не буду подставлять», и ей пришлось умереть. Вот такая это падла была. Да, есть такая история. Хаттаб вуй, Хаттаб молили хӀуманаш. Он пытался, то есть, а он пытался. И долго хи тӀе боьлхуш, он, короче, хотел это пресечь, эту и гӀиллакх, короче. И девушки пожаловались, эти, там, братья пришли, короче, цӀоган тӀе хаьара и Хаттаб. Больше не заикнулся он, больше слова об этом не сказал. И Хаттаб вара, и дан гӀерташ, тварь. А видишь, как они вот это вот, как им это мешало, чтобы цӀена къам хилийта? Обязательно нужен микс. Суна реинкарнаци го, вай педофил яц, пайхамар ю бохуш лелла, Шарлотан педофил ша ма яра. Цо леллинарг лелош, хӀара петуш наха ваха. Не то, что из Нохчийчоь, тӀом дӀабоьдучу хенахь, до юьртахь дан хӀума доцуш, юьрташкахь, просто гӀазкхашца переговораш тӀебахана нах бац, просто шайн юьрта чу ма дуьйла, уьш цхьаьна байъийташ хилла кхин, дац, хилла кхин. Как у них не получается заставить нас жениться на двоюродных сёстрах? Кхидерг. Вот и целая родственник, они никак, они дагестанцев заставили, других заставили, третьих, полмира заставили, а вай ца дало, их бесит это. Уже и дӀавоьдучу хенахь, и ялх бутт хьалха дӀадоладелла юха, и дӀавахале кхо бутт хьалха, Шевли, Ойтри Марчинца юкъахь совещание юкъа церан последний хилла. Цо шен кӀант хӀоттаве аьлла, имам. Шен кӀант хӀоттавеш хилла, юха нохчаш эцна, ТӀелхиг, Шелар, кхин верг, кхин верг хилла цигахь. Цара, короче, хӀоттор вац хьан кӀант, цара шалта ириг хӀоттор ву, имам хӀоттор вац аьлча, юха эццахь дӀасабевлча, шен кӀант цигахь хӀоттавуьйтур вуй ца хиъча, тӀаккха ерг дӀаяхана юкъе Гунайб. И после этого совещания цуьнан тунда ву Суьйли, архив полностью вывести йина Дагестан. ХӀара дӀавахале, казна шайна цига вывести йина, юха хӀара цига дӀаяхана кхара. Иштта дӀаяьлла юкъа цига. Имам ву аьлла, нохчаш, хӀинца. А, не, ничего, говори. Имам и нохчаш, ну, вуй вообще ма ца хиъна, вот это я не пойму. Ца имам, имам. Изи, встреча и гӀовши, аьлларг деш ца. Не, вай обычно религиозный деятелях молла олуш ма дуй, имам иза хӀинца цхьа ваххабистский, значит, имам. Маьждиг чуьра имам вуй, догӀа имам, ну, то есть молла ду, и только другими словами ду, имам. Там вообще цӀе деш хета, обычно молла олу вай, да, цуьшта, мулит деш ву, ну. И цул хьалха вай, цхьа хьавал вай, гӀовши, хӀунда аьлча озабезамаш бу делла, хьалха иштта хьаваллош хилла, шега мацалла, мира а кхуссий дӀавоьдуш хилла. Ю и тӀом дӀабоьдуш дикка хан хилла, ткъа гӀовши барт ца хуьлуш, Мартан тӀехь хӀоттийна ву иза. Дац, хӀара дика хир ву вайн, хӀара вай цхьаьнгге узур дац хӀокхо. ХӀокхо аьлларг массара дийр ду вай аьлла, иштта хӀоттийна ву и. Кхин стаг ву аьлла хӀоттийна а вац, то есть независимый ву аьлла, цхьанне озабезам боцуш массаьрга аьлларг дайта, иштта хӀоттийна ву и, да, да. Авторитет волуш хӀоттийна а вац. Я добавлю, не так, короче. Он как талисман валийна ву и. То есть святой таг ву аьлла, гӀазкхаша как бы Аллахо победить бийр бу, иштта святой таг вац. Цо вай правильный дин тӀе а бевлла. Это одно. И второе, что он якобы халифат связи йолуш ву, он об этом говорил всем. Турция, Османский империя связи йолуш ву, уьш гӀо дан чубогӀур бу, цара тӀаккха юхатухур бу гӀазкхи бохуш. И этот вариант. Нийса боху, нийса боху. Вот этими двумя, он вовсе не тем, что он там с какими-то талантами обладал или супервоин. Просто он этот, религиозный, святой, ну, латридрикул, Ясин, Ясин аьлла вай гӀуллакх хир ду бохуш, и сан хӀума ду и. Никакой ни тӀемало вац, и цхьа хӀума вац, и тесла, цхьа хӀума боху дац, и будет. Хилитахь, то тӀемало, пусть он нийса топ тухуш, снайпера хилитахь, ковбойский, иза хилитахь. Дело не в этом, как бы. Нохчий его, как бы, как некий талисман Пикачу, с который это сможет, этот. И этот Пикачу нам бале яьлла, хӀара Пикачу санна хӀинца. Потому что Пикачу потом становится этим монстром, и тех, кто из него сделал этого, пожирает. Вай бӀаьргашна гина кхин Тесла, и монстр схьаялийна, дац хилла. Да. Пикачу монстр гина кхин. Суна обычно хӀинца тахана любой костекский, сасетинский, майликовый, вот церца параллель лело, обычно мулит деш вай, хьавоьлла вай. Юха за него вовшах чу а гӀеш, да, цинца цо цхьа хӀума аьлча сразу дӀа а бовди, хӀара хӀун а дина, лелаеш вуй, хӀара хӀун а дина, ладеш дуй бохуш. Вот и цуьнан гондахь лелаш болу, царна гондахь лелаш болу будулайш буй, вот цара кегош гӀурт болуш ян. Правда? Сторонник Шан. В том-то и дело, что ша хӀума ма вац иза, сасетинский вац, его же вообще царна. Он исламом запугивает, и жежат юьйцина хир ма ду цо, валха. Жоьжахати гӀур ду бохуш, жоьжахати гӀур ду бохуш. Запугивать деш. Запугивал. Ничем не отличается. ГӀазот хир ду, гуриш хир бу. А вы не заметили, что у Костецкого не дагестанская фамилия? Далеко не дагестанская. Это не фамилия, это те фамилии, Магомед, Магомедов, Юрдела, чтобы отличаться, да, они берут, да, село и откуда. Да, да. Да, и его делают. А? Ну, там только один он, Костецкий. Остальные все вот эти хачапури. А он такой весь, надо же. Костецкий там какой-то, видимо, со село, со юртан. Они все, его и Сасетлинский тоже, это не его фамилия. Сасетлинский, Шайхилаев. Ну, у него тоже шифроваться деш. Больше на нашем горбу авторитетами они не будут. Не будут, я надеюсь. Никаких. Всё, приехали. Теслар, Василий Васильевич, хуйло муха тасалла Украинехь? ХӀунда аьлча украинцаш хӀума яа ма яц Россия. Чал истори зелар. Иштта хӀара суьйли юкъа вайх тасалла. ТӀаьхьа дӀаяхча, тӀаьхьа тиччи, бетта хӀумиччи, тӀекхозалча, тӀе дӀайолуш яц хьош. Тесла, я историю плохо знаю. Этот имам Шамиль появился уже когда шла уже освободительная война, уже какое-то сопротивление шло, или уже сопротивление началось, когда он появился? Конечно, когда шло. Ну, он объясняет. Да, вот всё, история много раз повторилась, да? Освободительная, чисто за свободу, независимость, начинается восстание, протест. Тут появляется какой-то имам, шейх и так далее, и переводит вектор в другую сторону. И события сейчас, Альберт, с 8 века дӀайолуш ду, Ӏарбой Дербенте хьабаьхкинчу хенахь дуьйна тӀом дӀабоьдуш бу, совцуш боцуш, 9, 10 век, да, дӀабоьдуш бу и тӀом. А юха монголаш баьхкина, вуьш баьхкина, иштта дӀабоьдуш бу и тӀом хьабохуш. Юха гӀазкхий баьхкина, через Грузию, Грузия чу гӀазкхий баьхкича, 1801 ду мац суна, оцу хенахь юха уже гӀазкхий синий движение дӀайолаелла оцу чохь. ДӀабоьдуш бу и тӀом, кхин сеца бац по сегодняшний день. 729 годехь вай бусалба вежарий бо петухаш яьккхина. 40 штук Дербентехь лаьттах ваьлла вай дайша, можниг дӀа а тухуьйтина. Салам-маршалла ду шуьга. Хайр. Левш аьлла, левш ду уьш. Петухаши сийна. А, иштта дитта. ХӀинца ма ала боху, петухами нужно быть олу дера, олу сан цара. Да, да. И лев дика девзинчул тера ду царна, цундела петух ала бохуш бу уьш. Цундела левш ду аьлла. Не львами, тиграми, не львами, тиграми нужно быть, а петухами боху дера. Цунна петухаш. Цхьа хьийзабира. Короче, хаза нехан гарз ваьлла вайн. Тесла, хаза нехан гарз ваьлла вайн, дуьйцуш ца мел. ХӀинца кхин цӀа вала гӀерташ бу. И нах шорта йоккха территори йолуш, дуккха адам долуш меттиг ма хилий, дац, и в конце концов, иштта хӀаллакдеш, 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 дац, и кӀезиг ден хьадалийна цара, дуй. Мила ву иза? Закаев юха верг вац, идеолог вац, мила ву иза, Кунзалбег. ЦӀе хӀун яра цуьнан? Цуьнан юьхь тӀехь ши гуш ма ву, цхьа суьйле вуй. Никто из нас не может не оспорить наши сердца, боху. Да, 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 да. На лице написано, цхьа суьйле вуй. Гуш ма ву иза. Цо Гаагский суд хьалха такбир бохуш, мохь бетташ ца гина шуна? Дела, бо, и лелийна кхо, Мурад. Видео тӀехь ву кхуна цо. Иза чу а боьлхий цара. ГӀазкхаша лелийна цхьа преступлениш вовшахтоьхна, цхьа страницаш вовшахтоьхна, Гааги чу ло аьлла цигахь, цхьа вовшахкхетта, цхьа хӀумаш лелош бара уьш. Чу а вахана, и цаьрга дӀа а елла, араваьлча, и Сайдами. Сайдамис иштта чу а дахара шаьш, иштта тӀе а леци цара, иштта и кехаташ дӀа а ийци цара. Иштта рассмотреть дийр ду, да, цунах дерг ца а туда-сюда аьлча, хӀокху Ӏелим-пашас Гааги тӀе а хӀоьттина, такбир бохуш, мохь бетташ. Да, ма дӀахуьйху, кхин. На выходные дни ца бахнера уьш цига. Кехат шу дала, когда не работало там, никто не работал там, дежурному охраннику отдали бумаги, вернули. Видео тӀехь чу ара а волий цу чуьра цхьа охранник ву, цхьа суна мила ву, цхьа ара а волий цу чу Сайдами кхин цхьаъ вара цуьнца. Уьш дӀа чу а боьлхий. Иштта хьаийци цара кехаташ, ара кхин цул тӀаьхьа дуьйна да. Цхьа а хӀума дац, цхьа формальность яра иза просто йина. Ну, факт, что хӀокхо цу хьалха и мохь бетташ, хӀокхо такбир бохуш вукхара, Аллаху акбар бохуш, ай, ле, ле, ле. Просто позор ю-кх и, позор. На его лице написано, что суьйле ю, юьхь тӀехь ша гуш ма ву. Цу Гаагский суд йолу иштта цара кехат чу лучхьана, со ваханера цу. Мила вуьйцу шу, шу, мила вуьйцу шу, хьан деш юкъа дала? Ӏелим-паш вац. И вистхилар, эр ду. ХӀа, бахш, доккха ма дац аса олург. Яра, со вара цигахь, цига иза поддержка хир яцара те аьлла, муцӀар дӀа а къевлла, и ду, корона йолу хан яра, кхин, сайн чуьра доьзал а эцна, цига иза дуккха нах хир бацара те аьлла вахана. Как раз Мурадо ма дуьйцу, чуьра цхьа охранник ара а ваьлла, и цхьа къамел дира, со уллехь вацара, царна генахь вара, со цара хӀун дуьйцу, дагам ца догӀу со. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа берриге а гулбелла цу тӀехь цхьа Закаевс цхьа къамел дира цигахь иштта. ТӀаккха суьрташ дехана, дӀасакъастара. Со велар шу. Не, шу хӀун ю чу? Сага ваний те цига, кехат чухуьлура цига, дӀаэций, ца эций, сага ваний те цига. Я думаю, они в выходной день пошли туда, охраннику отдали, ушли, а он взял, мусорку выкинул, и всё тут, эти бумаги. Ну, кхуза массана мэрия, трибунал, я администрация, чу волчиги онца железный хӀума ю, звонок чу, рамки чу чекхволуш, цига лаьтташ, дежурный, ца шу пассажир хулкъ. Эцу субботаш бездельникаш лаьтташ, цара принять бе, кица, хьажи. Шу баьхкира ара ду шуна аьлла, тӀаьхьа ара а баьлкхи, гӀиллакхана шу, они ещё вышли на улицу. Оха даьхкира ара ду шуна аьлла, кехат чу эцна, лоьхург сан бахара, бумажки куда-то кинули, и больше их никто в глаза не видел, наверное, никому они не нужны. Если б нужны были бы, в другой день дали бы это разрешение на этот митинг, на подачу этого заявления и так далее. Не первый раз такой концерты видим. Не первый раз пытались достучаться до этих префектов, глав администрации городов, там, мэров и так далее. Вот тем более тут Гаагский суд в субботу. Какая-то толпа пришла с двумя листками, передала их охранникам, они взяли, ещё вышли для гӀиллакхана олий, шу даьхкира ара ду шуна, давай, Ӏадика йойла шу, аьлла. Иштта дӀадийзира-кх, это хьагуш долу суртехь. Аша вуьйцуш вац, суьйля вац. Цунна тӀуьскана тӀехь аша вуй суьйли. Это у них там, они там должны там ещё. Хьо цӀа дистхуьлуш, иштта хилла цхьа, со дӀо цхьа дийца ца дезаш долу хӀуманаш, цхьа иштта, несмотря на то, что там на разных каких-то вообще позициях лаьтташ хилара цхьа, дийца ца дезарг иштта дуьйцур дац ас, но хӀара, короче, кхин цхьа къайладахьа хӀума дацара цунна абсолютно, цхьа цхьаннех, цхьа ДНК и цхьа просто дистхуьлуш, цхьа сараш. Просто цхьана хӀуй гостиница чохь нисдина. Цхьа ДНК теми туда-сюда. Юх. ХӀо шо гуно бу. ТӀаккха цхьа тема ю-кх иштта, гуно, хӀун дина, казакша хьабой буй, варандо казакша хьабой буй бохуш цхьа. Короче, цхьа пропаганда ю-кх иштта чутухуш. ТӀаккха ДНК оцу тест чу кхаччу чохь ковыряться деш шуна хууш ду иза вообще цхьа соответствовать ца дой. Может, цхьаберш хир бу иштта, но ша тайпанаш ду уьш, нохчийн тайпанаш ду. Шен хила ма дезара. ТӀаккха иштта хьахийна ас иштта, цига юьйцуш. Юха иштта лела а ваьлла, цигахь Закаев вара, Хусайн вара, даккхуза журналист вара. Короче, иштта къажа а къежна, цхьа иштта вайша а ца вайша санна. Цхьа хӀун аьлла, иштта куьг а вастина. Иштта пальцем, иштта сверху вниз, иштта провести деш, иштта в воздухе. Цхьа как бы верёвка санна иштта дӀагойтуш иштта. Иштта пайхамаран тӀера дуьйна дӀахьийхош зӀе ю, короче, ша. Юха так все друг на друга посмотрели, иштта такое затишье хилла, юха цхьа тема хийца а елла, иштта хӀума хилар цигахь. ТӀаккха и къурайшцийнах хуьлу иза иштта, муха хуьлу. Ибрахим, ас даим олуш ду, и накъост Ӏарбо ву, дуьйцун бетта ма хьажа. Да, да, цунна юьхь тӀе Ӏаш гуш ма ду иза. Не, сан цуьнца гӀуллакх долуш вац, со цу дийций, цо ша просто цхьа воккха а вевеш, цхьа вайша а ца вевеш, цхьа, яха. Цхьа хахана долу хӀума дац, иштта къажа, къажа, иштта пайхамаран тӀера дуьйна, иштта вай вохуш, цхьа ю ша. Азан да, цига дӀахьул ца вуьйла, цига дӀаваха цхьа а стаг вала ца вуьйла, иштта заьӀап хилча, мича Ӏуьргара хьабохуш бу хууш, цу Ӏуьрга тӀе дӀабаха. Иш яц вай. Цхьанна хӀуманах нохчий цхьа тайпанах беш ца хилча, какого хрена къоме Ӏаш болуш, тӀехь ца кхуьйту, тӀе ца хӀума ца таӀийта. Шайн зӀеанца хьалоьцуш, чекхъяьлла дӀабоху беза. Халиф, нохчашна гарза хьан уллур ю, арабский сказкаш хьан юьйцур ю, Ӏарбой дӀабохучу вай, вай нохчий хӀумаш дуьйцуш дуьсур ма ду вай тӀаккха. Лервазло, боху безаран боху, де шайн хан йолччу тӀе таӀийта, хета суна, со хан Ӏийна, ма, тхо цу хенахь дӀаяхьа гӀерташ яра, тхо ца йитар бохуш, кхунна шаьш велла хир хир, шен дӀаяхьар гӀоле хета суна. Он сам признался, что он цхьа нохчи воций. А я там, сан хьагинчан дуьйна гӀа суна воций. Дела вац, со цхьа а цунна цхьа сказка дийций, кху чу интерес йолча цунна я цхьана сагана вайл болуша, я и цхьа, муха эр ду, цхьа къайлаха цхьа дийца, кхино цхьа муха эр ду, цхьа чуьча етта буьйлабелча, короче, цхьа цо хӀара а элира, цо хӀара а дира, цо важа а дира, цхьа иштта ца баа ас, потому что цо нахана юкъахь иштта, как бы, аьлла хӀума ду иза. Иштта, короче, иштта аьлла дац, иштта пӀелг вахьа а бахийтина, иштта по воздуху, пайхамаран тӀе дуьйна, иштта займа йо шен ван. Иштта вайша а ца вайша. Цундела цу зӀеан тӀе юха еза, вай проблемаш яц. Ас объяснить до, что мича вогӀу. Да плеч до, карамат ду, иза дӀа а дина кара. И хашимичи, къурайшичи болчу дӀа а жичан, вообще проблема яц, мича вогӀу иза, ца хаьа. Объяснить дийр. В крайнем случае, ше Дагестане дӀаваха веза. А цигара вац иза. Дагестане вуй, гуш вуй, смесь ижака с чем-то. Цхьа ши семья ю вай, действительно, вот, Саудовский Аравия, перед революцией дин хьехадина. Ну, цигара бу бакъуш, ну, не знаю, может, там, Йемене, цыганаш хир мегаш. Но именно вот Саудовский Аравия, перед революцией дин хьехадина, нохчашна баьхкина цхьа базбина хьачу. И революци яьлла, собар йо. Революци яьлла, ара дӀа ца бахалуш, биссина иштта ши семья ю, типа Къурайш цӀийнахь бу. И царах потом дас дийбаш, боккха хилла, короче, уже дуккха а бу-кх уьш, короче. ХӀора цхьа власть кхийцарш, и боху уьш, там, Дудаевна тӀе бахара уьш шаьш, Къурайш цӀийнахь ду аьлла, короче. А. Тесла, я вообще слышал, охранка их привезла с Йемена, цхьа. Цу волчун? Цхьа. Хеш вуй со? Хеш ву, хеш ву. ХӀинца ма вац хьуна хезаш. ХӀинца хезна Тесла. Я не знаю, за что купил, за то и продаю. То есть уьш потом распространиться, ну, извини, да, размножиться, один вай, короче, уже йоккха группа хилла. И уже коммунисташ дӀабевлча, сразу делегация Дудаевна тӀе бахара уьш, потом Дудаев дӀаваьлча Масхадовна тӀе бахара уьш, потом Масхадов дӀаваьлча, Кадыровна тӀе бахара уьш, иштта цхьа каждый раз какой-то новой власти шаьш цхьа особенный нах ду. Иштта юртахь а тоже иштта цхьа особенный нах ду, царна йол хьокхуш, царна цхьа гӀо дан гӀерташ, базбина нах бу бохуш, дуьйна дӀа хьабохуш бу уьш. И когда Советский Союз развалился, якобы они со своими родственниками там снова начали контачить. И вот это братья-мусульмане, вот это вот с хӀуманца связанные, ду-кх, и Халимов тоже, видимо, из этих. И Масхадов юкъахь хилла вуй. Возможно, тоже как раз из этого. И Алим Паша, это его как бы тоже, не знаю, внучатый племянник, да, ну, какой-то родственник из этих двух семей. Я сайн хезна эр ду ас, я слышал, и царская охранка. Это к тому, что действительно, цигара нах, ну, не сюль, да, есть вариант, что сюль, просто, которые выдают себя за арабов, а может. С Йемена привезённый бу бохуш хезна суна, что царская охранка, там, в Дагестане они там жили, нохчий ма Ӏама бина, чу бахкийтина. А потом они, гӀалгӀай сами тоже там у них завязки, там, цаьрга зударий вахийтича, там, цхьа движение ю церан цигахь. История неточная наука, тем более вот эти легенды, которые там шен-шен Айтна ши-ши хӀуна дунаг. Ши-ши вари, да. Короче, двойной сальто шеш вари, туда-сюда бохуша. А хӀумаш дуьйцуш, это потом полностью вот это ДНК тестирование, оно, да, полностью опровергло. То есть не полностью, но большинство вот таких каких-то там фейков, каких-то там громогласных каких-то заявлений, они как бы в пух и прах разлетелись. Так, и цигахь вот сан схьагойтуш момент. Ну, вот хӀара гой шу. Вот это. Тахана, тӀаккха Ӏедало ша-шен дуьхьа къахьегча, цхьацца совгӀат ло, цхьацца медаль ло, ас тахана байа а байуш, хӀора дийнахь байа бохуш, и байаларца яьхна ю ас уьш, тахана дӀахаийта а лаьа суна. ХӀокхул тӀаьхьа байа а байуш, со сийлалла а ю, со воккха веш ву, и байа шу а долуш, хӀара медаль суна яларна со воккха веш ву тахана. ХӀинца хӀара бойуш ву вуй, хӀокхуза гой шуна. Вот в самом низу рус Арбо Джафаров. И вот кто ещё, то есть из Нохчийчуьра, из их вот это семейства, их завезённого, из них он только сдал. И вот следующий там, кто сдал и с ним состыковался, это из Ирака. Арбой Мухаммад ан-Насир. Потом Йемен идёт выше, потом ещё Йемен идёт выше, потом ещё Йемен идёт выше. Так, вот это уже железобетонно. Вот у него там сертификат, что он араб. Короче, иза точно науки уже доказательно. Ну, с Йемена ба ма буй уьш, буй? Ну, получается, да, потому что у него стоят иракцы и йеменцы. Ибрахим, 3 года назад, прям навскидку, цхьа Йеменера цыганаш хир бу уьш аьлча, я точно попал. Да, да. Не, я давно слышал это, ещё дукха хан суна хезар дац. Ещё при советской власти, ещё я слышал, с Йемена хьабалина, царская охранка хьабалина бу уьш аьлла. Юкъе дин чу. И вацар, и, ну, и велол, и Джамал вар иза, и Гайдар Джамал вар иза, и фамилия. И цо цхьана запись дагайогӀу суна, цо аьлла вай цӀа, и хьалха царская Россия йолу хан ю иза, иштта ма аллара, и йеменский еврейш бац, уьш бу бахара вайн балина. Да, да, да. Уьш балина, уьш даже товш нах ма бай уьш, в религиозном плане, хаза шайн мозгӀаш йолуш, хаза шайн тӀедоьгӀна Ӏарбой, короче, и коьртехкана, и сателлиташ йолуш, массо а ма йолуш, да, шайн хи ма язара. Ӏарбо мотт хаьа царна шера, юха, и в основном и вай, и чохь и цхьа, вай цхьа легендаш ю-кх, и на самом деле и еврейские легендаш ма ю, вай чу крутить йина шен цара ислам дин ма-дарра хьадовзалц вайна, вай цхьа шайн отдельный дон, цхьа легендаш, цхьа дин долуш дара вай. ТӀаккха, как раз ицу нах яржийна хилла уьш шайриш, и тӀаккха уьш цхьа беза нах бу къемат де, короче, уьш Ӏарбо махкара баьхкина, Ӏарбой бу дин даржо бохуш, нохчаш боьхкина лелийна уьш, церан метта бежена йолуш. Иштта дара, ша дерг суна хезарг. Ну, иза хӀинца йеменский еврей аьлча, цхьа жимма не точно хуьлу, со кхета муха ду. И Джамал Гайдара Габнюк ма юй, мудак. Тоже иштта специально цхьа вброс еш, цхьа палки. Еврейш, Ӏарбой, это иштта цхьаъш бу уьш. Вот за исключением тех, кто потом уже там в Европе, как бы пополнился, да, потому что по матери еврейство, дӀадоьдуш иштта ма дуй. А в основе своей, там ещё туда, если вглубь куда-то копнуть, цигахьа еврейш, Ӏарбой цхьа, как бы цхьа, иза ю иза, генетически цхьа нах бу уьш полностью. Просто хӀорша и жуьгталла лелош бу, иудаизм, а хӀорша и бусалбалла лелош бу. И всё, дальше кхин цхьа а цигахь разница яц. Церан и чучу еттар, церан къуьйсург, церан юкъахь и мел долу доввар шайн вежарий бу уьш вовшах иштта постоянно разборкашкахь лаьтташ. Вай просто, вай ЦӀог дойуш, цу юкъа вай муцӀар Ӏуьтту царна юкъа, шайн нормально и нах биц ца буьтуш дац, там, къасто дац шайн юкъа долу. Вот иштта ситуация ю. А насчёт къурайшев, если взять, дукха а бу шуна оцу чохь, и шуна юха а чу тоссу ас стигахь. Подчеркнуто бу шуна уьш къурайшев. Ж1 юкъа бу уьш, Ж2, нохчашна юкъа бу уьш. То есть фейковый беш бац. Либо цаьрга, цхьа муха эр ду, къурайш семья юкъе, цхьана агӀо я нохчи да, нохчи цхьа, я шабашки цаьрга чу цхьа нисвеллехь, короче, ну, нохчи буха а болуш нах бу-кх цигахь къурайш юкъахь а дац, шаьш къурайш бу бохуш, цӀог дойуш. ТӀаккха иштта вообще разный гаплогруппашкахь нах бу уьш. Там есть и Ж1, и Ж2, и других, короче, да. Вообще, вы понимаете, гаплогруппа — это 40, 50, а то и 50 тысяч лет, ну, начиная от 30 тысяч лет, то есть расхождение. Просто в гаплогруппах. Если люди в разных двух гаплогруппах стоят, в двух-трёх, они разнятся друг от друга минимум на 30-40 тысяч лет в происхождении. Так, курайшиты там вообще что-то подобного даже не было тогда, там, на старте. Курайшиты — это вот здесь 1500 лет, 2000, может быть, вот где-то такое что-то. Это вообще разные гаплогруппы, что нах бу. Цундела иштта, вот, короче, генетика, генеалогия, олу цунах генетика, генеалогия, и цо, короче, хьагойту ша. Дела, Ибрахим, иза цхьаьна хьала яккхийча, уж ответча дацара суна бахийта дийча, одно и то же. В сортах вот этого, короче, второго продукта не разбираюсь. О, Да, да, аса дуьйцучун тӀетоьдеш бара, хӀинца как бы хьахинарг дуй, хӀунда аьлча оцу юьрташна, Ӏарбошна юкъахь разница ма яц. Изначально, да, хӀинца тӀехь тӀебеттабелла церан, шу гаплогруппа шу хьовсахьа, самый максимум, по-моему, 20% ю церан, кхидӀа иштта по чуть-чуть бу-кх уьш, беш издательный болу жуьгти буй. ТӀаккха царна юххехь и Ӏарбой бу лаьтташ массанхьа. ТӀаккха иштта со ала гӀертарг хӀун ду, цхьа жимма вглубь вай дӀадоьлху, но пайхамар волу заманахь буьйцуш болу жуьгтий, Мединехь бу уьш, Меккехь бу уьш, цхьаьна бу-кх уьш массо а меттехь. Цхьа мотт бу цара лебеш вовшах, понимаешь, цхьа среда ю иза, только хӀорш иудаизм лелош бу, а хӀорш язычникаш бу, и они перекатываются, короче, в ислам потихоньку. Вот и ю церан разногласия. А так, шадерг цхьа къам ду иза, то есть цхьа среда ю-кх иза, короче. Избранный уж, ещё. Избрал арабов, среди арабов курайшитов, среди курайшитов меньше больше избранных. Иштта вуьш бу избранность. То есть у них всё это избранность, единственный, по-моему, народ, который является, они избранные в религии. Арабы, наверное, и есть. Ламан хьо, кхеш вац хьо. Ани, а хьуна подкаст кхеш вара сан, бану, бари шу Курайшит. Бара, бара. Суна бакъдерг дийцича, уьш цхьа а бен дӀа а яц. Вайна юкъахь уьш Ӏаш елахь, вай къаммий, цхьа шайн юххера хеташ, шай хеташ дац, как бы вай культура, вай гӀиллакх-гӀуллакх цу тӀе а гӀерташ, шай маттаца дерг, цхьа просто вай среда ю, цунах баккхий а бен беш, вайна юкъахь хилча, суна нормально хета иза, аьтто бойла церан. Ну, цӀог дойуш хуьлу цара иштта юкъахь, ша цхьа избранный вуй, ша цхьа хӀун аьлла вуй. Оцу меттехь шайн цӀог ма дайъа баха ас, например, да? Шайн дахкадала Ӏарбой цӀог дуй, иза а ца дойуш. Ӏарбой ду шу, я жуьгти ду, я муьлха ду иза. И шайн цӀога а ца дойуш, шайн цӀогана тӀехь Ӏа деза шу. ХӀунда аьлча тхуна нохчи къам, нохчиш, нохчи беза бу массарел. Тхуна шу вообще хӀума яа яц. Нагахь санна шу хьан тӀе а гӀерташ, массаьрца, массара а лелорг, и нохчийн культура, и нохчийн мотт, и шадерг дезаш тхуна юкъахь дуй, цхьа хӀума шуьга эр ду моьттуш вац, со лартӀехь вац цхьанна а саго. Но цӀогдайар дуй, вот, и цӀогдайа долийча, тӀаккха оцу цӀогана тӀе ца хаийча ца бовлу. Кигайнаг хьаллатве. Никогда хир бац уьш, никогда они не будут. Царская охранка платила им деньги за свою работу, а юкъабахкира нах бу. Потом советская власть им платила деньги, вай юкъа и пал лелош им бу. И всю жизнь хӀинца при России будешь и сум лелош. Это у них в крови улица нах. Никогда ты их не переделаешь. Дог, и кигайнаг хьаллатве, Къурайшит хӀума. Суна гуш ма вац кхузахь цхьа. Суна ца го. Вильям Диберо, 46 миллиардов. Эса, бо, ара вали, юреска чу вала, ну, гуажа. Куьг айдина юха уже гӀелделла вадагӀнаг вуй, юхане хьал айделаш. Хьагай. Сон просто ала гӀертарг хӀун ду лоьхург, цхьа вайна юкъа хьабаьхкина разный нах бу. ТӀаккха нагахь санна уьш цхьа нохчийн хӀума а дезаш, хӀинца, например, Ӏарбойн наоборот ца безаш, цхьа нохчийн хӀуманна тӀе гӀерташ, цхьа иштта нисбелча абсолютно цаьрга ала хӀума дац цхьа. Вайна юкъа вай деза а дезаш, вайца гергарло а дезаш, иштта уьш Ӏаш хилча. Ну, цхьа цӀогдайар дуй, тхо хӀун аьлла, Къурайш цӀийнах дуй, тхо хӀун аьллинарг дуй, вот и дойуш долу и цӀог дуй, иза просто дайитича, вай ши капек мах бу аьлла ца хета суна. Суна цхьа Къурайш суна уггар веза нохчи хета. Къурайш суна эцна миллионами дукха шу, 500 миллионов, дуьне мел ду дӀасадаьржина. Абсолютно, я церан дазалли, я церан чӀагӀалли, шайн цига оцу Саудовский Аравия, цигахь, короче, шайн дазалла чӀагӀдан деза цига дӀа а бахана, да? Дела, ИбрахӀим, хӀинца АтагӀахь, наост вара со, АтагӀахь бара уьш, да, хӀинца бу хьалха совет Ӏедал зудчун бу, и къурайший хӀун аьлла бу бохуш. Оцу вай махкахь мел бу юьртара наха яа а мала, хьан тӀе а кхоьхьуш, доккхуш, бежниг, дакъийна жижиг, массо а хӀума иштта лелош, хӀинца а лелош бу хӀума иштта дац. Валлахь, вай нохчий гӀарчӀех баам биъна хӀинца дац, и бууш хьан бохуш бу. Куьйгаш. И сан куьйга кӀайдина лаьттаниг вацара, гайтаниг вацара, яр болх бийр болуш ву, бина ву бохуш. Ца гина цунна, руки у него короткие. Никогда в жизни не работал он. Уьш болх беш бацара. Плечи, я вам плечи сагон. Никогда в жизни болх бина вац он. Целый бежниг дакъа а деш, наха дӀакхоьхьуш, дина ву-кх. Ну, уьш ам уже нохчий зударий хьа а кхуьйлуш нескольких поколениях, иштта Ӏаш ма буй. Всё равно уже зударий, зударий цаьрга бохуьйтуш бу шу, зударий там, понимаешь, и ради какой-то выгоды лелаш болу нах буй. И бен бац хьуна, это я это видел, я знаю их. Яцчунна уьш цхьанна никогда в жизни нохчий хир болуш бац шуна царех. Хьуна тӀехьа исподтишка цхьа хӀума лелийна болу нах бу шуна уьш. Они шаьш чу баллаш хан дуьйна дӀа иштта хьан и на этих условиях хьан баллина бу уьш. Вам нужно было. Ну, за всех говорить я тоже не могу, знаешь, Лёха, цундела бах цхьа. Цхьа вай действительно, вай. Ас именно и къурайши цӀийнах бу бохуш берш бу, уьш бу ас буьйцурш, ИбрахӀим, ас бац кхинаш хьабаьхкина, кабардинцы приходили. Не, не, уьш разные бу. Уьш разные ма буй, уьш. Они разные вообще. Къурайши цӀийнах бу бохуш берш бу, уьш бу ас буьйцурш. Разные, короче, гаплогруппашкахь бу уьш, нохчий бу царна юкъахь, да? Нохчий бу, те женщины, которые за них уходили, где-то за 4 Там не может быть разной, не может быть цхьа да хилча. У них должна быть одна гаплогруппа, должна быть, ас метте хьадохуш цхьа колено дала. Это значит, где-то у них в роду какие-то смешанные были, что там. Уьш, Уьш разный бу, то есть хӀинца хӀорш Йеменера ву хӀара, хӀинца хӀара цхьаъ ма вац, хӀорш цхьа масийтта эзар саг хир ву, хир тайпа, цхьа цӀийнахий хир, хир юкъа дац. ХӀокху просто кхо цхьаммо дӀаелла ю, понимаешь, то есть кхин царех цхьаммо елла а яц. Ближайший цунна совпадение дина дӀаелларг Иракехь Ӏаш ву хир, брат. ТӀаккха иштта, короче, хӀара нохчашна юкъе вайна бойуш ву, бойуш ву баха ша. ХӀунда аьлча хӀара бойур болуш а бу ша баха ша. ХӀара ву, уьш хӀинца берш бойуш бу бац ца хаьа суна, хӀара бойуш ву баха ша конкретно. ТӀаккха и бойуш хьан бохуш бу кхуьш? И хьан деана Ӏедал дац, Ибрахим? Хьан деана Ӏедал дуй хӀинца вай, хӀинца хӀинца Ӏедало царна цӀенош массо а хӀума йина-кх царна, дац? И группа юкъе бойуш вуьгур, и церниг бу кхуьш, скорее всего. Аса кхидӀа иштта, именно там хьах ца до ша иштта вез бешне тӀехь вуй, Къурейши цӀийнах хӀуна дин пайхамар хьакхалуш ву. Сразу до плеч удивительно, удивляться деш долу. И дӀакховдош, и хила деза цаьрга. Не, сразу дӀакховдо деза. Халид. Не передавайте Теслу другими словами, да? Ас боху, кудар лоьху, цхьа массарна а аьлла вариант яц иштта хӀума, хӀунда аьлча. Да. Сейчас уже цхьа нохчий беза а бе, сейчас нохчий хи. А хӀинца хӀара санна берш буй, цхьа бойуш лелаш берш бац. Ша бойур а бу бохуш, да? То есть он вообще вешаш а вац, ша хӀинцалц байина, кхин а бойур бу ша бах. Ва группа хьагуллуш тӀейогӀуш ма буй, шаьш оцу меттера дуй, шайн хан хууш хьа а бохуш, и шайна до ништикеш яц. Уьш тхуна яла езаш ю шу бохуш, ништикеш шаьш цигара ду, шаьш Къурайши цӀено ду бохуш хьа а оьхуш. Массо а Ӏедал, любой Ӏедал хьадеана ша царна тӀе а оьхуш, лелаш бац уьш. Бан ма бу уьш. И хӀинца телефонаш, интернет хӀума яцахьара, уьш бу бац хуур дац, дуьсталур бара уьш, цхьа Делан къинхетам бу хӀара. Телефон, съёмка, хӀума йолуш дац и нах. Хьалха ма хилла, иштта хабарш дуьйцуш, дуьсталуш хилла уьш, цхьа поколение дӀа ма яьллина дац. ХӀинца Делан къинхетам бу хӀара технологи йолуш. Торас ИбрахӀимас, ма элира цунна юха вега лаьцна, гойтуш шайна метте, вуьйсаниг вацара, юха волчун, цӀе ца дийцора цунна. Ца паша маризма. И Закаевна юха вега вац иза. Юьхь тӀехь ши гуш ма ву, да, юьхь тӀехь ши гуш ма ву, нохчий хоций, вообще рядом нету там. И вайн дика дахьаш, дика эцна лелаш ма вац и цу гондахь йийш, окучивать деш. Цигара, ну, оцу метте, хуьлуьйра, Кувейте, хуьлуьйра, да, Тесла, хьажа, хӀинца ойлаш дуккха хӀума ду хьуна, Тесла. Ма дукха агенташ ю кхиссина цара вайна. Разный кхиссина, Ӏаьрбой, суьйли, нагай, кхийвеш, разный къаьмнаш дац, и агенташ мел дукха хилла вай чохь. Представь, СМ, а представь, вай бусулба хила ца хилла. ХӀу хир ду церан? Не могу представить. Вообще, иштта аш просто иммигранташ хир бара, уьш хӀу хууш милаш бу, хӀу, цигахь аш уьш бу, нормально ничего. Никакого влияния, никакой манипуляции, никакого способа. Цхьа а хӀума, да, даже уьш как бы цхьа а вешан хир бацара. Вообще хӀума дан лур дацара цара. Вообще цхьа а хӀума. Да, какие-то эти с Востока хьабаьхкина. Тогда они превратились бы в настоящие нохчи потихоньку, вай шайн, да, вай принимать именно. Цхьа нохчи хир бара царех. И дин чухула полностью вай къам дац, тхан вай хӀоттийна долу хьал, именно оцу цамгарца я хӀоттийна ю. И ца хилара вайн хӀума далур дацара, оцу чухула через это они нас таханлера хьал тӀедаьхна цара. КхидӀа болх дӀабоьдуш бу. Контролировать деш ду вайн чухула институционально, они каждый наш шаг предвидят. И цундела кхерабелла массо а къаьмнаш ца гуш хьуна, гӀазкхийн мотт буьйцуш верг, суьйли буьйцуш верг, гуьржи верг, Любойниг вайн нохчашна и дин чу детташ ву-кх, любойниг, донской казак, любой ахьа ваьккхича, да, къамел деш верг. Даже до СМ. Табах цхьаьна. СМ. Да. СМ. Да, да. Хезна хьуна, СМ? СМ, хезна хьуна? Хезна хьуна, хезна хьуна. Цхьа хӀума дагадеана суна. Вай цхьа паччахь дӀа а хӀоьттина, паспорт дӀалуш, паспортный столе и лаьцна халифа хӀоттор вара ас. Представь, заходит человек, иштта нохчий паччахьан паспорт даккхарш, халифа, дехарш заполнить дина. Так, имам Шамиль петух яри? ДӀа ца луш паспорт, аллац петух. Камеру лич ма дуй, да. Чё, диги, паспорт стол. ХӀара гой шуна, цхьа хӀума гайти шуна. И фамилия, хӀунда аьлла, ДНК система. Ну, цхьа нохчий проект. Юкъа болуш баш бу хӀорш, юкъа бу. Хьан гуш ю иза? Гуш ю. ХӀара гой шуна? ХӀокхуза гой шуна? Ӏарбо Къурайш гуш ду иза? Посередине. Иза ду-кх иза. Гуш ду, гуш ду. Ӏарбо Къурайш, цунах бено ву, гуьржи ву, белхто ву, цӀонто ву, цӀеси ву, чаьрто ву. ХӀара G1 гаплогрупп ю. Вот, цу чохь лаьтташ хӀара ву, хӀокхеран юкъахь. Шиъ хӀокхузахь гой шуна, кхоъ ву шуна уьш подряд. Ӏарбо Къурайш, Ӏарбо Къурайш, Ӏарбо Къурайш. Гуш ву уьш? Гуш яц вуй? Гуш ю, тӀерлой хьакхуш ма яц, ублюдкаш яц. Не, уьш ублюдкаш бац, хӀорш нохчий бу. ХӀорш нохчий бу. Вай цӀахь ю-кх уьш, юй? Да, да, хӀорш нохчий бу. ХӀокхуза гой, нохчий тайпанаш юкъахь бу-кх уьш: хьалкӀелой, чӀинхой, нихлой, чӀинхой, чаьртой, иштта царна юкъахь лаьтташ бу хӀорш. И вот так вот тут можно посмотреть ещё вот это вот G1 гаплогруппа, да? Вот она. Сейчас, один момент. А, нет, это G2. G2, вот. Видите, G2 написано, вот. Гуш ю? Вот в ней находятся несколько курейшитов. Прям нохчашна юкъахь бу уьш. То есть это уже фейковые курейшиты, не как вот этот больше гуй. Так, следующий. Нохчашна юкъахь боху ду, они как бы давно, давно. Нет, не давно, не давно. Нохчий бу уьш, фейковый бу уьш, буй? Да, да, фейковый бу уьш. Хезаш вуй со? Ибрахим, хезаш вуй? Тайпа, ну. Хезаш вуй. Вот. Суна-м хезаш ву, со хезаш ву? Кхечарна со хезий? Хезаш ву. Хезаш ву. Хезаш ву. Теслачун чу жин. То есть они как бы, они сами себя назвали Курайш, а на самом деле Курайш бац. Да, да. Ну вот дальше здесь можно посмотреть. Идёт, продолжается. Продолжается, продолжается. Вот здесь можно. Алло, алло. Приём, приём. База. Хьай интернетан цхьа бе Тесла, хьайна гуна чу жин да. Ламаз кара дальше. Да, кхузахьа. Так, кхузахь пока бац. Не знаю, интернет. Может, кто-то мне, дальше. Может, кто-то мне майк. Марин, Марин, энергетический. Микрофон, да? Марин, ну, Алло, алло. Марин, ну, атаковать, я сам, да, сам резвать. Так, пока кхузахь гуш бац. Марина хуур дацар те, чакриш сан, Курайш мила вуй, мила ваций. ХӀинца хезаш ву хьуна Facebook. Да, это я чакры подправил, астрали. ХӀара иштта цхьа жима кеге еза шен мастер йолчуьра, ДНК, хӀара движение, цунна цхьа фейковый заявлениеш хуьлу цунах йоккха цхьа неправильное понимание ду кхузахь. Юха хӀинца хьайниг йона юха юьйцуш. ХӀинца уьй? Юха юьйцуш. Не, хӀинца юкъера ца вела, вроде бы, суна дика хезна, Ибрахим. СМ хьо вуна, наоборот. ХӀинца хӀара гой шуна цхьа туркой бу бохуш долу, туркой. Туркой, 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 это тоже никакие не туркой. Это просто тайпан название. Тоже нохчаш. Шаьш аьлла-кх цара, Ибрахим, со нийса хетахь. Шаьш аьлла-кх цара, аьлли шаьш къурайшийча дуй, шаьш туркой дуй бохуш. И шайн туркой, тайпанаш, туркой, анкета заполнять дечу хенахь, чу яздина хир ю-кх цара, и? Так. Хидзе, Тушетия, Шанако гой шуна, гуьржи у шуна. Гуьржи у шуна вайн юкъахь. Суна-м хеза шу, суна, шу интернет, по-моему. Со хеза шу, нормально, со хеза. Нормально. Ну, шайн интернет нийса я Тесла, СМ. Регламент хо саттар делирон. Оп, хуз. А, Ибрахим, со хезар йона, саттар делча? ХӀа, дика ца кхийтира со кхузахь. Ас убар, хӀинца и тайпан название шаьш чу яздина йолу, иза туркой буй, къурайшийча буй бохуш. Уьш, иза нах шаьш чу яздина юй бахарзан или по ДНК вычислить дина ю уьш чу? Не, шаьш чу яздина ю. Масала, хӀара ДНК дӀаеллаш буй, цара просто шайн цӀераш, ши тайпанаш иштта чу яздина. Кхета? Да, да, хӀинца кхийтира со, суна-м через ДНК вычислить бинаш, привязать бина мотор из тайпанаш нах. Разные, гой, гуьржи бу кху юкъахь, нет, нет, местами. ХӀара цхьа туркой ву, тоже вай цхьа на шабашке, вай цхьа вахча цигахь висина. Так, чечен, умлек. Так, пока. Пока больше курайшитов не видел. А вот хӀорш бу Ӏарбой, гой шуна? ХӀара Ӏарбой гуш буй шуна? Хийла Петя, хийла Петя гӀар хир боху, дац, и ДНК ю. Со всё ещё хезаш вуй? Хезаш ву. Вот ещё два Ӏарбой, нохчашна юкъахь бу хӀара. Ӏарбой, Ӏарбой. ХӀара уже G1. ХӀара уже G1 гаплогруппа ю. Тут уже Ӏарбой. Не, шаьш яздина ю цара, или там это уже высветилось, когда сделали ДНК? Ты можешь писать вначале, что ты хочешь. Не, ты хьо мила ву тӀеязйо, а, например, ты сдал ДНК, ты вот в этом участвуешь, вот в этом проекте, ты свою ДНК туда закидываешь, например, лоьхург там такой-то, такой-то, там какой-то орцхо мержо, например, или течу. Ибрахим, включи это, хьо хезаш вац цунна. Тесла интернет нийса хьо ву и бехк. Оцу йистхила, ша йистхилитлай, йистхилитлай. Буьйсиг хир ма яра. Хьо цига тӀе муха ваьлла цу сайте? Как называется? Вообще, как это найти? Как туда зайти? Я щас это закину туда в ленту ещё раз. И ещё раз. Хорошо, доверься. Машина. Так, что это? Ага. Ну, а потом, когда ты это сдал, а язык, а или тебе он выдаёт конкретно, где ты, получается, он же выдаёт тебе, он мичара хьа ю, шева, и откуда у тебя идут дальше родственные связи. Тут просто все записаны вот так вот подряд. Видите? И который близко вот здесь. Ну, не факт тоже. Тут может быть вообще из одной гаплогруппы, но он вообще далеко может быть кто-то. То есть это тоже не факт. Но в основном рядом, которые записаны, они близкие здесь друг к другу. Со хезаш вуй? ХӀинца хезаш ву. Да, да, и объяснить ца до, цундела ца кхеташ хьан. И объяснить ца до дела ца кхеташ. И ты, когда ты показываешь вот этот ряд, это все родственники друг другу боху. Дукха дуй? В основном, да, все близкие, которые друг другу. Слышал ты мой вопрос? То есть и вот эта таблица, и айошел ряд, это родственники друг друга, но записанные под разными этими, кто-то назвал себя Арбо, кто-то Турко, кто-то другой, да? Кто-то Цечо, то. Со хезаш ву кхечарна, Ибрахим, видимо, я понял. Хезаш ву, хезаш ву, хӀинца хезаш вара, хӀо дика хезаш вара. Зрители меня слышат? Слышат, слышат. Ты просто меня не слышишь иногда. Я три раза уже этот вопрос задал, никак не могу слышать. Я слышу всё время тебя. Всё время, ни разу ты не прерывал. Три раза тебя этот вопрос задавали мы, три раза уже. Вот смотри, я, например, сдал ДНК и участвую вот в этом проекте, да? И туда моё ДНК тоже туда записывается, моё имя, фамилия и мой тейп. Хету, и так каждый там. Да, ай, Ӏарбо, турко боху, и хӀун ду цига, цара яздина ду и. Цара шаьш ду ба, цо ша Ӏарбо ву ба тайпан. Туркочо, турко ву ба. Хорошо, и это противоречит этому, да? Да, да. Таблица. А, иштта хьадийца, то ты очень ца, хьайн уже всё кхетта дела, тхо ца в курсе болуш санна показывать, йо, и таблицаш. Короче, как я понял, это таблица родственников, а они себя разными называют. То кто-то Арбо себя говорит, кто-то Курейш говорит, да? Хотя на самом деле нохчи бу. Так? Да, да, но там не все так. Там, например, есть, например, кто-то в G1 находится, да, примерно я образно взял, иза нохчашна юкъахь ву. Но когда ты вон там на древе посмотришь, хӀинца даже вот этот вот хӀара чувак вуй, который бойуш ву вац, он тоже вполне может быть в этом проекте записан. Я цундела его хотел тоже поискать там. Но там на древе, когда ты смотришь уже, вот как у него сурт дара, сагайтин древо, а рядом с ним иракец, где стоит. Вот там уже он может быть вообще левым. Это. Натяжка. То есть он просто в гаплогруппе G1 стоит, а от чеченцев он разнится на 10 тысяч лет где-то, расходится. Да, да. Цуьнан дас, цуьнан ден дас байна он, да, иштта. Абу помнит поколение, не знаю. Оцу ленты чуть-чуть тесна шуна, кто хочет там поковырять, посмотреть. Марша догӀу, маршалла шу. И бакъболу нохчийниг, и мила ю гаплогруппа, и муха вор дара? И бакъъерг иштта цхьана нийса ца хуьлу иза, потому что разный ю вай гаплогруппаш. ТӀаккха бакъъерг, такого нету, бакъъерг харцъерг. У нас есть основные большие, короче, ветки, ну, гаплогруппы, да? Три-четыре, видишь, там на первом месте G2, на втором месте G1, на третьем месте L3, на четвёртом месте Q. И потом там есть и G, И R1A, и R1B, L2 даже есть. И другие, короче, небольшие. ТӀаккха и нохчий гаплогруппа иштта яц. Например, G2, если взять, она там свыше 4000 лет чеченская. Вот это вот. Вот кто в G2 чеченцы, например, ходят, там 4 с лишним, например, тысячи лет, они с другими наггахь волуш, цхьа залётный, цхьа шабашки вахана, цхьа иштта, цхьана Италехь цхьаъ гучуволу, цхьана Америкехь цхьаъ гучуволу, иштта Россияхь цхьаъ гучуволу, кхета. А так, в целом, не пересекается там свыше там 4, почти 5000 лет там близко. Потом уже потихоньку начинаются там всякие итальянцы, там где-то арбойх несло, где-то что по-разному, да? Так, G1 ты берёшь, то же самое, 3-4 тысячи лет подряд нохчий бу, наггахь цхьа залётный берш бу. Потом уже 3-4 эзар шо дӀаделлачул тӀаьхьа, тӀаккха уже кхиберш, кхиберш, кхиберш. То же самое, L3 берёшь, 1500, 2000 там где-то лет. Нохчий, нохчий, нохчий бу, потом там какой-то афганский, пакистанский, цигара юкъа беттало. И вот так вот, короче, примерно. Ибрахим, хаттар ду, а Дагестане вай родственный дукха буй, дукха попадаться дой? А цигара дукха ждавать яц? Да, да, в этом проблема. Цара дӀаелла яц, цундела точно ца хаьа. Но есть. Но есть, да, близкие есть. Не так близкие, что цхьа залётный иштта хуьлу, кхета, хӀинца гуьржишна юкъахь а хуьлу, суьйлашна юкъахь а хуьлу иштта. Цигахь общий еша маркерный яц, ну, например, там, хьабогӀий, там, цхьана юьртахь, допустим, или посёлке до городского типа, там, у двух человек взяли, там, но всё равно цигахь массой эцна ма яц, получается. Брали анализ их, да, и сейчас, когда начинают нохчаш дукха давать, тогда уже обстановка лучше видна, когда сдавать еш дукха хилча бац. А в Дагестане там дукха бац уж сдавать. Европе вай дукха Европе болу бела дукхачара сдать дина, потому что финансово это могут себе позволить. А кхечу метте цигахь, короче, 80, 100 долларов дала, всё-таки не хочется. Цундела там, видимо, мало. Как только вот крупно будет эти данные, так яснее будет картина. Да, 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 да. Тесла в Дагестане дӀаелларш в основном G1 бу. Ну, иза сразу иштта, короче, вай там нохчий туда-сюда G1 бу, иза иштта дац. Да, вай ду уже пересекаться деш потихоньку иштта, да. Но прям вайн юкъахь иштта лаьтташ бац уьш. Цхьа наггахь иштта залётный цхьа иштта хуьлу. Ну, в основном у них преобладающий из ю церан. Там надо ещё смотреть, кто там это сдавал. Разные лезгины сдавали это, не знаю. Да, да, да. Цундела хӀара проект ю специально и Пахруди вуй лелош волу. Он, короче, разный тайпанаш юкъера пытается. ХӀинца, например, цхьа шича мехчой, цхьа вовхтарший, цхьана цӀийнах болу нах бац. Этом вообще смысла нету. Цара догӀу шайна нагахь санна цхьа проверка лууш вац цхьа, да, цхьа залётный хилла иштта. А так цхьана цӀийнах болу нах бац, цу юкъера цхьана саго дӀаелча тоьуш ду и всё. И пару дней связывали. А, Тесла, висло. Висло. И всё связывал, я пару дней по Казахстане волчу, значит, проект юлин ерша, да, значит, ДНК лауреата, да. Суна точно мила ма ца, ТӀаккха мегар ду, ладоьгӀна хӀума дийр ду ас, тхайчаьрга, бохучаьрга вистхила тхо, хабарш даса дуьйцур ду, аьлла, да, Facebook чу аьлла, хьажа со. Ой, шайга, короче, и исламский движение и чохь, и кӀурган, да, ла, так с ними связываться, да, ву те, аьлла, жим къахка ма гӀехкара со цунах. У исламских движений связаны вон из. Да, на этом поехавший немножко. Цуьнца связать дан веш, да, цаьрца связать бан веш лелаш. Вот, да, вам му из, но всё равно и ша и проект нормально, вот, ца йолин, хецун. Как бы неплохо это. Цо и инициировать ца йича, вай цу юкъа как бы участвовать деш, да, это вообще, я уверен. Вай и Нох-пайхамар корниш лоьхуш вац те? Да, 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 там хочет он там найти. Представь, он первый ше дӀаелча дац. Цхьа итальянчий, грекчий, цхьана Ӏарбой, цхьана германчий, цхьана кхуш юкъа нисвел, цецвел дац. Ша цхьа залётный мац те, кхечун дӀайолича дац иштта. Иштта, короче, йинчух тера ду-кх цо. Ну, так он залётный или не залётный? Фамилия хӀу ю цун? И вай хилла вице-президент вац Арсанов, цуьнан шича мехчу. Тем более ещё подозрительный. Не, не, чисто нохчо ву. Что сажал итальянцы, арбо. Ну, цу хенахь цхьа дӀаелла ма вац. То есть ближайшие, кто у него стояли, это они. Вообще цхьа а нохчо вац. Не, это просто могут итальянцы, это про тебя высвечиваются, они, например, с дӀаеллачу хенахь, там, мне родственников показывают, там, мягче, там, шичой, там, мягче, там, уьш показывают, они уехали в Европу, оцу меттан пачхьалкхехь бу, цу меттан пачхьалкхехь бу, но там вай нохчий бу уьш, дӀабахана дуккха яц. Живут они сейчас, получается, в тех странах. Не, не, я не об этом, я говорю, цу хенахь нохчий дӀаелла бан ма бацара. Кхето. ТӀаккха сел хӀокхо дӀаелча, хӀокхунна ближайший дӀаеллачарех. Короче, итальянец там, грекаш, короче, германец там. Джованни Батиста Баэтти вари? Да, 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 Джованни Батиста Баэтти вари, уьш бу. Цу хенахь кхин цхьаммо нохчаша елла ма яц. А потом что, иштта дуккха а еллачул тӀаьхьа уже как бы чу вирзиний? Ну, а чохь ву дера? Вот прям нохчашна юкъара. М? Где-то его родственники разошлись, получается, часть ушло, там, например, в Италию ушли, там, эти вернулись сюда, да, вот, на Кавказ вернулись. Дин приехали, вайн сюда пришли, да? Не, не дин, а его, дин, да, да, ещё, допустим, они пришли на Кавказ, допустим. Ну, колено где-то разошлось, но вот я хилел, хуй, Междуречье хилел, пять городов, государств бохуш яцара. Цигахь нохчий хилла ма ю, фактически получается. Кхин перемещу там, потом они там, распасться динчу хенахь, часть ушли, например, в Сирию, цигара дӀабахана, часть в Сирию, Турцию, йолу меттигехь, цигара дӀабахана, цигара разошлись, одни ушли, допустим, в Европу, в Италию ушли, там ещё куда-то ушли в Европу. Второе колено, как бы, ши ваша вац, один туда ушёл, допустим, второй ушёл, например, на Кавказ вернулся. Иштта хуьлу, получается, там, получается, там, расходились, сколько лет назад разошлись. Вай цхьа гуманоидаш ма дац вай, вай нохчий бу, мы же не гуманоиды, хӀара ша йолу человечество ю, вай санна лаьргаш, вай санна бӀаьргаш, вай санна меш, кхоьш йолу. ХӀара ша болу нах санна нах ма ду вай, то есть, гӀо цхьана корнеш йолуш. Просто на протяжении там плюс-минус 4000 лет мы уже как бы отдельная сейчас среда. Опять-таки же, с отцовской линии ду иза. Да, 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 с отцовской. Там потому что по материнской вот полностью перемешано будет. Короче, и ДНК цхьа подаркан луш хилла и тест яц. Цхьа накъостана подаркан и тест елла, газете дан цхьа статья еш аса, ахча. Короче, тест елла, цунна юха и же йисел лаьттан цунна цхьа масех батте яьлла чохь. Юха цхьа настроение галъяьлла а волуш, шен цӀахь Ӏаш ву ша, юха тӀелаппа дагадеъна шен боху. Кухни чохь полки валли тест. Сдать дина ша боху тест, тӀаккха юха хьайн иза родственникаш карабо чухула, оказывается, иза кхечара сдать дича. ТӀаккха йиш ю аьлла, короче, цхьаъ карийна кхуьнан чохь. И веб-сайт чу ваьлла цхьа го боху цхьа Ancestors яра цуьнан цхьа веб-сайт я. Юха тӀаккха, юха связи ваьлла, и цуьнан гена йоцуш юьртахь Ӏаш хилла. Юха тӀаккха кего даьккхича, в итоге, бухула, хӀокхунна йишин цӀийнийн хийцаелла хилла иза. Представляешь, хӀокхунна, на самом деле, хӀокхунна цӀахь йолу, хӀокхунна цӀийнийн кхиъна йолу, уже йоккха зуда ю иза. Иза хӀокхунна родной йиша ца хилла, важа хӀокхунна родной йиша хилла, иштта хийцабелла больница, ну, и роддом я. Иштта вариант тоже ю цигахь там получается, да, там. Ну, это там, допустим, при Советском Союзе. Или да. Дера ю-кх, Лёха, суна хаьа случай ю-кх, не то, что там роддоме хийца, но больнице вигча дац, цомгуш хуьлу бераш, жима долуш больнице ца дуьгу. Иццехь хийцабелла ам бу даже. ХӀинца читаю Википедию. ДНК гаплогруппа G2 определяется мутацией в SNP-маркере M172. Гаплогруппа G2 происходит от мутации гаплогруппы G, произошедшей у мужчины, жившего около 31 600 лет назад. Гаплогруппа G2 делится на две группы: G2a M410 и G2b M102. Исходя из базы данных, и full возраст обеих около 27 700 лет. По мужской линии определена гаплогруппа G2a, субсклад СК 13-13. Данный субсклад является древнейшим из найденных на Кавказе и был обнаружен у образца у мезолитического охотника из Картового грота Котиас КЛД в Западной Грузии, который жил почти 10 тысяч лет назад. Это, например, про G2. G в основном. А? Вы основной G, G2. Ну, почти основной. На втором месте G1. Это интересно. Мун ойла йина яра, хьалха хьахийна яра иза. И G1, G2, уьш чӀогӀа дӀасакхийсина ма ю, и гаплогруппаш яц хӀинца, в основном на юге ю уьш дӀасакхийсина. И почему-то именно и G1, и G2, ши и гаплогруппа, я цхьаъ жима ю, йоккха ю иза, ши и оццул жима йолуш я, иза Нохчийчохь сосредоточиться дара. Цунна цхьаммо иштта заподозрить дина шу. Ну, по факту оттуда они должны, значит, расходиться как. Но это тоже хьагучу долуш ду и со временем. Дукха нах дӀа мел ло, вот это дӀа мел ло, цепочки. Чем больше будет, да, цепочки будет, да, чем больше будут сдавать. Да, есть такое чувство, что и чё, откуда, Лёха? Откуда и куда миграция шла, видно будет, получается. Дукха сдавать и будет больше. Да, иза археологические раскопки айба хуур дац иза, где у кого там, да, древняя мумия или там труп найден. Ас боху, хӀун ду хӀинца? Неужели догӀу цхьанхьа разный меттигашкара ши стаг хьан а веана, короче, Нохчийчу, уьш чохь? Расселение. И вай гуьржаша и кхуьйсу, цо благоприятно ю-кх иза на двух сторонах. Хребта. Приятно. Залежи самородной меди было очень много на Кавказе. Её всю вычерпали почти что. Бронзового века нужна медь. Ибрахим, а из полноценный, муя ли, вот полноценный тест как сдать? Сколько он стоит, как он называется? Он Big называется. Big Big 700. Раньше Big 500 был, когда я сдавал. Сейчас он Big 700. Ну, ещё более он картину якобы раскрывает. Но это вообще с точностью из Big дальше. А так, когда ты минимально сдаёшь, ты уже знаешь, в какой ты гаплогруппе. Что на древе гуча ца волу, Big ца елча. Но в какой гаплогруппе уже? А какой смысл минимальный сдавать вообще? Какой смысл? Просто хьо мила гаплогруппе ву хаа дац интересно. И ближайших родственников покажете. Ну да. Ну, ещё цигайча боюш бара. Ну да, на руку, на протянутую руку, а если там, знаешь, нормально тест сдать, и чё, подороже, я один раз возился. Не, лучше сдать сразу максимальный тест. Чё играться? Максимально. Максимально. Например, шу цӀийнах цхьаммо дӀаелла, уже цхьа смысл яц дӀайо. Как бы близкий, буй хууш цӀийнах болу нах бац. Уже ахь как бы дан хӀума дац цунах. Хьайн шен гаплогруппа, где там, чего там, ближайшие, где там у вас схождение было. А ну, интересно, муха, если запрос муха лез, где надо вбить эту фамилию? Запрос не надо, ты когда сдаёшь, тебе дают номер, кег яц, он, данные. Не, Ибрахим, смотришь, ох, если кто-то сдавал уже, не надо. Просто информация хила еза от своих близких родственников. А, всё, понял. По этому коду ты заходишь там, и там видишь, мича хӀу ду цун, у него где там, ты можешь так смотреть. А если ты сам сдашь там, и будешь видеть, вот тебе показывать будут, вот где он у вас ближайший, допустим, дядька вац, прадед, там ещё кто-то там, где-то у него сыновья, там кто-то ещё там чего-то там где-то сдавали, уьш мичахь бу, высвечивает он по миру, где даже есть они там. И сейчас они где живут, кто сдавал там, допустим, в Европе, разных странах, дӀабахана. Ты можешь не знаешь, там, хуиш, мягче, мягче, ссылка, дальше муьлш бу там, где они там находятся, там где-то высвечивать будут. Цхьа минус ду цигахь, короче, цхьа лишний родственник ца беза суна. Ценишь, ты аж Не, ну, можешь не звонить, можешь не звонить, лишний родственник хир бац, вот ца еша. Леха, да, елла, елла, да. Да, елла, да, американцам подарок йинера суна, а вот. А ты там не участвуешь, да, с Фахрудином вот в этой системе? Там тоже, знаете, не всегда участвует тоже. Этот американцы Пахрудина знает. Ой, что это здесь? Леха, маршал Дышик, Леха, ты в Америку переслал свои эти, да, данные, чтоб тебе ДНК-тест? Он привез, я эти сделал, и он довечен забрал с собой, и там в Америке сдал. А что ты сдавал? Ногти, волосы? Не, не. Не, не, просто эта палочка, помазал палочки, ушной палочки, да, палочки, да, да. Да, и там и бага потер, и сдаёшь. Про индусов, про Индию. У них там в каком-то штате ихнем родословные со времён царя Гороха записываются. У них какие-то есть здание, там, я не помню где, где вот всё это хранится на таких вот рулл. Что ли, вот так закрученные, как эти. И там вот вплоть до 20-го отца каждая семья информация. Ну, сдать ичан, гур ду-кх церан, вуй ваций церан отец, вуй ваций, видно будет. Они вот с тех пор записывают всё это, у них записи от его пра-, от, я не помню, какого отца, вот с тех пор, как они существуют, они делают эти записи, прикинь. Сейчас, а вот, например, вот сейчас делают для потомков, 100 лет назад там. Мужчина тоже может и материнский делать, и все. Но вот эта гаплогруппа, она только мужчина может её делать. Отцовский. По отцу, да? Отцовский линия, да, только мужчина делает. Как бы я хромосом. Мужчина и дочка даст, она показывает, что это ближайший дело. Он тебя покажет, что ты дочка там, что ты там, не, если не сдала, то он покажет, где ты находишься. Не, я имею в виду гаплогруппу, когда на гаплогруппу ты сдаёшь и отцовское происхождение, и иза только мужчина, наверное, я лучше, потому что это Y хромосоме, ДНК, и они только могут читать. То есть у женщины её нету вообще, чтобы прочитать. Ибраим, у меня... Нет, вот смотри, вот смотри, освобождение, Ибраим, да, тогда я скажу сейчас. Американец, он сам сдал, жена его сдала, и дочка ихняя сдала. Дочка позже уехала, да, и он показывает, что это его дочь, сын там, да, от другой жены, сын у него там. Конечно, покажет, что это его дочь, но если дочка сдаст на гаплогруппу, на отцовскую линию, чтобы просмотреть весь путь своего через отцов вот так происхождения, то она не может его сдать, потому что у неё нету Y хромосомы вообще. Только мужчина может. Ну, я имею в виду, что она дочка его показывает. А родственник, брат или сын? Близкий родственник или не родственник, то иза любой простой фамилия тайсту, и там моя сразу гучдолу, зудчо елча, ши ваши, йиши гучдолу, нани, кӀанти, иштта, близость сразу гучдолу цига. Но гаплогруппу именно отцовский происхождение, это только мужчина. Ну смотри, она сдавала, дочка сдала, у дочки показала, что там отец показал, да, кхечу зудчун вино, Всё правильно. Зудчо вино, Всё правильно. В Польше. И они как бы, получается, как брат с сестрой ма ду уьш от разных матерей, но показывают, что они родственники по отцу, получается, они там брат с сестрой. Всё правильно. Всё правильно, потому что у тебя 20 вынаденок хромосом X и одна хромосома Y. И ша йол, а у женщины нету этой Y вообще. И ша йол хьан ДНК ю точно, цхьатера ю цуьнан дец. Точь-точь ю ша йол. Но Y хромосом яц цига. А если ты хочешь прочитать отцовское происхождение, не твой папа, вот с твоим папой у тебя X хромосом, ша ерг цхьаъ ю шуьшин. Вот ты сдала ДНК, например, Заза, твой отец сдал ДНК, у вас полностью шуьшин йоӀ дай дуй хьан гучдолу. Но хьан деда мила ву гуча ца долу цигахь, потому что у тебя нету Y хромосомы. И только твой брат может узнать, кто деда, кто вореда. А сын что может узнать? Вот, например, сын, у него своего отца или мои эти? Твой сын может узнать своё происхождение отцовское, а твой брат — ваше происхождение отцовское, твоё и твоего брата. Братья обычно на мать похожи бывают, а дочки на отцов, поэтому. Не, не, это вообще не то. Это вообще не то. Это цвет глаз, волос, это вообще другое отвечает, не отцовство какое-то. Я именно нутро говорю, вот внутренне они бывают похожи. КӀант шайн ненан агӀор лоцу, и шайн ненан да хӀокху отпечаток своего ненан да. Нет, там всегда лотерея, там такого нету, там всегда лотерея. И ша дерг цхьатера деларе, мы бы были бы все одинаковые, как роботы. И лотерея йолу дела ду вай ша дерг. Не знаю я, мои наблюдения, йоӀ юй шайн ден-ненан юкъа номер два. Любая, вот сколько людей знаю, вот как будто переродилась. Не бывает, не, не, такое не бывает. Разные, например, у меня там сестры, они там разные. Ибрахим, у меня возник вопрос, Ибрахим, в связи с этим. А вот хромосомы, это я не разбираюсь, не увлекался. И хромосомы, отцовская линия. А евреи как проверяют тогда свои эти родословные? Они же по матери. Евреи по отцу кто проверяет, проверяли, они все разные, в разных. У них там самая большая, G1, по-моему, 20% они состоят из G1. Ну, из тех, кто дали. У них в их государстве запрещено это сдавать. Только кто за кордоном сдаёт это. Да, да, там не разрешают на месте. Да, да. А вот это, поэтому у них не поймёшь ты, кто что, потому что у них по матери там запутанность. А вот кто по отцу сдавал, вот эту вот именно гаплогруппу узнать, они вообще разнобой бу уьш, то есть конкретно цхьаъ бацахь уьш там, у них сколько там, 10, 12 ю церан гаплогрупп, дӀайиллича. Нет, им же вообще нет смысла по отцу узнавать, им не нужен вообще отец, они же должны по матерям узнавать. Ну, если они авраамскими своими наследниками себя считают, то там им надо по отцу сдавать. Противоречат они сами себе же, получается. Ну да, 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 да. Цундела ма запрещено там сдавать. Полное противоречие. Юха антилогично, хӀунда ду цара лелош дерг тӀаккха. Потому что у тебя должна быть бабушка еврейка у них, чтобы Ага, ага. Они говорят, Авраам предок. А если не по матери, Авраам предок муха хуьлу церан? ТӀаккха вообще оьшуш ма вац и Авраам царна. И до цхьа Мария Магдалина цхьаъ лаха еза цара. Они женщин должны искать предков, а не мужчин. Аврааме зуда Сара яцара, которую он всем это отдавал. Шен йиш зуда. Авраам вари и? Не, у них вообще противоречивая ситуация получается, антиприродная ситуация, антибиологическая. Цундела шайн пал гуш ца бале, запрет ма йина. Там в Израиле ты не можешь давать. Царна выехать, и ты можешь где-то сдать. Гюржи тоже ж не дают сдавать у себя, да? Ну, такое слышал я тоже там. Гюржи, по-моему, да, тоже сейчас что-то там, то ли Секретит. Не, то ли как бы не рекомендуется, не, по-моему, на государственном уровне запрещённый, думаю, чуаться, но ца, му эрдон ца. Уже показывать нельзя было, что дац. Что-то такое там. Да, как бы там Россия, ца прижухну динахца после того, как там начало всё интересно развиваться. Да, да, да. Шайн мух гучбала болабелча. Шайн построить. Не, иштта бух кхин хӀара ду аьлла хӀума дац церан, потому что чо вай хьовса ма хьуьйсина, кхин хӀара ду аьлла хӀума дац цигахь. Но однородным бац уьш в любом случае. Да там вайх бисина, цара написана история яц, цара написана история не совпадает. Да, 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 да. Вот, из ду цигахь проблема. Эрмало ши из ду, Эрмало вари вайга хьошалла аьлла. Цуьнга ас хаьттира, хьо мила ву аьлча. Шу в основном хӀун ю аьлча, ведар кхин, короче. Ша типа дӀаелла, воло вари, хӀора ца тӀе таӀира цо вообще с пробуксовками. Эл ца лур. Инди дӀабоьлхуш болу дела, ведарг. Инди боьлхуш бац, разнобой ю церан. Цара дойуш долу цӀог дуй истори, хӀун аьлла, шаьш иштта дуй, вуьшта дуй, и шадерг дӀа ма долу церан. В пух и прах. Ну, цигара хьан бойлан буйш, Индияра хьан баьхкан бойлан буйш. Церан цыганаш саннаш бац, цыгане тоже. Сийли нохчий. Разный буй, Сийли нохчий. Муха бу нохчий? Чу Google чу. Я синца пробить дина, хьовш сунаш. Так. Гаплогруппы армян. Вот показывает. Смотрим. Самая большая G2. Ну, 24%. На втором месте R1, как у русских, 19%. На третьем месте F, у нас такой нету, 18%. На четвёртом месте G, гуьржиш преобладающий деш, 11%. Ну и потом у них К, Е, И по чуть-чуть. ХӀара гуьржишна гуьржун. Иммигранты, Георгиан гаплогруппа. На первом месте G2, G2A. Гой шуна церан G2A, A1 и G2A2. Почти пополам уьш. Хьажал, церан на первом месте G2 ю шуна вай санна, ну, вай санна боху ду, вай иштта преобладающий ю. Короче, иза 27% ю, потом, да, уже го новые, шагучу лукуза, один новая статистика у них тоже. Ну, иштта вайн близкий бу-кх уьш. Короче, первое место G2 ю церан 27. Второе место 22%, G2 А1, третье место 14%, Г2, А2, потом Р1, Б, как в Европе Западной, 8%. Юха. Ж1 6%, Л1 5%, ну и по чуть-чуть. Все, походу, пошли гуглить. Не, Ибрахим, со цхьаммах ца кхета, вот сейчас ты показывал какого-то араба, там, цхьа нохчий араб ву аьлла, цхьа генеалогическое древо карийра кхунна иза. ХӀинца и муха карийна, а как запрос ты сделал его фамилии, или как, или он сам это скинул в интернет, или муха? Иза цига чохь ма вуй, иза оцу проект юкъа, в Фейсбуке, там, в интернете. Не, я имею в виду, хӀинца, допустим, фамилия вбить дина карийна ему, вот, допустим, да. ДӀадуьйцу со хьоьга, он там в этом участвует тоже в проекте, там в группе его опубликовали, на Google. Цунна гуча йоккхуш. Къурайшийн цӀийнах ву аьлла, да, гуча йоккхуш, Ӏарбо ву аьлла. А, понятно. А так вот в интернете ты фамилию забить, ты не получишь результат. Суна сай кабинет туй, но где я сдавал ДНК, через это я могу зайти, и кто близкие со мной, и фамилии, имена, короче, видеть, да, там. Сайн чисто близкий баш бац, уж ковырять получится поименно, пофамильно. То вот через это, через американский вот этот проект давал. Цу чу иштта ковырять балоксу. То есть может проверять тот человек, который уже сдал, он может проверять. А кто не сдавал, он посторонний не может. Адресной и главный, супер в топе, который милш всегда этим занимаются. Американский. Хьо сдать лууш вала, я тебе сайт скину. Надо туда зайти, зарегистрироваться. Потом они тебе пришлют конверт, надо это сдать, и назад, и обратный конверт шайга цхьаьна хуьлу цига прилагаться деш. И, короче, уже и колбочка цу чу юьлли, заклеить, уже адрес шайга тӀехула обратно. Да, хьо и дӀатосса на почту, и потом ждёшь. Они тебе там email, там рядом присылают. ДӀакхечча, дӀакхечча, уже ответ хилча там, и так далее. А видишь, ДНК дӀаеллера ас вот здесь, в местной стране. Ну, я по другой причине не сдавал. В государственную организацию здесь меня попросили сдать ДНК и мою семью тоже. В общем, мы все сдали ДНК, но не для этого, а для, там, определения родства семьи, как бы, доказать надо. Ну, ты там, а, ну да, понятно, чтобы доказать, что близкие. Айдалик. Через эти, иштта тест чуй, как бы на гаплогруппы туда-сюда, они ездят вот в таких условиях, да, там, например, в странах, где мы проживаем, куда ещё дорогое удовольствие. И они на этом, муха олу цунах, как бы не фокусируются, да, чтобы там гаплогруппы, для них это, эти тесты как бы... Родственные отношения там, да. Не, да, вот эти гаплогрупповские тесты, у них там на конвейер хватит, да, там тебе несколько тысяч надо будет выложить, чтобы такой тест сделать. А у тех уже это заточено, они типа чисто на этом как бы зациклены. Цундела араса лама, ну, дешёвый ветер, и у них как бы быстро и так далее. Лёха, а ты разве не этот самый админ у Пармата, у него эфир? Там все сидят с поднятыми руками, и никто не включает. Админ вац цига. Я пока не могу туда, там, у меня здесь в этом телефоне нету этого. КӀант хьа ма вийна, кӀант хьа ма вийна, настроить мне тут, чтобы никто не мог залезть. 1500. 150. Лёха захватил интернет, везде админ он. Да, да. Лёха, как китайцы, а? Вазвар цу чохь цхьаъ зашёл и говорит: «Кто тебя может слушать? Только несерьёзные люди». А Пхьармат ему говорит: «Меня слушают только серьёзные люди, а вот такие обезьяны, как ты, им очень не нравится, потому что я говорю плохо про их бананы». В начале дерса, да. Да, я говорю плохо про бананы, и обезьянам, таким, как ты, не нравится это, мама йиллерса. Бо, яздеш так дийшира яц цигахь. Я не смогла, я вот занята была, просто лежал телефон, и я слушала. Дийца йиш яцара. Вернее, хьажа йиш яцара экран тӀе. Там, по-моему, ни одного админа нету. Вот кого включили в самом начале, и всё, и на этом и стоит. И там куча сидят с поднятыми руками. Нет, я тут кӀант хьа веш, хьа ма вийна, там настроить, ну, там, сексуал роч, там, на тех. Настроить меня, да, буду заходить. Раньше он был там в Телеграме только был. Я у него был админом. А сейчас он и... Сейчас в Телеграме живёт. А, там, видно, что-то другое надо. А, понятно. ТикТок, чё, хаите, там разные, там это нужно, чтобы не могли залезть туда, там, чтобы как бы заблокировать должен. Сын должен приехать, хьа ма вийна, настроить это. Его нет сейчас, ни одного админа, вацкцун. Тесла марш вол. 100 лет не общались с Теслой. О, Тесла. Ты можешь нагнать. Я слушаю. Тебе только вопросы можно задавать. Я тоже хочу послушать. Я теряюсь, я не знаю, о чём говорить. Так спонтанно раз и начни что-нибудь. Салаф, да, ма ваьккхина шу ши админ хилча. Ещё не спрашивал у него ничего так, надо спросить у него. Никогда не было админов. Был я у него админом, был я у него. У Саляфа на его Вини Види Вичи? Не последний вот этот, вот, предыдущий Хауэлшан, был я у него админом, был я у него админом. Ты был на Ламан Марзо на этом. Не, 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 не. На Лерган Гаруба. У Саляфа тоже был я админом. Там убрал он меня. А, он опасный, он у всех админ. Ты на Ниса не админ случайно? Не, Ниса, Ниса вообще не посещаю я так. Ниса не хожу я туда. А на государственников, признавайся, админом вац тебя? Вот туда тоже я не хожу. Один раз зашёл там, поругался с ними, да. Бамбуся вовсю сидит, подстрекатель. Супер админ, ну. Он везде админ. Не, дика дахьаш, у Тумсика массанхьа админ ву шуна, от нас скрывает просто. Тумсику тоже я не хожу давно. Я просто как бы записан на другом телефоне на него, но я был раньше, да? То есть я права, не админом не был. Я просто записан был у него, там, подписан был там у него. Я как бы и не убрал, но я не посещаю его. О, это дело надо обдумать и погоны тебе выбрать. Ты у нас, оказывается, Тумсика слушал. Не, раньше слушал отсюда, да, с дюсек, да, там, несоответствие там. Потом увидел, что там Представляете? Палбуй чует, когда увидал там, и цо лелаш палбуй. Я просто не хожу к нему, не Вот я, например, никогда, никогда его не слушала. И вот представляете, я сейчас буду выдавать погоны тому, кто выдаёт погоны всем. Смотри, я когда в Грузии был, а он же, я же не знал, что он где работал, не знал, ничего не знал. Он рассказ его там послушал, там, получается, шен около нагрузки не может, не в Грузии, когда он был. Потом он, когда оттуда, когда он перескочил в Польшу, тоже там я так слушал его ещё. А потом понял, если грузины, почему его грузины не дали ему добро. Грузины проверили его, там, оказывается, где он работал. Я милу кхет ма кхетна, хотели его выкинуть, выдворить. Как ненужное лицо. Он берёт, покупает билеты на Польшу, летит туда и там сдаётся. Уже картина уже как маслом была. Если поляки тоже хотели его выкинуть. Он там вот обиженного строился, с ним этот Жембокс выходил на связь. А когда выходят эти люди на связь с ним, уже там, уже у кого мозги есть, уже соображает, там, да, особо. Кечах цанец на связь вышел, Жембокс почему на связь с ним выходит. Он оттуда бежит туда, хуй, дальше побежал, в Швецию убежал. Уже ясно было, что и хуфруктов там ещё неизвестно, а потом начали закидывать их, меча Балбинцева уже, где он работал, выяснилось, да, люди закинули, где он работал. А что он поливает Кадырова, там, Цуэна, там, власть поливать аж. Маду Цуэна, там, он милицию, там, который там, прокуратуре, кто его там набил, там, и бумаги, там, ему там, цхьа динишин бохуш, царна угрозаш еш, он ещё в Грузии ещё был, когда он в прокуратуру там заявление писал там оттуда. Те его там в розыск подают, а он дарца лелаш, чтоб там Польша качан, я уже понял, за их фруктов. Больше не посещаю его. Это если кто-то здесь закидывает его там, смотрю его там, цо худица, цо уже вырезка сейчас. Я сам обычно там закидывает эти вырезки. А так его сидеть, слушать этого идиота, что я буду слушать, да, уже там всё ясно, где он работал, выяснится один дальше у тебя. Я-то думал, что он там Эльчин, первый раз Эльчин, в электросвязи, там, Болбина, думал, там монтёром где-то работал. Даже, я знаю, в советские времена даже монтёром они туда таких приближённых людей только принимали, в городской связи даже. Даже просто, которые ходили, проверяли эти провода, там проверяли, их с улицы людей не брали там. Та бабушка, бабушка, вот я говорю, вот и пока она не умерла, Дала гечдойла цунна, цунна сардамаш доьхуш лелаш яра, он пришёл и эти отрезал. Я тогда про него первый раз услышала, цо и вуьйцуш. ЧӀогӀа боьха хӀума ю, цхьа суьйли ю, и ирча муцӀар йина бохуш. Вот она про него рассказывала. Потом я его начала смотреть, думаю, ой, я его не смотрела. Настолько неприятная у него рожа. Цхьа вот курд какой-то, вот что-то такое. Вот хули цхьа. Вообще не похож ни нохчи, ни на армянина, ни на кого с Кавказа, тера вац, ни на азербуха. Вот какой-то вот непонятная рожа, злая такая, вот тролль, хули сказочный тролль. С этой же жидкой бородой. Ой, какой заметила, что он с братом вообще не похожи они. Да, да. А мои сыновья, у меня, например, все сыновья похожи друг на друга. Даже путают их. Такое бывает. У меня один брат тёмненький, один светлый. Но всё равно что-то общее у них есть. Ну да. Ибрахим, да. G2 ю церан я L2, L3 ю, Ибрахим? Хьен? Хьен хӀокхунна, Лехуги шина кӀанти? Тумсо, Тумсо и ваши. Тесла, а ты делал этот тест на ДНК? Нет, не делал. Но любопытно было, сделаю как-нибудь. Интересно, Дон Тесла. Ас йийр ю, мне отец позвонил, говорит: «Узнай, я тебе пришлю, что надо», хьажа вала со, заинтересовался. Къурайш тӀехь юьйхи, шу дийр. Не рискую. Ну, вряд ли. Это исключается. Скажи, не скажи. Ца, Хюррем Султан тӀаьхьало хила. Мури да. Лучше не рискуй. Не, я хочу знать. Хюррем Султан украинка была. Интересно, интересно, совершенно там, если сдать, нормально там. Интересно совершенно. Ты находишь там в пятом, шестом поколении, а родственник где-то, если есть где-то, да, баны, хабаны, там находишь их. Кто сдавал тест, да? А там прям вот так расписано бывает, да? Кто, где, когда, куда уехал. А как вообще? Я никогда этим не интересовалась. Ну, кто сдавал тест из твоих там где-то родственников будут там, кто если сдавал тест, они у тебя будут высвечиваться, где они там сдали, допустим, где, в какой стране находятся. Там бывает и телефоны, телефон. Мне интересно, но Фамилии, да, это, да, и данные, а дальше ты уже там, если тебе интересно, через интернет там, те емаю тебя, там, как связаться, там, Нет, связываешься. Родственник ший, Лёха, Да, да, да. Сегодняшний родственник неинтересны мне, я хочу про прошлое узнать. Да, это, Красота сегодняшняя, мне до них дела мягче нет. Боч, мягче боч. Дальше, допустим, у тебя родственники есть, где они проживают, там где-то, кто сдавал из них тесты, я буду присвечивать, дальше будет там, и дальше, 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 там, сбор, откуда идет, допустим, род, там, 26 тысяч лет назад или 30 тысяч лет назад. Я показываю тебе, говорится. Ух ты. А как там вот, нохчий вуй, ваций цар ол или что? Кто, какие смеси, да? Не, G1, G яц, G1, G2, нохчий в основном. Ещё получается два вот эти, и ещё дальше ещё идут. Цига хьагойт концор мета, по отцовской линии он тебе показывает, откуда вглубь там показывает. Если даже где-то, допустим, где-то раскопки делали, Тесла мало там делали раскопки там, где-то чего-то там нашли там, даже туда тебя ведет там, получается, показывает. Представь, Леха, представь, если вот эти вот сейчас вот я сдам, и мне скажут, вот эти раскопки с лошадью, которую нашли, что это все принадлежит мне, это мой какой-то пра-пра-пра-прадед, да? Ну, нормально. И я могу потребовать, чтобы мне отдали это все золото, вот эти чаши? Нет. Это не будет доказательство? Вот это мой прапрадед. Нет? И это не будет ещё доказательство, но ты увидишь это доказательство. Но он Если я увижу, я же эту чашу могу отнять. Лехук, она мне так понравилась, да? Как бы подогнать не отдадут тебе под эту чашу. Тебе так ее не отдадут. Это государственное все, еще в земле, там это государственное. Государственное. Если это мой предок с 4 века, они обязаны мне чашу хотя бы отдать. Ну, я тебе сказал, там, у меня там где-то показал, там, где-то в Грузии, допустим, там, 10 тысяч лет назад, там где-то что-то нашли, там связь с ним получается. Дальше идет, еще дальше. То вот сметя хило, Междуречье, да, туда ведет, оттуда дальше ведет, получается. Памас, дийца ма дийца, Памас тоже разбирается в этом деле, как уходили, куда уходили, там он где-то там это копал, там нашёл. Леха, Черноречье бахари, а? Мича? Черноречье, вот у нас дома, которое, где Грозненское море было, помнишь? И багӀара, Черноречье? Не в Черноречье, Карпинке. Там. Междуречье бах, за. Междуречье, это, ну, Междуречье яц, Ирак йолу меттиг яц. Междуречье, там пять городов, пять городов, государств было таких, автономия, сан яц, когда объединяться деш. Цигахь хилларш вай нохчий ма буй уьш, нохчий города, я цигахь по названиям даже видел. Хилла названиеш. Это мила ву иза. И Хасан Бакаев вац. Он описывал это всё дело, там, шен цхьа лекция яра цуьнан там, получается, стрим яра цуьнан. Ну, обычно он там двухчасовой делал стрим, там он рассказывал всё это про Междуречье. Цигахь хилла поселение. Цигахь где-то туда ведёт, оттуда дальше ведёт, получается, ну. А Пхьармарт, ега и научно уже раскопан, да, цунш дуй, вот откуда уходили отсюда, с Кавказа уходили, допустим, да, вот в Среднюю Азию, Средней Азии, да, в Индию ушли оттуда, с гу баьхкаб, иштта хьабаьхкиний, вот, дошли до Междуречья. В разные места расходились люди, расходились люди. Люди уходили, цу агӀор, даже до Китая, до Китая доходили, до Китая доходили. Китай, цигара юха го баьхкина, хьабаьхкиний бохуш иштта. Это идёт такое движение, мо, яр худар куда было, он показывает, дега. Где-то раскопки делали, там, зуб берут, на анализ дают там. Грузия хилла там показывают, 10 тысяч лет назад там где-то в Грузии там нашли там, раскопки делали, ну, анализ сдать им хилла, показал, что оттуда цигаш хьабаьхкина буй. Например, 10 тысяч лет назад их два брата было, допустим, один где-то здесь, в Грузии, а второй там где-то, получается, где-то показывает, там, в Сирии где-то. Разошлись две ветки. Оттуда там Сирия, от него пошли там, кто анализы давали там, или там да хуй эти раскопки делали там. Показалось, что он где-то в Италии. Ега и связь, сейчас он показывает эти связи, где там, чего там. А так, как ближайший родственник, что же показывает? Мягче там, дальше, да, там. Еще собьются с мягче, там, кто-то сдавал анализы, там, допустим, дальше, чем мягче, там. А представь, у меня родственников близких нету, потому что в Казахстане беллакх массо, прикинь. Один всего лишь есть двоюродный брат, цхьаъ. И всё. А, и ди йиши ю. Предков они показывают, да, то есть эти? Ну, китайцев точно нету. Индусы, не знаю, а вот китайцев. Или ты имеешь в виду, просто они ездили в Китай из-за хало, что они туда ездили? Как там, визовая, виза, что ли, они тоже смотрят? Нет, нет, смотри, шёлковый путь был. Шёлковый путь, может, кто-то твоих из родственников, кто-то ходил по этому шёлковому пути, сопровождал караваны, ну, их или ходили туда, цигахь, да, цигахь там вот построенная башня, сейчас, Вайсанил башня, шу цигахь построенная в Китае. Я знаю, что там должно быть вайнаш хир бу аьлла хета, что, оказывается, цига бахана хилла, наши корни там где-то. Часть туда ушло, часть пошло отсюда, с Кавказа, в Междуречье, цига дӀабахани, да, часть ушло там через Сирию, дӀабахани там. И цхьа го баьккхина, юха бохуш берш хилла там, юха ца бохуш берш хилла там. Ну, вот показывал, да, всё, мича, где-то у тебя там родственники, там, и в каком веке там, ну, приблизительно, ну, цига, в каком веке они там, там у тебя оказался там дальний родственник. Ареал, яц, распространение показывает, где там они находятся. Ближайший наш родственник. Я там не знаю, там, не мягче там, допустим, а дальше беш будет там показывать, что в Европе будет. Много там в европейских странах живёт.